болу хӀара жамаӀат бац, цаьрца ара болу кхуьш. А шуьца долу берш, шайн пади мел йолу хало хьоьгуш берш, тхо гӀаличу совца, хӀара цхьа йиъ-пхи хӀума хьанца ара болу хьовса, уьш бовдуш болу жамаӀатца, и жамаӀат хӀара санна ма бай уьш тӀаккха. Уьш цхьаъ ма бай, хӀунда цхьаьний бовдуш ма бу уьш. Но царна моьтту гӀаличохь бомбанаш етта кхераме ду, подвалшкахь а кхируш бовда бара цара болу. Юьрта цӀа боху, но юьрта цӀа веача ма вац. Хьо чохь вижина, Ӏилларх тоьаш ма дац хьо. Хьан гӀазкхаш хьан ма лахьа ву хьо. Хьан лехьа бу-кх гӀазкхаш? Хьан лехьа-кх уьш? Делан лехьа-кх. Мел верг хьалахьа-кх уьш цара, гӀазкхаш дац. Со цӀахь волуш, и эмир ву боху хьалахьа-кх, масийтта цхьана буса масийтта дӀавигар, вукху постехь дехьа волуш, хинаш дӀа хьалахьа-кх цара. Но царна и тӀом баллалц цхьа нах шок доькъуш, хӀара цхьа шайх Яхьъя бохуш ву-кх вай, шайх ву-кх и, арабский шайх эр ду-кх вай, хӀара тхан юьртара. Цара иштта шок доькъуш, и берш меттах а дохуш, шайх тахана Турцехь хиъна Ӏаш ву, и берш хьалахьийна ду. Хьо Турцехь хӀун деш ву те? Хьо тахана и шок доькъуш. Не, хьо Турцехь хӀун деш Ӏаш? Ахьа до, хьо тхан кӀетара маьждиган чохь, хьо ма ву царна хьехам беш, арадовла деза, схьадела, хьо Турцехь хӀун деш ву? А? А берш мичахь ду? Ахь кегий и берш эгӀа а дина бац. Хьуна эхь хӀунда ца хета? Хьо тахана и къамелаш деш. Ва хьо къоман ямарт стаг ма ву. Эцу бершна ямартло ма ю. Шу санна ахь до, и нах Сире дӀа а хьежош, зударшца, берашца, эцу нахана ямартло ма ю, аша признавать ца дарх. Ямартло ма ю, ахь цкъа признать дийр дац, ахь ца дора аьлла, яц боху, бан аша цкъа дийр дац и признать. ХӀунда аьлча шу ямарт хӀумаш ю. Аша ца дарх, до, шу гуш ма ду. Тахана шу иштта гучудаха дуй, шу боьха хӀумаш ю аьлла, шуна цхьа суд дина ницкъ бац тахана шу гучуяха. Но шу ямарт нах ма бу, Яхьъя, хьо ямарт стаг ма ву. Хьо цхьа а дин дойуш, цхьа а ма йойуш хилла стаг ма вац. Хьо до Ахмадовера араваьккхина ваний ма хаьа со, и хьехамаш бан хӀума дан, и до Хаттабера сом. ХӀетте, хьо до хьайн вешин вуй до, эцу Хаттабис дӀакхелхар ву. Цуьнан цӀера ца хиллера хьан авторитет, хьан ваша цигахь дӀакхелхинера, тӀаккха и цигахь цхьа авторитет йолуш вара. Хьо и цуьнан ваша ву аьлла хьан яра авторитет. Хьо цхьа а Ӏилма дойуш, но тебя использовали, хьо использовать дара хьайн юьртара нахана тешнабехк ма бира эцу берашна. Хьо мичахь ву? Хьо Турцехь Ӏан везаш ма вац. Ветеран. Ветеран, хӀинца хьажа, и нах и дина ши пакхабизм яржуш, яги яржуш веши разные. И Ӏарбошкара ахча хьаийдеш, и русский ахча через арабов. И ша болу и палка егинаш, это как бы одно дело. А хӀорш буй вообще цу цхьа оцу бичукъа хилла а боцуш, даже второй тӀам тӀе ара а ца бовлуш. Цу тӀамах, короче, да, дехьа-сехьа кхийсалуш, как бы, хӀара гӀаскхаш беш бац, хӀара ваххабисташ баьккхина бу аьлла. Цхьа иштта позици лаьцна хилла болу нах, хӀинца вообще чӀогӀа чӀагӀбелла дац, цхьа хӀун аьлла, вай, сама. Цхьа хӀун аьлла, шарикат ду, кхарикат ду, хӀун аьлла, ду Европехь, тем более, да, уже гражданство шайга, шай дӀатар а белла кхуза. Цхьа хӀун аьлла, вай, ма чӀогӀа шариат ду хӀара, вай, ма чӀогӀа бисмилла, цхьа хӀун аьлла, наги, цхьа сивакши, сюрмаши, цхьа разный, цхьа кхоьшши, цхьа вообще дуй, цхьа детский, короче, ваххабистский цхьа хӀуманаш дуй, полный цу тӀе а хевшина иштта Ӏар вот оцунах. И хӀун психология, цунах ца кхета со. Ибрахим, хӀинца хӀокхерниг хӀун ду, хӀинца хӀокхерниг вай дика дийца ма ло, хӀунда аьлча хьуна хьайна ахь хӀун леладо гуш хилча, и цара хӀун леладо гу хьуна. ХӀунда аьлча со кхечу агӀор воьдуш хилча, уьш муьлхачу агӀор хӀун. Со сай нохчалла, сай хӀума и тӀем тӀехь далха, вуьшта далха, Россия валха, миччанхьа валха, сай нохчий ву хууш, сай нохчалла дӀакхехьа гӀерта. ХӀокхара хӀун до? ХӀа, тахана погода муха, хӀа, мел верг тахана бусулба аьлла, и ма дай дуьйцуш, мел верг меттехь, модехь. Иза Германи хьавеначу аьлла, иштта нохчий аьлча, маьждиг чохь хуьлу нохчий. Аза маьждиг чохь хуьлу. ХӀа, хӀа. Маьждиг чохь хуьлу бо нохчий ма бац безаш. Со маьждиг чохь нохчий леха везаш ма вац. Нохчий вуй ша мичча валах цхьаьна, нохчий ву суна, до маьждиг чохь болу нохчий буй, иштта лоьхуш болу нохчий, уьш нохчий бац. ХӀокхара и мел долу цхьа бусулба кӀел а даьлла, бусулба вац, нохчий вац бохуш. Со цӀена нохчий ву-кх. Со нохчийн дог луш, со вац аьлла доказать деш. Со бусулба вац, бусулба дин дезаш вац. О, ламаз дочарна со ма ца бах. Уьш шай цхьа галбойла, но уьш Делах тешаш бу, но галбойла шай Аллахехь, Аллах подменить вина Аллахехь тешаш бу. Но суна цхьамма го хьалха йоллумаш юй, белла вай юй, гуш ю вай дуккха дуьйна дӀаболу беш. Но тӀаьхьахӀиттинчаьрга ба сабар де. Хьо ваха мича те шу ойла ехьа бац. Жима, хьекъал хила хьо, мозг еллера, суна елчул мозг елла хьо. 4,5 миллиарда нервных клеток, нейронов елла хьуна Дала. Хьо ойла е, и просто елла яц, хьо вахьа те луш хилча, хьуна цо цхьа клетка а тоьаш, и просто вахьа те. И хьуна хӀунда елла наха санна, хьекъал долу нана санна, ойла е йиш йолуш, хьан эцаьца ойла ехьа бах. Но хьо вахьа те шу хьан бехк бу сан хьуна дан хӀума дац. Но суна ваьхна а хета. Ас хьо боьха хӀума ю бохура, дац, ас боьха хӀума хьалха йоьллачарна шу боьха хӀума шара къам иштта хӀаллакдеш, шара тешнабехкаш беш хьалаелаш ду. И эр ду. ТӀехӀиттачаьрга хьалаоттийша бах ас. Ма эгӀадайтий, хьо со санна нохчи вац хьо бах ас. Жима доьналла хилахь, хьайн къомах дог дазахь. Нохчи хилча, Аллахо барделча вуьтур ма вац, гуреш болу. Не, вообще, да. Соьца шолгӀа дерг тӀехь цкъа кӀант вац, цхьаъ ван бистхила вац. Со санна, наоборот, уггар чӀогӀа вега, царна юкъа со ву хилла, цаьрга ламаз дайта гӀерташ мел долу, яра, со ву цаьрга и ламаз дойтуш мел долу, марха кхаба, хӀара аз бо, и мархий бутт яа йоцуш кхаьбна бу аса и дукъ тӀехь. Вообще яа йоцуш, эца гӀали чу боьлхий, помидорий, наьрсий хи чу яьлла, и хиларе, вуьшта важамаш гӀали чу болчеран мел йомаш хьалахьийнера ду, компоташ, мел йо пайденна. А и тхуна эца гӀали чу бахча, эца йисниг вера цхьаммо и наьрсий, помидорийн банка ца, уьш и кхобуш эца дукъ тӀехь, яа ма йоцуш, окопаш йохуш, буьйсанна тӀехь окопаш яьхна ву со, вообще уже лела а ца луш. Ницкъ хила. Вукхаьрга яхийта юха цаьрга ца ялуш, уже церан бехк ца биллора ас, айса юха кхин дӀа а гӀерташ юха, уже сайн ницкъ дӀабаьлча, шо, делахь, сайга далур дира-кх ас аьлла, эцунна паргӀатваьллера со, сайга далуш деш хьан вохуш ду, ца далуш хилча сан дегӀо деш доцуш шу дов дац, но и эца берашка ламаз, Далла долу гӀиртина ву со. Но ас деш долу эца берашка боху Далла ламаз, но тӀулган ламаз, и хӀумаш хила дац. Эллах со Дела ву бохуш, но тахана Аллах вайн хӀун ду, гуш ду. Соьца хила долу бераш цхьа а ван бистхилла вац, нохчий кӀентий бу, нохчий къоман маьршо яра тхан чу. Ас и хьехам царна и бина, иштта ду. Но хӀокхеран хӀума муьлгаш ду и цхьа арабский идеология, я уже различаю. Дела реза хила суна хӀара кхетам белла, суна хӀокху чохь и пхьармат шуна массарна шоьга ладугӀуш, пхьармате ладугӀуш, дуккха хӀума тӀехкхиа-кх со. Вели. Просто оцу ваххабисташал, оццул ненавистный болу ваххабисташ, цара тӀом баьккхи-кх вуьна динарг бохуш, цхьа иштта настроение а йолуш. ХӀинца Европе иштта цхьа дӀаса а бахана, цу ваххабисташал чӀогӀа кхакхабийш хиларш, вот цу психологех ца кхета со. Никак я не могу. Юха цул тӀаьхьа кхин цхьа хӀума, цхьа шарикаташ, цхьа хӀума динарг бохуш. Вообще, цецваьлла-кх со оцу хӀуманах. Земля в океане, на древней спине рыбы, ну. Тебе разложили в Коране, не смей злить её, говорун. Когда летишь на бураке, то ветер по курсу ответ. За уши, пророк, держись крепче, наш первый полёт — это тест. Эй, вперёд! Мой осёл реактивный, летим, альхамдулиллах. Такой самолёт креативный, я вижу Кудус, иншаллах. В Медине есть чудное место, колодец Халяль-Буда. Мы воду бросаем, помоем её, она снова чиста. Арабы лучшие люди, курайшиты вообще лучше всех. Другие нации хуже, достоинство рода твой грех. А, вперёд! Мой осёл реактивный, летим! Альхамдулиллах, такой самолёт креативный, я вижу Кудус, иншаллах. Иман от аятов крепчает, Каба мистический куб. Стал камень чёрным в оправе от тысяч преданных губ. Ла илаха иллаллах, ма чӀогӀа ву. Религия лучшая в мире, прекрасна. А если ты не согласен, в обойму я вставил патрон. А, вперёд! Мой осёл реактивный, летим, альхамдулиллах. Такой самолёт креативный, я вижу Кудус, иншаллах. Ла илаха. Ал, «Что? Где? Когда?» передача чохь хиларх музыкальная пауза олу. Ла илаха иллаллах, я ма чӀогӀа олу иза. ЧӀогӀа. Халиф, Дела реза хуьлда хьуна. А дог кадикта. Массарна хир. ХӀара первый сура деша валлара со шуна. Из блатного Корана. Сура первая, подлиз, из блатного Корана ду хӀара. Во имя Аллаха, хуйла и хубала. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Да, хӀокху кхечу кепара ду кхайкхам блатной Къуръан чохь. Во имя Аллаха, хуйла и хубала, авторитета с доброй душой и совестью. Вся хвала Аллаху, старшему на зоне. Третий аят ду дӀадоьдучарна, бан номерш ас шуна гуш йолу де ца аьлла шуна, хӀара третийниг ду шуна уже пахан порядочный по понятиям. Четвёртый аят. Чистивших судного дня перед тобой одним мы шестерим и прогибаемся, и только тебе стонем о помощи. Пятый аят ду шуна. Тащи нас напрямик по понятиям. Вот, пятый аят дара. Шестой аят. По тропке тех, кого ты поднял, а не тех, кого ты опустил, и тех лохов, которые облажались. Седьмой, завершающий, первый суран чуьра аят ду. И вся хвала принадлежит Василию Васильевичу Хуйлу, хозяину рабов опущенных. Бисмиллах. Вахьа мила вай, хабар дуьйцуш верг, а мажег мила вай? И ма боьха кафир, дагадеана. Ӏелам-стаг ву, со ша берш Ӏелам нах ма бохучу вац. Да. Когда лучше жениться? Лучше жениться, когда у человека есть потребность. Исполнить совершеннолетие. Ибн Аббас говорил, радиаллаху анху, своим детям, когда исполнилось им 15, совершеннолетие, когда они половой зрелости стали, Собар де, собар де. Ламо. Бамби, ваша ваца, Бамби, ваша. Во, во, во. А это первый, йогӀич, 15 лет дальше. А, цхьа 15 лет дац. Цхьа вообще срок я яц бусул. ТӀаккха юна тӀетоьхна гире, полусозрело хӀуна. Ас хӀинца тӀаккха ваьлча пайхамарчун созреть дина яцара аьлла хьадис далур. Там возраст, говорил, радиаллаху анху, своим детям, когда исполнилось им 15, совершеннолетие, когда они половой зрелости стали, не имелось там возраста, сколько бы ни было, он говорил: «О мой сын, 15, совершеннолетие, когда они половой зрелости стали, летие, им 15, он говорит, что Типа, да. Не, и вай, как бы, вай нохчаш лелош ма хилла, 15 ваьлча бохуш. Аббас говорил, радиаллаху анху, своим детям, когда исполнилось им 15, он И къаьл даккхар ца лелош хӀун ду ала? Вайн кхуши, нохчаш кхуши, А, такие я говорю. О мой сын, поистине зина, прелюбодеяние является очень, очень тяжким грехом. Если ты хочешь жениться, скажи мне, я тебя поженю. Из этого те, которые родители откладывают выдавать замуж, пока их им исполнится 18 лет, или пока она закончит институт, или же пока сын закончит университет, институт, или же этим они подталкивают своих детей харамному. Потому что в нынешнее время уже взрослые дети, у них, которые раньше даже 20 лет тому назад не было, соблазны намного больше стало. И харам очень легче. Занавес там выполнять, он, занавес, он, я, занавес. И бехцар занавес, чё, мы, бадик бич. Эбре, нохо боху, ша бераш доьшича и хӀума ца лелош. Чехка, короче, лайш. ГӀукъ дац, деша гӀукъ дац, Халиф. Вообще, деша гӀукъ дац. А, коьртаниг сих совокупляться дан Ӏамадар ду, сих совокупляться дан хаа деза. 53 шо долчун. Кечам бан беза, 9 шо долу. Алар, хӀу дали, хӀу дали, йоша. Карара аьлла, ХӀо, и мила ву, Бамбас олу, и сих-сих половозрелый ю олу, 6 шо долу йоӀ, дебилша ма йо. Яц де Бам, придурок, ма йо, половозрелый. ХӀинца ас, хӀинца тӀаккха и аша половозрелость, аша хӀунда дуьйцу, со тӀаьхьа кхуьуш положение яц. Хьо пайхамар стец яьккхинарг-м ца олу, цхьа половозрелый. Аша и просто и тӀуьниг. Ну, хара, лам догӀу, эзар ма ду цунна, ла ца доьгӀу, сен гур ву. Ну, чохь день и ночь шен болх ца беш ма ца волу. Бамба, хӀокху хьажа, хӀара, аша и половозрелость какого чёрта юьйцу, объяснить дийр дарий аша бусалба нахе шаьш, и тӀуьллаг хӀун дан юьйцуш ю аса. Пайхамарниг ма ца олу и половозрелый. Я цу цхьана Къуръан тӀехь половозрелый хила еза аьлла а дац, я цхьанне хьада, шуна и дош мичара даьлла? Шу Лубянка ала аьлла и половозрелый, половозрелый, хӀун аьлла зрелый. Половозрелый, хӀорбаза хуьлу хьаяьлча. Плодозрелый олий. Хьарал хӀокху чу, Бамба. ХӀокху хьадисаш чохь-м ца хьахийна и цхьана меттехь. ХӀокху хьажа, мичахь ду цигахь половозрелый? Единственное, ас и половозрелый ца хилли хьадис-м даьлла ду хьуна. ХӀокху хьажа. 6130 ду хьуна, Бамба, дӀаязъел дика. Аль-Бухари ду хьуна. Сообщается, что Айша сказала: «Я играла с куклами у пророка, и у меня были подруги, которые играли со мной. Когда посланник Аллаха заходил домой, они прятались», бехк буй церан, хӀокху доца дӀалечкъаш хилар бу, от него бу. «Но он посылал их снова ко мне, и они продолжали со мной играть. Играть с куклами и подобными изображениями запрещено». Бусалба динехь ца мега играть с куклами. Но для Айши в то время было разрешено, потому что она была ещё девочкой. Бамба, придурок, не достигший зрелого возраста. Кхин чохь цхьа половозрелый боху, гӀурт ма йийцалахь. Аллен. Уже претензияш Бухари киге. Нохчийн юкъехь шен йоӀ половозрелый ю хӀинца бохуш, нохчаша мел боций ма а суна. И цхьа половозрелый ю боху хӀун ду? И цхьа именно и цхьа яло гӀерташ волу озабоченный стаг вуй? Всё уже, цхьа цу бӀаьргбетташ ву. Ветеран, кхара и цу гӀуллакхана ялийна яцара бохуш, кхин а цу тӀе еш утвержденеш ма ю. Пайхамарс и цу гӀуллакхана ялийна яцара ма боху, тӀаккха половозрелость какого чёрта юьйцуш ю кхара? Цу гӀуллакхана ялийна яц ца хилча. Нохчаша цхьа муха эр ду, и яц, цхьа тӀехь кхиа гӀерта ца, уьш кхиа яьлла йоӀ. Гуш хуьлу-кх. И хӀокхунна, именно хӀокхунна белхана бен кхаьрна, и кхин гуш хӀума а дац, но йоӀ шен кхиъна яьлла хьекъалца, кхечу хӀуманца, бер да, мел долу хӀумана, и бере кхаба, и берана шуранца кхаба безаш да эца йоӀ, жима йоӀ дуй. Цуьнан цхьа а хӀума агӀо ма яц, и бер кхио дезаш, и бер лийр ма ду. И йоӀ ша ма гуш яц, цуьнан я шура яккха бац, ойла еш. Ну, хӀокху хӀара хӀинца оцу ладугӀуш волчу Йеменехь цхьа йоӀ яла а елла, цхьа воккха стаге яхана, цо и хьийзийна, уже и цӀий дӀаиха, схьаиха елла бац. Йеменехь и бусулба, и ма яй, как раз и дин даьржина меттиг и ма яй, Йемен, и мел дерг. Цигахь хьовсийша эцу наха, цара лелорг дуй. Нел да, до того буй хьакха лезам гӀар со ветеран, и берег хьачу дагадогӀуш. И воккха стаг хьийзийна, и ша хӀун лела, нормально волу стаг, и, ну, педофил хаьа-кх вайна, и цо хӀун дийр ду? ХӀунда аьлча 6 шо, 8 шо, 9 шо кхаьчча йоӀ ялош волу стаг вац. Вообще цхьа боьха хӀума ма яй цо, и цхьа акха. Дуй цунна бер ду, дац, цхьа а ма дац, уже озабоченный стаг, опасный стаг ма вай, хӀинца иштта чо и бер, дуй, бер дийна. Кхеташ, цхьа цунна мел йолу агӀор аьлчи, эц гӀуллакхана и кего цига закон дац, цхьа хӀума дац, председатель жима бер дац. Делла кхин. И дукха вайна коча долуш дац. Нохчийн юкъехь шен йоӀ половозрелый ю, яций, ну, цхьа стаг интересоваться деш хилча, и хетта а ца оьшу, йоккха а йохуш йолу йоӀ вайн хаьа нохчийн юкъехь муха хуьлу. Но хӀинца эцу хӀуманна тӀера дӀадаьлла ца даьлла, и хоьттуш вац, иштта воллуш ву кхин. Вроде гуш ду и кхин, яьлла яц а гуш дац, но хӀара ву-кх уже интересоваться деш. Эцу, и хӀумаш нохчийн юкъехь, и педофилаш вайн юкъехь баржахь, вай гӀуллакхаш дика хир ма дац. Вайн педофилаш Да, да, ветеран, цӀа алахь шолгӀа ма эр дац хӀинца вай нохчашна юкъахь. Просто хьо чу лелхаш, петух ша ма эр йолу, къамелаш тӀе тахана, шен хозяино маьршо элла цунна. Половозрелый. Ӏарбоша санна, ахча дӀалой, половозрелый яц, иштта ялош яц нохчийн юкъехь. Нах хӀун нах бу? ХӀун ду, мила ду? ХӀунда аьлча и бер далдарх эцу наха цхьа гергарло хӀумаш ма дай лело дезаш. Ну, хӀокхахь хьагурехь, цхьа гергарло и хӀума яц, и акха хӀума юй, педофил. Цуьнан хьекъал гуш бу и, Йеменехь и нах бац, Пакистанехь, нах буш тӀехьаьжча гуш бу, цхьа коьртана. Ну, дебилаш ю-кх уьш, действительно, церан кхин коьрта хӀума хуьлийла дац. Ши цот ду, доллар делла цу йоӀах, да. Уьш нах къе бу, и за ши цот доллар делла йоӀ ялийна-кх цо, представьте, йийна цо йоӀ. Цунна цхьа наказание яц, хӀума дац, къе бу и нах, йоьхкина цара йоӀ. Кхаба ницкъ бац, хӀума а вуйга дац кхаба. Представьте, ши цот доллар хӀокхаьрга дӀало, хӀокхо ши цот доллар ду аьлла ялийна, но цигахь юкъаметтиг гергарло цаьрца. Цхьа гергарло лело, марзо хир ю, и хӀумаш цига церан да дац. Цигахь и бер оьцуш ду цо. Нохчаша зуда муха яьлла? Нохчий бен кхетар вац эцу хӀуманах. Делахь, эцу нахаца. Уьш нормальный нах бу. Цаьрца гергарло дезара, олу, нах баба гергарло лело дезаш ду. И яларх, хьо гергарло лелош вац, хьо ледар лоруш ву. Хетий? Но кхузахь цхьа гергарло хӀума дац, и бер дуй, ши цот доллар делла бер и даьлла, и де дийна. Цига нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, понятеш дохуш дац. Лама ваьр хӀокхаьрга юьйцуш йолу до, вай нохчийн гӀиллакхаш цхьа шариатца догӀий, хӀара догӀий, мичахь догӀу вай хӀумаш, а? Хьо мичахь карийна вай хӀумаш шариатца догӀуш? И хӀун ду ахь дуьйцург? Хьуна, хьо хьайн нохчийн гӀиллакх девзий хьуна? А? Мичахь ду вай шариатца догӀуш? Шуна эхь хӀунда ца хета? Новкъа де, кху ду шаьш нохчий ду бахар дац. Нохчий шу цхьа хӀума дац, и мотт бу-кх шоьга бисина. Иза аша уже буьйцуш бац. Мичахь ду вай нохчий церан хӀума? Суна-м ца гу вай цаьрца догӀуш. Хьуна мичахь гина? Значит, хьо нохчий вац-кх. ХӀунда аьлча ахь церан хӀумаш тӀелаьцна ахь магийна, хӀинца уьш тардан гӀерташ, шардан гӀерташ ахь хьоьгуш долу къа гуш ду. Шуна хӀума хӀоьттара, хӀара неӀ буй хӀара, хӀара нохчийн маьрша неӀ хица бен болабелла бац, а шуна ма-аллара, масийтта бӀе шо ду некъа тӀе хьадохуш. Шуна Ӏедало гӀо деш соьмаш до, иштта тӀехь арми йош, но оха болийна неӀ хица дӀаболабелла бу хӀара. Аша шу кӀезиг дуй хӀара ду дера, кӀезиг хӀара хица бен болабелла боцу дела. Но аша санна до бӀаьрна шерашкахь дуй, но имам Шемилш, кхиниш, ю, хӀара, тапи, ваьлла, шу лелийна долу хӀумаш ду, конечно, шу тӀехь Ӏедал, ахча мел долу хӀумаш, шу хьабохуш болу дика неӀ бу, шу тӀехь аша дуккха нах эгӀийна. Ну, хӀара неӀ хица болабелла бу тхан, тхо кӀезиг белахь. Всё, хӀара дӀадоладелла ма ду хӀара. Шуна моьттург уже хир долуш дац. Но шу, цхьа муха эр ду, шу кхетта аьлла, хӀара хӀума ситуаци хийца йолаелча до, сехьа яьлла хир ду шу, но шу кхетта долуш делла хир дац, просто хӀинца хӀокхе вала веза аьлла дац, дехьа агӀор Ӏа ца дахь сехьа дойр ду шу, хӀунда аьлча цӀа а вай жимма мел йолаелча дац. Шу кхетта долуш сехьа дойр долуш дац шу. Просто и агӀо жимма мел йолаелла ю, а иза агӀор берш уже как страдальщикаш санна гуш бу уьш. Страдальщикаш бу уьш, действительно. Кегий бераш сагатдеш, кхечаьрга сагатдеш бохкуш дац. Иза агӀор уже как-то неуютно хир ду, шу сехьа лелла хир ду шу. Но шу цхьа нохчий ду аьлла, и нохчий хӀума деза а дезаш, сехьа дойр дац шу. Просто дехьа Ӏа ца дахь сехьа дойр ду-кх шу. Аша нохчашна юьхькӀам ца боккху цхьа хӀума, Европехь а ца бошу, я Россехь а ца бошу. ХӀунда аьлча шуна и нохчашна деза а ца деза. Дуй? Нах яц шу. Лама. Соьга баха дезаш бацара, хьо саннаш кхин бу, шара тхан юьртара, хӀара шайххий, шу хӀара хӀумаш дуй, шу нохчий ду аьлла, цӀе яккха нах дац шу, нохчий ду аьлла. ХӀунда аьлча шу шайна нохчалла езаш ца хилча, ас шу нохчий хӀума, нохчий ду аьлла, шу нах ду муха эр, шу шайна нохчалла езаш ца хилча. Бан беа кӀант гӀаш волуш вац, дай доӀа мала кхочуш вуй. Ӏийса, Султан сменехь вуй тховса? Ӏийса. Араб буьйшу цуьнан позывной, Араб. Хьан хууш яхьа, чохь Ӏаш вара цуьнан къамелаш, Ӏарбо мудак ша ма яра. Аса позывной Араб буьйшу цуьнан. Ца хьаьжча санна Ӏаш ву гуш. Ӏийса, ламаз тӀехь вац? Прозвонить самоволуш ма вай. Хьан желание хилча, хьан Ӏамош ма ду вай, любой чун. Хьо миччара хьан веана вала, хьо муьлха къомара вала, хьан желание ю, мотт Ӏийна. Хьо нохчашна юкъахь Ӏийчийта ваьлла. Мотт, хьо нохчашна юкъахь кхиъчийта ваьлла. Церан мотт хууш ву. Так что хала ца Ӏема суна мотт. Собар, Султан бу и вуй, Ӏалам. Вай, хьоьга и бохуш. Хьанни ваца буги, цӀа, цӀа, цӀа. ХӀу элира, а? Сербаг дуьйцуш вара со. كيف حالك يا أخي, аьлла, дийцина чу вовше. ВорхӀ вац. Цунна и ма дуй вай дуьйцуш, хӀара Ӏарбой, хӀара суьйли, хӀара мудазонаш хьаяхкина нохчийн мотт Ӏамий. Кхин а хьаялийна цхьа парти ю Сирера, хета гӀазкхи мотт ю Сирера, бос Палестинера. Де докъа тӀе йогӀуш. Буа кӀезга яра уьш, тӀе ца яьлча яра. Душман догуш. Да, боша, дехьа чу, шен брат. Гиришан вер кху чу кхуьссина, Палестине российский менташ яхьтина царна грев. ДПС России бежи ма бу. Гума гӀехь яхьтинера цара. Хьокхум шиш, хьокхум дӀасабоькъуш, эца кху чохь яра меттиг чух со видео кху чу кхуьссина. ДӀатоьхна, церан ментовской машен яра, плакат дара. Спасибо бохуш, гуманитарный дӀасоькъуш, шиш хьокхум бара цара дӀасалуш цара. Абахада, личный враг Аллах вац, ламаз дан вац. Ара постоянный клиент, Ӏарбо ма хилла, хьадиш айча нийса доьшуш йолуш, проверка еш хилла ма цунна. Хаьа хьуна, Султан, Ац. Саг кхоьттуш вуй аса? Прерываться, да. Пармат хезо. Тумсун, Аллахо меш йовлуьйтуш ю шун Турция. Азам, Аллахо доӀа дича, хьал ца довлийтар хьуна чу ваьш тумсо. Тумсо, брат, хӀу дина, халиф, хӀу дина, цхьа керла мас тӀеяьлла цхьа. Турци вон чоьш, цхьанара хьадохуш, чоьш дӀадохуш, хӀух коьрта. Да. Цу чу мозгиш йохкийтина елара хьайна цигахь. Чоьш дитина, чоьш. А, Тумсо, брат, ву шуна. Я тебя кохаю безмежно, ты лишь на небе взлетаешь, та любовь моя обережна, и тому тебе допускаю, и я тебя кохаю тобою. Цель обнаружена. Чё за Усама Гилад? Зачем? А зачем двойную сплошную на бороде нарисовать? Как на душман. Муфти Цен, какой ты будто хамон. Рахат лукум салом. И чё за кокосовый латте какой-то? Геометрический ребус. Шайтан в шоке. Чё за тесто для оладьев? Салам алейкум. Так, шуьга хилчарна, Ӏаддойла долу къиношна дӀабаханчарна гечдойла. Я совершу умру боху за ваших умерших и больных. Конечно, не ради Аллаха и не ради умерших, как полагается настоящему мусульманину, за ваши гуш ю? Хьан дап болу дегӀан, хьан дегӀан нехан чотах дегӀан. Вех хьо, муха? Умру совершает студент шариатского факультета, знающий все столпы и сунны умры. Машалла. Машалла, блядь. Законно бизнес юх. Уьш бу тӀулга тӀехь миллиардаш дохуш, хӀорш юхане дегӀан, посредникаш тӀехьал дегӀан, воздух тӀехь ахчанаш деш хӀорш бу. Да, да, хаза, хаза, хаза волу. Шун сен нах вукху хуьлу, доккхун. Аллах миччахь волу, орца волу. Лахануьйту таг каро шуна. Хаза вукху деш дохкуш ду шу. Беллачун Ӏумрат какого хрена деш ду, аша тептар дӀакъовладелла ду ца бохуш, веллачун цхьа а дика а вон дӀакхочуш дац. Цхьа а хӀума сагӀа а ма даккха бохуш ма ду шу нохчашка, сагӀа а уже велла ву, тептар дӀакъевлина ду бохуш. Ублюдкаш шаьш ма яра. Ӏумрат хӀун дан деш ду тӀаккха ахча нах, велла таган? Цхьана хӀуманна ойла е. Тахана нах кхета а кхетта, тӀулг буй хиъна, мел верг таг соцу-кх. Нах сецча, молланаш остаются без работы. Ӏедал беллой, ФСБ, конторш курировать деш тоже. ТӀаккха Ӏилма Ӏамадо бохуш, хьуьжаршкахь мотт Ӏамабо бохуш, хьехамаш беш берш остаются без работы, Нохчийчохь дерг ду вай дуьйцуш. ХьаьжцӀа хьежош бу бохуш, гӀала хойшина Ӏаш контора чохь управлять деш, ахча дууш Ӏаш болу нах остаются без работы. Маккахь болу миллиардаш дууш болу ахча, цига обслуживать деш персоналаш, китайцаш царна игрушкаш еш болу. Цигахь, представьте, там дукха адам дац, раз олий, и мел долу хетта-кх. Эцунна тӀе завязаны дукха хӀума дай. Вообще миллионы нах бу-кх, миллионы, сотни миллион нах бу-кх эцу тӀе завязаны, эцу тӀехь дац. И представьте, им сецчун хӀун хуьлу? И как-то по-другому надо, иштта. Кхечу кепара цхьа хӀума дан дезаш хуьлу-кх церан, перестроиться деза, Ӏилма Ӏамо деза, цхьа я сварщик Ӏамо веза, цхьа хӀума Ӏамо деза, цхьа белхаш бан беза церан. Маьждигашка хӀун до? Дин дас дуьсту маьждигаш. ХӀинца тӀаккха вопрос ву, то маьждигехь хӀун дийр ду вай? Уже кхечу хӀуманна и пайденна дина, значит, кхечу агӀор хӀинца использовать дан деза аьлла бац иза. Там сотни миллионов нах бу-кх эцу завязаны, дац цу хӀуманна тӀехь. Цу тӀехь пайда а оьцуш, цу именно цу тӀехь бехаш дуй. И нах хьекъале бахахь, царна уьш хьекъале бахка луур ма дац. ТӀулган тӀехь нах шен гӀуллакхаш деш бу. Нохчийчохь гуш бу, кхечанхьа иза ду-кх. Саудовская Аравия дерг 30 миллиард, ой, хьалур 30 миллиард. Миллиард долларов, это 100-долларовыми купюрами, 10 тонна ахча ду бах, 1 миллиард. 100-долларовых купюрах. По 5, по 10 долларов лаьрчам иза вообще дукха хир ду. Сотни тонн хуьлий. 100-долларовыми купюрами миллиард 10 тонн. А и важа дагардеш 30 миллиардов. Это мел дукха ахча ду? Цхьа 3000 тонн дуй, мел дуй? Ахча, дукха ахча ма дуй. 300 тонн ду, мел хуьлий? 300 тонн дуй, а? 100 доллар купюра. Дукха ахча ма дуй, представь. Дукха паччахьан бюджет ма ю. Цхьаммо дӀалур ма дац, багара даьккхина дуй. И Аллах цхьаммо дӀалур ма вац. Миллион доллар. Ма вуй. ДӀалур вац Аллах, иштта дӀалур вац цара. ЧӀогӀа пайденна ву дуккха нахана. Миллион доллар цӀена ахча дуй, по 100 доллар купюра. Нисса 10 кила хуьлу боху тара. Тонн хуьлу-кх, хӀунда аьлча 1 миллиард 10 тонн хилча, 10 миллиардов это 100 тонн, 30 миллиардов 300 тонн 100-долларовыми купюрами. А по 30 тонн яьччи ахча грузовик тӀе ду, ехачун тӀе, по 30 тонн тӀе яьччи 10 машин по 30 тонн. А 30 тонн цу йоьттий, вообще еха хила мел дукха ахча ду. Представь, 100-долларовыми купюрами 10 машин вуно еха ду, и 30 тонн загружаешь на неё. Дукха ахча ма ду. И цхьаммо дӀалур ма дац. Вай молла ша-шен бепиг дӀалур ма дац. Шаьш хӀун дуьйцу ца хууш ма баций уьш. Но цара нохчалла йоьхкина. Ӏарбой битахь цара шен Ӏарбойлла ду дӀалелош. Но хӀара нохчо лелорг хӀун ду, шен нохчийн къам доьхкина, Ӏарбой хӀума даржош бу. Ӏарбой шен Ӏарбой, шен туьйранаш хьалхалера. Церан культура а, хӀума а ду, царна мегаш дара, нохчашна мегаш ма даций. Мегаш ду бохуш вайн тӀе а озо яра тара. Ца догӀуш долу хӀумаш дац, вай цхьаьна догӀуш ду боху. Вай цхьаьна догӀуш долу дийцича, цхьаьна догӀу хӀун ду алий. Со ара кхоьссара, и дийца ца витара со. Но дрель Аллаха олург вац Финляндехь, уггар шариатский пачхьалкхехь сеццаг. И варх украинец вац чу веана, ветеран шаьш болчу хьошалгӀа. Цунна такие еш ву-кх ший и. У нас шариат, иштта ала хӀора ма дац, облиташ, хӀотто. Шариат. Шариат. Не, что-то посмотри. Смотри, как там. В подавляющем большинстве наши чеченские законы идут вровень с законами шариата. Моза, нохчашна зуда йича цхьана бода а бода, нехан зуда юй, иштта законаш ду нохчийн дуй. Наложниц лоцу нохчаша, 4-гӀа сура, 24-гӀа аят царна. Лайш бухкуш, лайш лелош хилла хилий нохчийн, Муса, шариат царна ма дуй, по шариату мегаш ма дуй. ХӀун ду шариата? Муьлха закон ду нохчочунах тера догӀучу? Цхьана цӀе яккхиш? Вот машина. Чу веана украинцан тӀуллаг ю, чхьи Ӏаш ву кхара. Цул хьалха а запись ю аса йина, просто комментарияш минут 10, 15. Аллахо аьтто бойла шу, Аллах реза хуьлда шуна, кӀентий. Иншаллах, шариат вай дӀахӀоттор ду шуна, хьаъ хуу боху бохуш. Иштта хӀумаш язйина, со шайнаг ву а моттийтина. Такие йина, хьаллатойтина ас ветра. Единственный соьга фраза яц цара алийтина, ас хӀинца хоза тхуна. ХӀокху шимма цхьана сахьтехь гарза оьллина вукхунна, веана украинцана. Шайнаг иштта шариат дац боху, иштта исламофобаш, иштта буйгӀа дуьйцуш ду боху шариат. ХӀинца хоза тхуна. ХӀокхенаг розовый ду боху. Так. Исламский мир, выставить его какими-то отсталыми дикарями, меняет определенно. То есть это преподносится так. Есть религии, в каждой этой религии есть шариат. То есть это Божий закон. Нет, это понятно. Но смотри, Я это не только тебе, я имею даже для слушателей, чтобы люди понимали, о чем мы говорим. Я поэтому это все уточнил. Я просто имею в виду, вот когда, скажем так, законы шариата, ну, как это, выпускались или когда они появились, а в то время не было, допустим, самолетов, не было, да, ну, нужно как-то, ну, современные реалии тоже вносить, наверное, как-то в эти законы или нет? Что ты имеешь в виду, типа, в том плане, что использовать, типа, можем ли мы использовать самолет или нет? То есть, Ну да, ну вот типа такого. Ну смотри, да. Ну смотри. Вот я тебе приведу пример того шариата, например, у иудеев и у мусульман. Вот сегодня я как мусульманин спокойно могу сесть в самолет, полететь, сейчас пойти, например, в субботу пойти там или в пятницу, включить свет, поиграть Battlefield на Xbox, телевизор посмотреть, кино посмотреть. А в субботу, в этот день, иудей выключает свет, он не может его включать, потому что по законам шариата он не имеет права. Это шаббат, это и есть, то есть то, что входит в шариат иудейский, понял? И, например, не может машину водить, не может, что там еще было. В общем, все, что связано с электричеством, он не может ничего делать. Так что вот тебе пример того, как мусульмане относятся к этому шариату и как иудеи. Вот. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи. Ва алейкум салам. Ва алейкум ассалам. То есть еврей, например, в субботу не полетит там на самолете, наверное, и не будет использовать электричество. То есть он точно не будет. У них даже есть, даже когда они лифтом пользуются, у них есть специальное название, это шаббатный гой. То есть не еврей должен нажимать на кнопку лифта, а еврей может спокойно ехать в этом лифте. Шаббат шалом, шаббат шалом, шаббат шалом, боху телефон чу цо. Вот. Поэтому можно с гостем поговорить насчет шариата? Да, конечно. Да-да, слушаю. Шота, если ты будешь жить в шариатском государстве, например, и ты не будешь мусульманином, ты просто будешь платить джизью в униженном состоянии. А кто имеет право меня унижать? Просто... Сейчас я тебе объясню, что этот мудак хотел тебе сказать. Послушай. Жизнью он имеет в виду, сколько, например, вот живя в Украине, сколько ты платишь процентов налога государству? Ну, я думаю, что где-то 20%. Вот джизья будет тебе 2,5%. Вот тебе про унижение, про которое он говорит. И, то есть и больше никакого налога. И ни за доход, подоходного, ни за землю, ни за что. И этот мудила. Тогда унижение тогда? А потому что он исламофоб, он просто мудак. Вот и все. Поэтому он и пришел это рассказать. Ибрахим, вистхуьлуш вац? Я, Ибрахим, со мудак ю. Окей. Я, Ибрахим, ма-дарра дуьйцуш йолу со мудак ю. ХӀара шиъ пуьчаш юьтуш йолу, хӀара шиъ АллахӀе лом ду. Со мудак ю, хӀокхеран бидӀа йо дин дац, иза украинециг хӀара шиъ он такие я шо. Аьлла, ма-дарра аьлча, со мудак ю, хӀара шиъ чӀогӀа кӀант ву. Цигахь налогаш юй, стенга йоьлху, вот, налоги куда идут? Больничкахь болу нахана, пенсионерашна, некъаш дахка, арми содержать де, детский садна, мел йолу хӀума учительшна, хьан йоьлху хьан налогаш. ТӀаккха и, это налогаш гулдеш, и новые места создаются. Ну, аша и 2,5% аша и кхин йоккхуш яц, эцу стага аша цунна болх ца беллехь, цуьнан зарплата, шу иштта долчехь, шу зарплата муха хуьлу? Может, человек 1000 рублей получает, оттуда отдаёт 20%, 200 рублей, 800 рублей дуьсу цунна. Шу долчехь 20 рублей получает человек, цу тӀера 20 копеек дӀалур ю, 20 рублей бен зарплата ца хуьлу. Но аша дӀалуш йолу 20 копеек тӀера медицина ца хуьлу, образование ца хуьлу, цхьа хӀума ца хуьлу шу долчехь. Это шу гуш ма ду, до Судан шуьга хьаьжча дуй, тахана Суданехь дерг гуш ма ду, и къелла ю цигахь йолу тӀемаш беш, къеллан, и адам вахьа а таӀа, цундела тӀе таӀа тӀемаш беш бу уьш. ХӀинца и Судан екъаеллера, Южный, Северный, хӀинца и Северный Судан вовшийн тӀемаш беш, шица цхьаъ Мухьаммад ву, Бешир бохург дӀаваьккхина цара, 30 шарахь хьийна цигахь Бешир бохург вуй. И цо къам вахьа таӀийна тӀаккха. И ну къам тӀехкхий дола ду-кх, интернето ма хилча, шаьш дика Ӏаш доций дӀасахьаьжча, хаьа царна. Вай чӀогӀа дика Ӏаш ду бахара, тӀехкхий дӀахьаьжча, хӀинца ши генерал ву цига веана, и ши ву тӀе таӀа тӀемаш беш. Ши бусулба ши стаг ву шуна. Вовшийн къа ца хеташ, тӀехӀиттинчара бойуш бу шуна. Хетий шу? И хуьлу-кх вайна. Кхузахь ма ца хилла, эццахь хӀун ду хаьа? Бусулбачаьргара яккха еш ма яра кхузахь а, дуй? Яр дера, яр дера. Яккха еш яра бохург ца сан, Айтол. И къамел дуй? И къамел аз юха тӀаккха олу, хӀокху вай Европехь болчарна хӀокхара дерьмо яцара идеология. Шаьш чубуьттуш болу нах дӀабовзийти, цара на камеру, ас царна ден дерг боху ас ве. Охьа ховшош, хьовсал хӀокху шу, Алла, хьо муьлха религия волу. Хатта ца хӀотта, аса со дебил санна, со мусульман, религия аьлча, ислам ма аьлли ас. Это мусульманин хьуна аьлла. Ас хӀинца бакъдерг дийцича, юха вогӀучун дӀаяьккхитина, бирка яц, бежанан лерг тоьхна ворхӀ шуьга. Фермехь долчу хенахь бежанашна цхьа лерг долу номер. И суна ца хьула аьлча, иза объяснить дина ас. Ас бохург ду, чу богӀуш болу нах буй, уьш Ӏамо беза вай, кефираш бац, вай вежарий кефираш ма буй, вай а ма ду кефираш. ХӀунда аьлча вай хӀокху кефирашал буьйх кефираш ду нохчий. ХӀунда аьлча кефиры на себе это не почувствовали так, как мы. ХӀокху кефирашний, иза бусалба наханий юкъахь лаьтташ ду вай. Это дера ду-кх. ХӀокхара бакъдерг дийцича, кефирашна тӀекхачале вайна такия йина, шу бусалба, шу дайш бу, шу варий дай бусалба хила бохуш, вайн цӀога а йойуш, тоьхна вай дайша чурча хьа а дохуш, некъаш дохкуш, вай ша йолу истори лаьттах йоьллина, шу тӀехь бусалба цхьа хӀумаш яздинарш дита а дуьтуш ца волу специально, хӀинца тахана вайн хьан гучудуьйлуш ду, кешнаш ду, лакха. Цигахь хӀун ду? Эца Ӏедале хӀиттабо-кх нах шай-шай цхьацца отделашкахь. Наш хуьлу горный еврейш бари, горный хӀуне пукти бари, мукти бари бохуш дац. Отдельно да, бари. Витра, вистхила, юкъарвелира он со, уже вистхила волун ма. ХӀинца эца Ӏедалехь цхьа нах хӀиттабо-кх, деш болу нах, хьекъал долу нах, экономика дӀакхехьаш, здравоохранение. дукха хӀумаш, тӀаккха цара ойла йо. ХӀара медицинана хӀокху шарахь хӀоккхул ахча деза вай. Некъаш дахка дезаш хуьлу. ХӀокху шарахь хӀоккхул метте неӀ буьллур бу, цхьана юьрта боьдуш неӀ бац, эцу юьртара нахана неӀ беза. И неӀ билла ахча деза. Кхин цхьана бераш школашкахь учительш дӀадала ахча деза. ХӀоккхул ахча деза, хӀоккхул учитель ву вай, эцу ахчана нормальный зарплата деза эцу учительшна. Массарна а деза. ТӀаккха эцу Ӏедало ойла йо. ХӀоккхул хӀара пачхьалкх латто, хӀара пачхьалкх дӀакхехьа, хӀоккхул ахча деза вайна. ТӀаккха, соответственно, эцу и зарплата а ду эцу нахана, и тӀера налог хьаэцчи хӀо Германехь, и цара и 20-30 далахь, эцу дисана ахчанца бахало и нах, расчёт йо цара. Но хьоьга жировать ца дайта, хьо мацалла ца волуьйту цара. Но эцу больницехь волчунна, учительна, неӀ буьллучунна массарна и хӀума дӀакхехьа, акхарошна хьажа дойу цара, акхарой, уьш кхаба дойуш ду цара, ахча мел хӀуманна расчёт ю. Бусулба динехь цхьанне хӀуманна ойла еш яц. Но бусулба динехь караван грабить динахь, цу тӀера 20% Аллахьан дӀаелларх, школа а еллур яц, больница содержать еллур яц, цундела бусулба пачхьалкхашкахь медицина, мел долуш гуш ду вай. 2,5% ю и. Цунна бюджете массара, а тем более мила ву контролировать деш 2,5? 2,5 дӀаелча, Хезар, боху, ветеран, бехк ма биллахь, бехк ма биллахь. 2,5%? И цуьнга охьайилличул жизнь яц. 2,5%, 2% это ша болу бусалбанеха закат ду. Но массара луш дерг шарахь шайн Ӏиллина долу рицкъан тӀера. Бусалба динехь определить йина яц, и жизнь мел хила езаш ю. Это определяли по масти халифа. Цига дӀавеана, цо аьлларг охьадиллийтина цара. Цара иштта дийца ма ца дуьйций, окхер мел дерг питаш ма бай. Ма-дарра выложить дан ма деза, полный расклад ян еза, окхер дан ма ца ду, гой хьуна, важа эгӀош ву, гой хьуна, хьо 6,5% еччахьана вер вара аьлла, важа ца хаьа вукхунна аьлла, дац, хӀокхунна питаш ботта мегар ду аьлла, окхер и тешнабехк ма бай, кхер мел ду. ХӀинца эцунга и аьлла, гой хьуна, хьо бусулба дин мел цӀена ду, 2%, ах процент вер вара хьо аьлла, дац, хӀинца питаш буттуш ву кхаьрца. Но кхо расклад ма ца йой, кхо йийр бан яций. Иштта ду кхаьрца дин мел ду. Ой, цара-м и дин тӀе оьцучун бу царна пуч. В Европе, халиф, цара система иштта вести йича дац. Ховга дарон тӀаккха цо уьш муха нисло. Ой, права человека цига ур бара кхо кефирский, таугский суде. И, да, и асаме ветеранца аьллачун бах, хӀокхара и кефир вац, и дин чу вогӀуш, цу хенахь ма ву яхош. ХӀунда аьлча цара олуш ма дац, цара чуьра ара волчун корта бохуш бу, цхьана дега аьлла дац шуна цара. Цхьана адамиг. Бусулба пачхьалкхехь мел верг бусулба хилча, эццал справедливый законча хилча, и налогаш дан таво адам къе ца деш, 2,5 цхьа божеский налогаш йолуш, божеский волу кхо Делан закон, цо аьлла ю ма баккхе, 2,5. Божеский налог ю кхиъ. Аллахь аьлла. Ва шу и мел йолу пачхьалкх къе хӀунда Ӏаш ю те чохь? Са доцуш, и до Арави, Катар, уьш ца юьйцу уьш до, нефть дуй, эцунна тӀе Ӏаш йолу. Уьш ца юьйцу уьш, эца юкъа йохуш яц. Ну, цхьа бусулба пачхьалкх нормально цига халкъ дехаш хӀунда дац те? Цхьа керстаг бусулба пачхьалкх йоьдуш ма вац, мел берш бусулба бохуш керста пачхьалкх йолу. Цхьа керстаг вац, йоьдуш вац цига ваха. Аша дийца хӀун дуьйцу шуна, эхь хӀунда ца хета? Эца Ӏарбашка дийцийтийша, нохчо дуьйцуш товш дацара. Нохчо ву бохуш волу стаг дуьйцуш товш дац. Ӏарбашка дийцийтийша? И церан хӀума дара и. И церан налог ю, и церан Аллах ву, мел хӀума церан ду. Ӏад тӀе нохчий, шаьш нохчий далахь, действительно. Шайн нохчалла гайтийша? ЦӀена бакъ ву кхо, цӀена бакъ ву кхо, ветеран. Вай цаьрга хӀумма бохур дац, цара шаьш нохчо бу ца баьхчарна. Церан и дийца маьршо ю. Ну, шаьш хӀинца и цо дина къамел юьхьанца суна, цунна ма хазийтарий. Нохчийн законаший, шариӀатий 90%, ну, почти шадерг схожи ду. Дела воккха лора дац цхьа хӀумам. Юха тӀаккха боху вай, нохчаша шайн зудчуьнца бода а бойда, нехан зуда юьйш закон хилий нохчийн цӀа? Ца хилла. Наложницаш беш законаш хилла нохчийн, лайш бухкуш законаш хилла. Ва къахьа дема, ахь хӀун юьйцу, йийца Ламаев? Хьо нохчи, цхьанне хӀуманна, хьо нохчи приветствие да, еш ма яц, ублюдок. Дера яц-кх. Дера яц-кх. Хьо а яц, я тумсо а яц, шу цхьа а яц, шу хӀунда шу нохчи яц. Шу нохчи далахьара, шу дешар дара нохчи дайши приветствие. Шу зикар дечарах беш бац, цхьаллиг цхьаъ. Тумсо, шу бакъдерг дича, цхьа а ца яхь, шайн Аллахьан, шайн пайхамаран, Шайн динан тӀе а тевжина, нохчий, зикар деш берг, милла валахь нохчий, гӀалгӀай бошха лаьц, зикар деш берш, зиярте оьхуш берш, ва устазан мел луш берш, сулу доккхуш берш, голубой шала дӀабойла бу аьлла шу ца баьхь, хӀунда Аллахах чул чӀогӀа кхоьру шу нохчийн къомах. Нисса а кхоьру бакъдерг дийцича, шуна хаа ма хаьа, шайн дӀабовшар буй шайн Аллах царна. Это. ХӀокхарна соьга хаьттича, Нохчийчохь болу молланаш, хӀокху сехьа йолу йолу хӀара Тузикар, Музикар, Ламаев вари, хӀорш мел беш цхьа нах бу, хӀорш цхьа а къоман пайдера нах бац. ХӀорш мел дерг и дин дуй, и защищать деш, и даржош. Просто хӀокхарна юккъехь барт бац. Вуьш Ӏедале баьхкина, эцу къоман тешнабехк бина. ХӀорш ша эцу къоман тешнабехк бан гӀерташ. ХӀорш ша бу, хӀорш ша ма бу хьан баьхкича, иза къоман тӀехь хӀума лелор деш. ХӀокхарна разница яц, хӀорш, уьш ша, хӀорш ша эцу къоман цхьаъ бу. И къоман тӀулг буй, коча болла гӀерташ. Дац. И къам шен маьрша даха ца дуьтуш, шен гӀиллакхца, гӀуллакхца, шен истори йовза ца юьтуш. Ахьа хьо нохчийн хӀума довза гӀерташ, хьуна юха цхьа арабский хӀума хьалха а Ӏуьттуш. Ара дӀадаккха, со нохчийн хӀуманна тӀехкхиа гӀерташ вара, сайн истори, хӀара сайн гӀиллакх, суна хӀара юха хьалха Ӏуьтту, хӀара кинчик дац, хӀара гой, хӀара гой, хӀокху хьадис хьажахь, хӀара хьажахь, ваша хьажахь. Мухьаммад мел цӀена стаг вара хаьий, Абу Халид мел чӀогӀа стаг вара хаьий, Турпал мел чӀогӀа стаг вара хаьий. Ца дӀабаха аьлла, уьш чӀогӀа хила аьлла, уьш Ӏарбаш Ӏадбитахь, суна сайн хӀуманна тӀехкхиа лара, суна сайн истори езара, сайн къонахой бовза, хӀан-хӀа, хьо бусулба дин дезаш вац, хьо дезаш валара, хӀорш Ӏамор барахь, дера бац-кх аса Ӏамор болуш ма. Со нохчи вара, суна сайн хӀуманна Ӏадбитахь, сайн хӀуманна тӀехь чекхвала аьлла суна. ХӀан-хӀа, бо. Уьш цӀахь беш бу хӀара хӀумаш ю шуна, хӀорш цхьаъ ю. ХӀорш цхьаъ ю, цхьатерра яц хӀумаш ю. И нохчийн къоман цӀий муьйлуш, эцу хӀуманна тӀехь шайн яха а екъаш. ХӀорш шо Европе ениг цхьа а болх беш яц уьш, гуш ю уьш. ХӀокхарна болтат деш, хӀокхарна бела а боьлуш, хӀокхе а баьхкина, бусулба дин даржош. Нехан чу а бахана, хӀетте хьан хӀумаш дуьйцуш ву кху чохь? Ва хӀеццал и цӀена хилча, бусулба дин дика хилча, хьо кхуза хӀунда веана, хьан ад хӀунда ца Ӏа? Хьо бусулба пачхьалкхе хӀунда ца вета, хьуна эхь хӀунда ца хета? Хьо санна ма бац баьсса нах мел беш. Хьо санна балахьара дуьйцур дара. Хьо яссум ю, хьо оценить бан нохчий бош ма бу, хьо яссум ю ала йиш йолуш хьоьга. Хьо санна балахьара церан хьоьга ала йиш хир яцара, хӀунда аьлча хьо санна яссумаш хуьлу церан олийла дац. Но хьо яссум ю ала йиш йолуш ма ду тхо. ХӀунда аьлча хьо яссум йолу дела, тхо нохчий долу дела. Ахьа нохчий къоман беш болу тешнабехкаш гуш ма ду, ара цхьаберш гуш бу-кх вайн нохчий боцуш, нохчий бу бохуш лелаш гуш буьйлу-кх вайн, гой хьуна. Шу цхьаъ ма ю, и тӀулг буй шуна вахтеа, шу меллиг цхьаъ ма ю. Шу нах ма яц и тӀулгана хьалтаӀа. Нах яц-кх шу. Шаьш нах хила хьалтаӀийша, хӀора ду-кх шу, хьалтаӀар яц шу. Айза построение вац. О, князь, марша вогӀийла. ХӀун ду вайшин погреб чохь? Ӏийса, хьайн кардан мугаш лела хьан, Аллах тӀара веска сан вер ву. Кардан охьабоьлча Ӏийса, и цуьнан позывной. Иштта аьлча, новкъа далара цунна, кардан хьостуш аьлла, хьайн кардан мугаш лела хьан. Дашо кардан хиларг аьлли? Хьайн кардан дашо хиларг. Иштта ма хаза ара даре. Просто де Ӏийса, важа Султан ша яцара вай, песочный, и цун, и цу голос чохь суна, и цун и акцент, и цун, и муьлх тӀеерзо, суьйли ца хетара суна, всё равно и суьйли. ТӀаккха хӀинца сайгара хир ду, йоккхаза ша дарий ма дуй дин, шай бусалба вежарш ю, дарий ма дуй, кхара вовше. Цунах хьала мо вер ву ца, суна инзаре цуьнан чух тера аз ду, ладуьйгӀуш ма вари со. Цунна чух тера аз дац, 100% Султан ву. Багах ваккхале, вай Султане аз ма дора, сразу дагавер. 100% Султан ву. Это, аз и цхьана дайца перепутать йийр яц и гнида. Это, цхьа полный пустой сосуд ю Султан, чу мох хьоькхуш, яьсса хӀума ю. И цхьана дайца перепутать соьга валур вац. Вообще. Тысячи, миллион таг а дӀахӀоттина, цунна аз дан гӀерташ, хьо соьга перепутать вовлчи, просто со цуьнца 5 минут вистхилийта, аьлла, тӀаккха а суна такие гӀертачи, перепутать валур вацара. Это, иццал дӀаяьлла хӀума ю. Цхьа нутро йоцуш. И войз цуьнан, и ванад Москвахь, и цхьа винчу хьийзош болх беш ву, и войз дӀаса бохуш, и войзаг войз бохуш, Макрон ма вара ву чохь. Ну, им карор вара вайн Макрон ца волчу дуккха бара вай Москва. Ас боху, хӀун ду, и вила дац, цхьа, и суна хьанах тера хета ца хууш, ламанхо дукха ойла ма йина ас. Шакир, ас ам дагайогӀу, иштта хьо чохь цхьа хӀума аьлча, и елора, иштта шен ден докъе йогӀург, мудакча, ша зажать йича, и елора, иштта. И представь де, тӀаккха даг Ӏарбо мича хир ву иштта нохчийн мотт буьйжа, мича дагадогӀур ду хьуна? Валлахьи, Палестинера хьабалийначара буьйцур бу хьуна нохчийн мотт шеран, и шу Вай, вай нохчашна луш йоцуш йолу урокаш ю царна нохчийн маттахь луш. Истори урокаш ю чеченского народа. Охьара ма открыто Ӏабой. Истори, культура, нохчийн мотт Ӏамош бу царна. Ламава, суна нохчийн истори сайн дахарехь школехь юьйцуш хеза вац со, шух цхьа а вац аьлла теш а ву со, нохчийн культура юьйцуш ца хеза вайн, школе шен чохь, вай вовшахкхетча, тайпа дукха вовшахкхетча юьйцуш яри, шен и школехь и шина сахьтехь луш вечча ма-аллара, нохчийн мотт, литература олий, цхьа хӀума дара-кх, бахьанаш дара-кх лелош. А хӀокхарна дӀа а буьгуш, представь де, хьабалийначарна нохчийн культура, традицияш, истори, мотт бу Ӏамош. Представь до я. А суна яхьана хьуьжарш ю хӀора районехь йина. Ӏарбо мотт Ӏамо. Вай, алло, 29-й, и муха хуьлу? Нохчийн мотт Ӏамабайша, сан доьзална, суна нахарна оьшуш бац Ӏарбой мотт. Ӏарбой ма бац сан доьзал. Церан доьзалш Ӏарбой бац, ца тӀе бо. Гой хьуна, хӀара мел худар дина кхунах. На ма дийца боху хӀара хӀинца. Иштта-м юха чу вахара хьо чу, Султан. Ас боху ца изо, и воьлучу хенахь цунна и смех хьеннаг ю ца ху, и цунна и нутро яц. И Сакир Ашам елора-кх ша зажать ма йина. Ой, цхьа елора-кх, цхьа ехидно. ХӀара а даг ца йогӀу шуна, ша уже угол прижать дечу хенахь ела йолуш. И ма ю церан, пайхамар ма хилла йоьлуш, на зудчун, кера буьйсанна дуьхьал, чу хьатта вай, короче, ша до буьйсанна араяла ца яхь котам ша, на хи молуш йолу кувшен чу. Это. Ой, елуш ма хилли кхай пайхамара. Педофил грёбаный. Моллаш бац, церан ладуьйгӀуш ву со, ветеран, Первомай, цхьа цу волан со. Цара беш болу хьехамаш, маьждиг чохь дина цхьа запись хьежа волу со, дац, Дела дахь, ма ло бу те вара, нохчий хӀума дуьйцуш. Дела дахь, цхьа молла ма ца велира. Оццул дукха цара хабар дийцарх. Нохчий хӀума мухӀле ца дийцира цара. Нохчий къам аьлла, я нохчий чоь аьлла, цхьа а нохчий боху багах ца доккхуш, дерг Ӏарбо буьйцу цара постоянно. ХӀинца и Магомед вац, пайхамар олу хӀума яцара иза боьха хӀуманах. ХӀинца хӀара цига дӀавахалц, и Медин маьрша меттиг хилла ю-кх, маьрша метте вахана ма вай. ХӀокхахь шен гӀуллакх чекх ца далийта, шен кӀур кега ца байта. Цигахь жуьгтий шайн Ӏаш, нормально маьрша, хӀунда хӀара валлалц тӀемаш беш лела нах бац, уьш вовшийн тӀе уьш делла бац. Шайн маьрша болу дела, цара хӀара цхьа тӀелаьцнарг цара. ХӀокхо шайна теш бехк бийр бац. ХӀара цхьа нормально ву моьттуш. ХӀокхо шен дийр дерг хиъехь, хьайн кхин меттиг лаха эр дара-кх. ТӀелаьцна цара хӀокхунца гергарло а лелийна, маьрша шаьш долу дела. ХӀунда аьлча теш бехкаш беш, хӀара санна долу юха караванаш тӀелеташ, ярташ тӀелеташ. Ца хилла шайн ремеслош ю, уьш ю, шайн караванаш, хӀума лелош, организовать еш, шайн цхьацца цига Ӏаш болу жуьгтий шайн ремесленникаш бара, цхьацца хӀумаш еш бара, бах, эчиг цхьацца хӀумаш еш, хилла-кх цунна, хӀара цхьа тӀелаьцна цара, гӀиллакх лелийна-кх. Но хӀара мила ву хиъехь, вайн цхьа а хаьа цара, лоцур вацара. Ну, хӀара хӀокхо динарг ша тӀелаьцна болу нахана, шен ницкъ бича маьрша хӀара валлалц Ӏийна, маьрша Ӏийна меттиг ю-кх. ХӀокхо шен ницкъ вовшахкхетча, хӀун дина царна гуш ду-кх. Благодарность ду, цхьа а хӀокхунна хӀума дина нах бац уьш, цхьа а ма дац. Кхо царна динарг гуш ду-кх. Эцу гонахьа болчарна динарг гуш ду-кх, кхо шен ницкъ хилча. Но шен ницкъ боцчу хенахь, шен эцу Маккахь тӀехьа мийра беттачу хенахь, шен хӀумаш тӀеӀена волчу хенахь, шен хӀокхара шаьш дуьйцуш ша ма вац и Муз-Мухьаммад бохуш, аьлла бах. Вай, бахам хьоьга хӀокхунна бохуш хилла цара хӀара валха вац. Представьте, шен ка даьлча, цо хӀун дина? Шен ка даьлча, хӀокху бусулба наха хӀун дина? ХӀокхара урс хьокхур ду. ХӀун дийр ду кхара? Пичча буттар бу, 2,5% бен ца яккхо, мел хаза ду гой хьуна дина бусулба динахь. Хьоьгара 20 яккхий, о, 2,5, хьажа, белха. Иштта пичча ю, кхе, хӀокхе, хӀун мегаш ма, яхь, яхь. Ма-дарра дийца кхе йиш ма яц. Иштта ду кхара дин. ХӀара хӀумаш, нохчийн юкъе хӀара боьхалла яржош. Шен нохчийн дог долчун бен хӀара хӀума новкъа доху хьуна. ХӀара хӀумаш яц. И пичча ю, хӀара ямарт хӀумаш ю. ХӀара ямартло къоман юкъехь яржа а еш. Эца Ӏарбийн махка а йоьлла, хӀинца-м цига баца а оьшу, вай махкахь и пичча буттуш, и институташ, и хьуьжарш дӀайиллина, уже на месте пичча буттуш ду, хьалха цига йоьлхура хӀара гезар, Андижане, Бухара йоьлхура. ХӀинца вай цӀахь дӀайиллина, уггар опасный хӀун ду вай цӀахь? ХӀора юьртахь хьуьжар ю. И хьуьжарехь хьоьхуш берш, уважаемый нах хила, уггар боьха хӀума ю и, мотт бетташ, пичча буттуш, шен къоман ямарт дела хӀума, тахана юьртахь уггар уважаемый болуш, дин хьоьхуш болуш, представьте, вай ценносташ мел поменяться дина. Уггар боьха хӀума. Эца Ермоловс ма аллара, царна юкъехь уггар боьха хӀума, иштта цо ма аллара, уважаемый хир ю. Церан уггар ду бохуш долу гӀиллакх-гӀуллакх вай уггар цхьа пайда боцуш агӀор даьккхина, доккхур ду вай бохуш, и ду-кх цо Ермоловс аьлла. Тахана уггар боьха хӀума ю къоман ямарт дерг, тахана уггар уважаемый хӀунда ю? Эца Ӏедало зарплата а луш, Ӏедало дӀа а хӀоттош. А Ӏедал хӀун Ӏедал? Нохчий, на всём протяжении бӀешерашкахь нохчий байина Ӏедал ду-кх. Эца Ӏедало дӀахӀиттош бу, эца Ӏедало царна зарплаташ луш ду, эца Ӏедало царна иза зданеш ю, мел йолу ойла юкъехь еш. Представьте, хӀара нах уважаемый бу, уггар боьха хӀумаш вайн юкъехь уважаемый хила, къа ду-кх вайн, къоман дац. Ас бах, действительно, метта ца даха. Стаг волу стага ойла хӀума ду аьлла, ну, хӀара яц хӀума шуьйра кхара ойла йийр яц, цу кхара цкъа нах хир яц. Стага итчарх ша нийса воьдуш ца хилахь, цунна доьналла хуьлу, цо делахь хӀинццалц нийса ца ван тахана, тӀаьхьакхий со, хӀинццалц иштта ванехь тахана сабар дел, ас кхин дийр дац олий, къонахо и решение ю. Ну, хӀара гезари хӀорш иштта дӀагӀур йолуш ю. ХӀокхара признать дийр дац шаьш харц ян, шаьш хӀун ю кхарна хаьа. Со яс хӀума ю, кхин дӀа дӀагӀур ю-кх со, яс хӀун ю, иштта яс хӀума ю-кх со. Цунна стаг хила а ца лаьа цунна. Иштта дӀайоьду ша, дац кхин дӀа дӀагӀур ю-кх ша. Иштта дӀаехир ю-кх ша, стаг ша соьлло яц бах цо. Цунна ша пичча бутт ма хаьа, 2,5% бен ца йоккхучу. Цунна ша пичча бутт шу хаьа ма хаьа. Иштта по жизни шнир юй, вот иштта зонехь и шнир хила дӀагӀур яра кхин яц. Миччархьа шнир хила дӀагӀур ю кхин яц. По жизни. Он уже состоялся шнир, цунна цкъа стаг хир вац. Цо шен доьзал чохь цкъа нохчийн дуьйцур дац, иштта пичча ю. И бери цо, иштта кхуьур ду-кх цунна. Царах нохчий хир бац. Иштта дӀадодахь. Вайн тӀехь декхар ду-кх кхаьрга шайн хӀума тӀелацийта. Вай хӀума а ца дуьйцуш, уьш бусалба боцург нохчи вац бохуш буй уьш. Дика ду, шу вызов принять йина. ХӀинца оха шух бусалба дийр ду, шу АллахӀе аьлча, пайхамар хьадисаш дешаш дац, шаьш нохчашна тӀелацийта гӀерташ. Иштта гӀуллакх хир дац цунах. ХӀинца дуьйна аша бусалба дин шаьш дийца дуьллучу хенахь, шаьш муьлхха тайпах тукхунах хьакхалуш ду эр ду. ТӀаккха и дин полна хьаделла ду, аша цхьа тера дохуш дуй, вай массо а хӀума цхьа Ӏадаташах чӀогӀа тера ду аьлла тӀеэций бохуш цӀога ма дой и, вай хьадисаш доьшур. Шу пайхамар педофил яц, грёбаный, цо лелийнарг ю, и ма дуьйцу хьадисаш. Давили сила интернет. Короче, и пайхамара къобалво веза, Делан ненал дукха веза везаш. Вукхара шу ара, чоьш вац вайле молас. И Делан ненал дукха веза. Цо хӀун дина, цо муха ди, цо хӀун деана. Хьан дас-нанас хьуна ца деллачул хаза цо хӀун деана а дийца дезар ду шу хӀинца дуьйна нохчо волчохь. Дера дезар ду, Дала мукъ лахь. Дера дезар ду. Нохчий аша дӀа а даьхна, 1 миллион, ах миллион къам заложники лацарх, и арадаьлла долу къам, и цӀахь берш оха шу бойур бу бохуш, аша угрозаш ян, цо уже кхетта-кх, гӀуллакх ца хуьлу кхунах. Со тахана цӀернаш совбаьлла лелаш вац, я доьзал совбаьлла, я майралла совъяьлла, я доьналла совбаьлла лелаш вац. Хетий? Ну, тахана со цӀа вахча, и цӀахь буьйлабелла лелаш берш нохчий хир бац. Хетий, со хӀокхахь вист ца хуьлуш Ӏад а. Ас тӀаккха хӀокху кхиош болу доьзал какого чёрта кхиош бу? Хьанна хила, немцой хила кхиош бу ас уьш? Я бусалба хила? Бац, бац, дера бац, Дала мукъ лахь. Нохчашна тӀебига кхиош бу уьш. Нохчашна пайдехь хилийта. Кефирские науки и Ӏамош. Инженер, лор, ца хаьа суна, химик, физик, ядерщик. Без Аль-Буракъа ду, космосе ваха везийла, кхин дезийла. Геодезист, ва хӀун дукха ю-кх и профессияш, ицца вай таблица Менделеева, ицца лаьмнашкахь йохкуш. Цхьаъ ву тхо чохь, лаьмнашкахь мел долу бриллианташ хьадаьхьа гӀерташ, хӀинца шена хаьа, иштта лаьмнашкахь, лаьмнаш долчу меттехь, ша йолу хӀун динга хила еза бохуш. Уже школехь дуьйцуш дерг хьадогӀуш веана хьаста. Ша эхар ву бохуш. Ас бохург ду, шу определиться дан дезаш ду хӀинца. ХӀинца хӀокхара Европе аьлла, шу петушня яра шариат нохча. Любого спроси, каждый хочет шариат бохуш. И къамелаш деш йолу шу петухаш, шу шариат долчу дӀайо езар ю. Оха кефиршан тӀе дон эр ду. Тхо цкъа шариат деза дац, я лелина дац, я лело дага дац. Шу юй шу, шу петухаш хьа а кхойкхуьйтуш, тхо а цига тӀедогӀур ду. Оха шу тайпа ту кхаъ, шу бух кега, да цхьа проблема яц. Шу тайпа ту, шу хьанна хьакхалуш ду дац. Хатта момента море тӀехкхоьру ма дуй тхо. И барт ба, и юкъаметтиг аша дӀа мича яккха, кефирашна охьа ма хийша бохуш, хӀо дермо чухула дӀаяьккхина ю аша тхо, цхьанне къаммица а, царах теша а ма теша. Они не будут довольны, пока вы не оставите вы ислама, шу керст хиллалц уьш реза хир бац шун боху. И цӀога а хьийзош, аша нохчичунна, муьлхачу къомах волчуьнга охьахиъна, шен дагара дийца йиш йоцуш, юкъа барьер хӀоттийна, шу проституткаш ду. Это шен проблема йийца бакъо дӀахаьддина аша иза хӀуманна чухула. Тхо цунах кхетта, шу вызовш кхуьссуш соцуш дацара-кх. ХӀинца оха вызов принять йина шуна. Ну, шу шайн хӀуманна тӀехь чекхйолу нах хилалашна. Со сайн нохчалла юьйцуш ву, цундела сайн нохчалла йийца. Сан цхьа а точка дилла ца оьшу, со ас юьртара а вийцина, мичара цӀе а аьлла, сайн мел долу ма, сайн ас лелийнарг дийцина, цундела сайн лечкъо гӀуллакх дац. Ас лелийнарг ас. Лечкъа ца дина ас, хьегна долу къа а ца дина ас, муха ваьхна, даьхни кхобуш, я дуккха хӀумаш дийцина ас. Но со мотт бетташ леллехь, хӀумаш лелийнехь, Ийса ас ца лелийна иза. Но сайн нохчалла юьйцуш ву ас, цундела лечкъа а ца ве хӀокху ветеран Ганнибал аьлла, хуьйцуш яц хьайохьуш. Но цхьа газа ву ас селхана эрах, иштта цхьа точка а буьллий, хьуна цхьа оскорбить до, ша мила ву ца хаьа, цу хӀун ю ца хаьа, тхуна цхьа дешнаш язйо, цу хӀокхо яздинарг хӀумма а дац, но кхечара язъеш хилчара. Шара, ну, хӀара цхьа точка а биллина, ну, хӀара мича хенаш а юхкъунца цхьа нохчи ву аьлла гӀерташ ма ван, ну, тахана точка а биллина, шен далург дийр ду, ша мила ву ца хаьа, тхуна точка а биллина, иштта язйина, хӀун дина цхьа шен агӀор, борш вачвелла, иштта цхьа хӀума ден ша олий, и дуккхара. Но ша мила ву хаийта хӀара ца ваьхьа. Иштта, Ветеран, бамба бо, педофил лаьцна, и хуьлу точкаш доккхуш. Ну, и дам кхетар со, и вуй кхетар со, хӀунда аьлча бичча аьлча, обычно цуьнан дуй хӀума, и биччи, и хӀумаш, и цуьнан хӀумаш дуй. Я понял, и цуьнан дуй. Ну, и цхьа ледар, цхьа язйочо, цхьа нормально язйо кхин, мостагӀа волу хӀума дара. Ну, кхеран цхьа мел дерг цхьа борш доцуш, пайда боцуш хуьлу кхеран. Точка а буьллий, цхьа хӀума язйой, схьаязйой. Хьо бамба волу, бамба ву хьо аьлла, бамба хила. Ас со волчу ас язъяхь ветеран Ганнибалла хир ду. Ца хӀунда аьлча кхуно соьга хьаала, со вуй хаа, и аьлларг, динарг ветеран Ганнибалла вуй хууш хир ду. Цо ша нохчи ву бах. Со сайн нохчалла ларъеш ву, значит, мича хир яхь хӀун бара? Со сайн нохчи хилийтар ас даима дийцинарг, сайн нохчи къам лардеш дийцинарг ас аьлла, хӀуъа хилча ас цхьа кего. Иштта цхьа моттарнаш дилош вара шуна, цхьа бац, сайн нохчалла ларъеш, и майра Нийса дӀа хӀуъа хӀоттаделча и дийца йиш йолуш ву кхунна, сан нохчий хилча, сан нохчий къоман хӀума дукха дийцина. Но хьуна цхьа точка а биллина, юха кхана кхин буьллуш, схьабуьллуш, хьо по жизни цхьа шнырят деш делаш дац, но кхана хьайн запасехьа, иштта, со вацара, хӀара вара бохуш, со нохчий вара шуна, мила гучубуьллу вара хӀара нах. Чу хийшина. Юха кхано кхин цхьа хӀума хийцина, хӀа, со ницкъаш хаийна ма вара, хӀара ма дара. Дала ма дацара. Шуна эхь хета а ма ца, и мел дерг пичботта безаш ду-кх шу. И Магомед иштта лел ма ву по жизни. Шнир хилла лел ма ву Магомед. Вай шуна дукха везаш волу авторитет шнир хилла ю. Зонехь валар петух хир волу стаг ву шу авторитет вуй. Петухана вахьа теӀаш шуна хьалхара шуна авторитет. Шу хӀун авторитет хир? Эц, и стаг шуна авторитет хилча. Шу дин иштта боьха хилча, шу нах, хьан нах хетар ду шу? Шу авторитет петух хир йолу дуй, зонехь хила везаш волу стаг вац, вецхен зонаш ца хила, тахана кхаьччехь петух хир яра. Представьте, шу хӀинца авторитет петух йош, шу нах хьан хетар ду? Шу тахана а вуьшта цхьанне хеташ ма дац. Хетий шу? Аша и точкаш бахкар, схьабахкар, шу лечкъа а лечкъа, цхьа точка а биллина, цхьа хӀумаш язъеш, мел осал борш доцург ду шуна, шаьш цхьа хӀума леладо ме, шу по жизни иштта лелаш ма ду шу. ХӀунда аьлча шу ямарт нах ма ду. Шайн дерг дийца йиш йолуш ма дац. Я шайн дагахь дерг дийца йиш йолуш дац. Иштта лелар ду-кх шу по жизни. Иштта дийр ду-кх шу. ТӀаккха шуна эс, шуна и продажный молла, шу хӀара бусулба стаг вара, цӀена стаг вара, бусулба дин дезаш, бусулба нах безаш вара бохуш. Эца еси хӀума деш дӀадухкур ду шу. Ну, шу нах хилла духкур дац шуна эца латта, эца нохчийн махка дӀадухкур ду-кх шу. Къа ду-кх эца нохчий, шу яьссамаш ю, иштта дӀаюхкуш йолуш эца махкахь, къонахой бохка безаш йолу меттиг, шу яьссамаш ю-кх цига дӀаюхкуш. Эца къонахой латта дарий хьалха хилла. ДӀабухкуш берш, хӀара къонах вара-кх, хӀара нохчи вара-кх хӀара. Нохчийн хӀуманна сагатдеш вара хӀара. Иштта дош ца деш, хӀинца ас беш болу тешалш суна цӀахь гуш ма дара, суна новкъа дара, цӀахь ваша и дийца вара ас. ХӀинца муха волу стаг бохуш, цӀахь дийцина ма ду ас. Хьалха-м хӀара цӀена нохчи вара. ГӀиллакх-гӀуллакх дара кхунах, лулахоца дика вара хӀара. Тахана цӀахь тешалш хӀара бусулба стаг вара. Бусулба нах безаш бара. Ламаз, марха дара кхунах боху. И дежурный фразашца а волуш ву стаг дӀа. Нохчалла, гӀиллакх-гӀуллакх эца юкъа дуьйцуш дӀа. ХӀунда аьлча и молланаш хӀун тешалла дийр? И бен цо дуьйцур дуй? Тиша хьал ду вай. Вай латтахь къонахой, гӀиллакх-гӀуллакх долу нах бара дӀабохка безаш. Но тахана дӀахьажа-хьажа дукхеш. ХӀара бусулба стаг варий, вай тоба езаш варий. Бусулба нах ламаз деш беш безаш варий хӀара. Ламаз деш беш безаш хӀун деш вара те? Цхьа ламаз деш верг везаш вара боху, хӀун ду? Цхьа вообще я не понимаю. Цхьа ламаз деш верг везаш. Цо хӀун дора и везар? Цхьа и дежурный фразаш яц, цхьа борш доцурш дуй. ХӀара цӀена нохчи вара-кх хӀара. Бакъдерг олуш вара. Шега далуш дерг гӀо деш вара, накъост вара. ХӀара къахьоьгуш вара, хьанал-хьарам къастош вара. И нохчийн цӀе ларъеш вара. ГӀиллакх-гӀуллакх дара кхунгахь. Лулахош дика вара хӀара. И алийша, кхетар ву шуна. ХӀара ламаз, марха деш вара хӀара. Бусулба нах безаш вара, ламаз деш нах, вай тоба езаш вара, вайниг езаш, вукхерниг ца езаш, ма дика стаг ву иза. Нохчийн юкъехь дуккха тоба деш ю, вай тоба еза-кх нохчичун, вукхара до, дехьа верг, вукху тобанехь, и ца веза кхунна. Иштта и хабарш юьйцуш Ӏаш ду шуна вай. Еций, хӀунда аьлча и нохчалла йийца, нохчийн бакъо яц, юьйцуьйтуш яц. Цундела и нехан туьйранаш а дуьйцуш, арабский туьйранаш а дуьйцуш Ӏаш. Арабский туьйранаш тӀехь вай нах хир ма дац. И Ӏарбой хир долуш ма ду цара, уьш вайна гуш ю хӀун ю. Ва церан хӀумаш тӀе а хӀиттина, хьо иза бен хир волуш ма вац, хьо нохчи хир ма вац. Ва хьайн хӀун хир ву хьажахь, уже тахана вай хӀун хуьлу хьовсий вай, вай хӀун хилла уже хьовсий вай, тӀе хьовсий, юьхь тӀе хьовсий вай, муьлш ду, хьалхалера нохчи юьхь ю, яц. Дуьйцург хӀун ду, лелорг хӀун ду, гӀиллакхаш мича кхаьчна вай. Хьовсий вай, мичахь ду. Уже полный дацахь Ӏарбой, но уже дуккха хӀумаш и ма ду вай. Нохчий вай къобалдеш ма дац, Ӏарбой хӀумаш ма ду вай къобалдеш. Дуьйцуш дерш уьш ду, церан диш чӀогӀа ду, деза ду, Ӏарбой мотт. Юха цига вахана хьавеача, воккхавеш ву ша цига ваханера, Ӏарбийн махка а вахана, тӀулг го баьккхина хьавеача. Аша хӀун леладо цига вахана воккха? Хьайн махкахь нормально ваха а, воккхаве, цига вахана хьавеача. И стаг веза стаг ву бохуш, хесталуш цунна. И мотт цига вахана хьаве, веза стаг ву, хьаьжцӀа ваханера, веза стаг ву, цо шен декхар кхочушдира. Ва цига вахар бен нохчашкахь кхин декхар да дац тахана. ГӀийла лулахо валах, меца валах, могуш воцуш валах, цунна, хьо хьайн аьтто балахь цига вахар хьоьга 5000 доллар дала. ГӀийла стаге хьажа йиш йолуш вуй хьо, а? Хьажур вац хьо, хьаьжцӀа тӀулгана вахьтахь оьцуш. Иштта подменить дира кхара нохчалла мел дерг. ХӀара гезде ю-кх вайна, хӀара молланаш ю бохуш, хӀара хӀумаш ю хьакхарчий. Ну, Дала мукъ лахь, хӀара де тӀекхочур ду, аккха шу бах хадор бу вай. Шу къомана цхьа а дарже хӀитто нах доций, ду шайн хене долу цхьа белхаш бойтур бу шуьга, но хьайн хене ца валийта ца волу, но хӀара къомах хӀума тасалуш долу метте шу цхьа а дарже, цхьа нахана хьехам бан хӀиттойтур дац, хӀунда аьлча шу къомана ямарт хила дахь. Уьш шайн цхьа стройке кхечара а даха, шайн иштта белхаш бер аш шайн доьзалш кхио. Но шун доьзалш кхио тхан къахьега дезар ду, хӀунда аьлча аш шайн доьзалш галбаьхна. ХӀунда аьлча шу санна хене бовла гӀертар болуш бу шун доьзалш, хӀунда аьлча аш и чохь и дуьйцуш, иштта пичча боьтта, иштта цхьа хӀума ду, иштта кхин хаа ма ца хаьа царна. Аш заложить дина ма ду шен доьзалшна и хӀума. Царна тӀехь цара нохчий бан гӀерташ къахьега дезар долуш ма ду. Тхан ду аша хьоьгур долуш дац, аша нохчалла йоьхкина. Цхьа жирный имам ма вац те, шо дӀасаэтта, вочу вац. Мухаджир, а да хӀун ду аьлла, тхуна дин дуьйцуш берш суьйлий, Ӏарбой, ну, дуьнен мел вац, брод ма ю тхуна, цхьа нохчо а вац цигахь бусалба дин дуьйцуш. И Халиф, и хӀун, и Махачкаларе клубаш, и дӀагӀур обращение чу дара те вай, Халиф, Кадыров обращение чу дара те? А ты докажи, что они Аллахе лаамца бен хили ши гей-клуб. Аса просто так цхьа хӀума ма дац. Аллахо испытывать беш бу-кх Махачкалара мел болу. Бусулба нах, и шаркъ а долуш до собар де, и моторш чохь, и жуьгтий лоьхучуьра, эца гей-клубаш чу хӀунда ца лелха и муджахидаш, да, со тӀаьхьа ма ца кхуьу, вукхара. А гей-клуб чу эккха, Иван Шишант хаа ма ву суьйлий. А валло кхо, а хӀу йоккху. Оха хӀоттийнарг ду кхуза закон. Хьо тхо лай ю, тӀаккха Аллахе лай ю эр ду. ДӀавохийти-кх хьо. Хьо Ӏаттам ца Ӏа. А я, ара, гире хьо, дача, чахчи тӀехи доьттина, со дац. Маршалла ду, Мусака, бисник йойла шу. Маршалла. Тахана Израилера ду хӀара кема аэропорт, я эбре йиттеш, Израилера вахьа душ ду, Тель-Авивера кема, полный жуьгтий бош кема ду аьлча, хӀинца эца аэропорте вогӀур ву стаг вац-кх. Израилера вахьа душ кема ду эбре йиттича, рейс Махачкала, Тель-Авив Махачкала. Полный еврей, турист бу, вахьа буьсуш аьлча, эца аэропорте вахана, цхьа дагестанец цига аэропорте ваха, ваьхьар волуш вац-кх тахана. Лицемерие вайн гуш ду. Ветеран, клуб шу лелха, клуб шу лелха мегаш дац, ветеран, дац? Стаг эца аэропорте гӀур ваций хаьа суна тахана. Тель-Авивера догӀуш кема ду аьлча, мел верг жуьгтий, полный террорист, террорист аьлча, турист бу, Махачкала хьовса бохуш. Ну, бакъдерг аьлча, кхана юкъехь цхьаберш тешаме боцуш бу олуш дац. Подозрительный нах бу, цхьа косичкаш йоьхна, цхьа шляпанаш йоьхна, уьш ца хуьлу. Бакъдерг уьш берг бу, кема мел дерг, и цхьа коьрта кунча, и косичкаш йоьхуш берш бац, уьш хила безаш. Веза кема тӀе мел верг, и жуьгтий иштта дерг вахьа веш Махачкалахь, цхьа стаг царна тӀе а вахана хӀума эр долуш вац-кх тахана. Ну, эццахь магийтинехь хӀара рекламисташ буй шайн цхьа реклама тоха ма лаьий кхара? Лицемераш. Со, мила ву, ветеран, вайн чу бохуш хила болу гӀазкхашна санна продукташ екъа дуьхьал гӀур хир бу. Хали, и Аллахьан ницкъ бен, хьайбина яц уьш, яц и? Эсар хӀун алари, косичкаш еш бац, и, цхьа шляпаш да. Яхуч. И жуьгтий хуьлу церан, и Дала векаца кема тӀера вахьа вуш верг, уьш Иудейш, иудейш, яхуч му бо. Мел векаца кема тӀера, эца Махачкала вахьа вуш верг, хӀетте, иштта ду кхара дин дац, цара хӀума шуьй хӀара бусулба бу бохурш. Эхь ма ду иштта. Да, ветеран, ветеран, жуьгти бац, ас хаза нехан санна сий, тӀалам, ларам беш хан ду, Аллах реза хилла, Кришна, Будда, Ӏийса, Яхве. Вай кхоьллан бакъволу Дела. Уьш цигахь бацахьара, пистат дой ахьуш, мел бали бойла хир бара. Со хица пятницехь, со уьш митинг хуьлий хьажа ваханера, но эццахь палаткаш яра хӀиттина хуьттучехь. Аккха, цигахь уьш йолу дела, хӀара палестинцаш хуьттехь палаткаш ю, но палестинцаш дуккха а бош цара и йоккха цара, и город йолу буьйла луш, дуккха а буш, но уьш бац. Жуьгтий бацара, аккха уьш буй те аьлла, лехий аса ца карийта цо. Хилха дӀахӀуттар ву-кх со царна. ХӀара палестинцаш боху хӀума ши хьокхаьчна. ХӀунда аьлча жуьгтий церан латта ду, церан дайша Ӏийна. 1000, 2000 шо хьалха церан дайша Ӏийна меттиг ю уьш, эца махкара лаьхкина уьш. Церан бакъо ю шайн махкахь бан, боккха махка бац церан махка. ХӀара Ӏарбой десятки миллионов квадратных километр латта бу, жуьгтий 25 бу тысяч квадратных километр бен бац, представьте. Эца шайн махкахь баха ца Ветеран, юху ахча а делла, хьаэцна ма ду цара цу тӀолла тӀе. Просто приходишь ечу. Кхетий шаьш, Ӏацу шаьш царна. Нохчи ву. Аккха аса, со нохчи хилла терра, аса ойла ю, сабар денш. ХӀара арабский историяш ю, аса хӀун ду, Ӏарбаш хьаяьккхина метта, церца дов дара аьлла, аса жуьгташца дов дац, цу бан дац. ХӀара арабский историяш суна хӀунда оьшу хӀокхеран хӀара концерташ юй, хӀокхара лело хӀумаш? Зачем мне это? Со нохчи ву, суна цхьа а хӀума хаьа, и жуьгтий хила мах бу. Цу вай жуьгташ Ӏарбаш тӀе а хӀиттина, оха тхуна дуьйла джихад дина, хӀара уьш бала дац ца деш, Ӏаш хилча, жуьгташ делла хӀара нохчи. Кхетта-кх, хӀокхаьчна вай а дац аьлла. Гергарло лелор дара цара, но хӀара хьалха бевлла нах буй, цара хӀара кӀам кӀел а кхуьйсуш, хӀара къоман чу са ца даийта. Вай лело дезаш, гергарло лелош, хӀума хилча вайна гӀо хир дара, президент дийр дара, экономический возродить ян еш ма ю Нохчийчоь, завод еза, фабрика еза, гӀо хир дара вайна, но хӀара хьалха бевлла нах бац. И мел йолу агӀор хӀара къам къам ца хилийта, вайн дуьхьал къахьоьгуш бу. Жуьгтий мостагӀий буй, дера бац, хӀу мостагӀий мичахь бу уьш вай, а? Вай цаьрца тӀемаш бина бац уьш ду вай. ХӀокху чу иккхина хила волу, хӀокху чу иккхина хила волу, хӀинца мухӀаджир вацара, и суьйле вуй хууш, суьйле ву-кх цо, ша признать дира, Аллах реза хила цунна, хӀума дац, суьйле хила йиш ма ю цунна. Ну, нохчи мотт хӀун дан Ӏамийна ца дуьйцу цо, аса-м и, йоккхара и жуьгти буй байа беза бохуш болу. ХӀорша гӀазкхаша шайна хьаелла йолу, и ша йолу скот, вай мел вай чу а хойшина Ӏийна болу суьйле тахана, Юьрташ ю-кх, оха мохк до, да, ду юрт, кхин. ХӀорш охьаховшан, Сталинс делла ду тхуна хӀара латта бохуш. Жуьгтий, вотий пондар эцна, нохчий дуьхьал баьхкина. Аса-м цигахь суьйли представить бой а вай цӀа даьхкина, хазахетта, вотий пондар бохуш, дуьхьал баьхкина. Наоборот, вайн дуьхьал Ленинга гуш ду-кх вай, дуьйцу-кх цара Ленинга, нохчий дуьхьал. Цхьа а чу ма ХӀокхахь вайга видео ю. Мел Ленинга гуш ду-кх, хӀинца ара а ца болуш, гуш дац вай. Дера вай хӀинца, хӀара воккха стаг шайна гича а хуур ду шуна, цхьа доцург дуьйцур доцуш, цо тӀехьаьжча гуш хуьлу-кх адам. Цуьнан хорам, цуьнан и дуьйцучу хенахь хуьлу, цхьа а шегара тӀедеттар доцуш, кӀезиг дийр доцуш, я доккха дийр доцуш хӀума дац, ма-дарра дуьйцуш. Аса хӀинца хозуьйту шуна. ХӀокхара нохчий цӀа баьхкича жуьгтийн вотий пондар эцна дуьхьал баьхкина жуьгтий, вай лулара гуьржий, шайн догӀун, бежан, уьстагӀ хӀума а тӀехь юьтуш, шайн дама хӀума а тӀехь юьтуш, нохчий цӀа баьхкича арабевллера. Аса хӀинца хӀара суьйлуш вай муха встретить дина, хозуьйту шуна хӀара, юха-юха хазийта везар воккха стаг, Дела реза хила цунна ша, хӀокху дуьнен тӀе дӀаволий, и шена чохь хорам хилла лаьтташ долу бакъдерг хьадийцина волу. Так, мича вара те хӀара? ЧӀогӀа хаза дуьйцу цу воккха стага. ХӀара ву хӀара. Вай духадерзар ас, хӀинца ахь и хаттар делла суна хазахийта. Суна и дийца лаьа. 56-й годехь хилар-кх вайн ткъолгӀа съезд. Оцу съездехь нохчий нийса ца бохийна бохуш долу хӀума юкъадаьлла дара, нохчашна дӀабаха бакъо елла а яцара. Ца хилира-кх елла, хӀинца хаьа суна ца хилира. ТӀаккха тхан да карзахвелла, кхин цуьнца тхо йолх доьзал 56-й годехь август баттахь цӀа даьхкина ву дела. Тхол хьалха Нохчийчу цхьа стаг веана вара, Гакаев ИбрахӀим бохуш, хӀинца вац и, воккха стаг вара. Суьйлашка ша иштта цхьана бакъонца веана ву аьлла, и цаьрга и аьлла, витина хилла вара цара и чу. Тхо 1 сентябрехь Хасуьрта охьадиссара. Суна и хӀунда дагадогӀу, бераш и шайн сумканаш а эцна, школе боьлхуш. Со хьаьгара церан, хьажахь, хӀорш школе боьлхуш бу, хӀинца тхо цӀа кхаьчча, суна ма цӀа кхаьчча, тхан кийча цӀа а ду, со школе гӀур ву. ТӀаккха Хасуьрта вокзалехь араваьлла тхан дас оцу, цуьнца йолчу кхин пхи хозяйство яра тхан. Цара ши машен лецира, цара элира, Сесана дахалур ду вай машенца, кхин хьала некъ бац аьлла. Тхо ялх хозяйство шина машенца Сесана даьхкина. Тхо дуьйладелла Сесана делкъехь иштта кхечира тхо ши машен, меллаша йогӀура и шиъ, некъаш бацара. Ямсочухула хьала а яьлла, Айти-махка тӀе а яьлла, иштта цхьа халла. Юха тхо Яьссечу кхечира малхбузучу хенахь. Вайн дӀо тӀай долчу Яьссечу. Оцу йисте бевлла иштта цхьа мугӀ бара оцу суьйлийн чу хьуьйсуш тхоьга. Цхьа а да тхуна тӀе а ца веа, шу муьлш ду аьлла, тхо оццу буьйса яккха хевшина, юккъе цӀе а латийна, 1 сентябрь ду и. ХӀокху шийла ма хуьлу цӀе латийна юккъе. КхоалгӀа буьйсанна ИбрахӀим веана тӀаккха. О, Делан дуьхьа ма, хӀинца шуна хӀун дийр ду? Ма шу хӀокху юьрта дита дагахь бац и суьйлий, уже шайн карзахбевлла хилла-кх уьш. Тхо тӀаккха и буьйса иццахь яьккхина, шолгӀачу дийнахь Ведана тӀе волу, оцу школа йоццуш ицца тхо хьаладогӀуш. ХӀун элира аса? Шен юьрта, шен цӀа буьтуш бац шуна цара уьш, бара сан. Бац де, шайн хӀусамаш чу буьтуш бац, не то что юрт. Ма-дарра ца дийцича схьа а ло со, мичча хьакхалахь а. Ткъа акхарошка санна хьуьйсура тхоьга, и суьйлий буй. Шу даьхка, шу дита, вайн хӀусамаш чу а хевшина, вайн лаьттахь Ӏаш болу хӀорш. Цхьа да тхоьга вист ца хуьлуш, хӀукху лекха, хӀокхул жима дӀо лахо, юьртара ара а девлла, тхоьга аьлла оцу воккхачу стага: «Юьртахь ма совцалаш шу, шу ца дита барт хилла шуна церан», – аьлла. Тхо тӀаккха ялх бун йина, тхаьш буьйса яккха. Оха ши буьйса яьккхина оцу баннаш чохь. КхоалгӀачу дийнахь тхуна ши машен ялош милици еана. Оцун начальник Ибрагимов, фамилия дагайогӀу суна. «Давай, давай, давай, давай», – аьлла, кечло, кечло, дӀа, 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 тхоьга дуьйцуш ма дац. Машенаш тховжа, машенаш назад, назад. Юха иштта цхьа шад бара хьарчийна цхьа. Бахьана баьхьа и шад оцу Ибрагимов, цара фамилиш йохуш, даим суна даг чу йисина ю и фамили. Оцу начальника мера тоьхна и шад бахьана баьхьа тхан ненавашена хӀокху нехан ара туьйхира, забирай аьлла. Цо тӀаккха тӀекхеттачунна меттера и лог шен даг лаьцна, гӀарчӀ аьлла, и кӀел вахийтуш. О, дов дена, тӀаккха хьовса баьхкина суьйлий бу, уьш схьахьоьлху, алгӀожа хила. Всё, шун гӀуллакх чекхдела, шу хӀинца цхьадерш чу духкур ду, вуьйш дӀадуьгур ду, аьлла, оцу дена тхан гӀуллакх тӀаккха. Юха суьйлий баккхий нах тӀаккха арабевлла маслаӀатана. Тхо дӀадолхахь, чу ца хуьйцуш ду тхо хӀинца. Дам цхьадерш, дам ма дац, хӀинца чу. Юха суьйлий баккхий нах тӀаккха арабевлла маслаӀатана. Тхо дӀадолхахь, чу ца вуллуш, дӀадохуьйтуш ду тхо хӀинца. ТӀаккха дам ма дац, хӀинца чу, цхьадерш чу дохкуьйтийла яц. Меган доьлху тхо дӀа. Тхо шина машенца милици, осте шиш кхоккха а хаьна, Хасуьрта вокзале а даха охьадехкира. Вокзалехь тӀаккха и тхо юхурдехьа дуьгуш йолу поезд кхо новкъа буса бен ца хилла-кх. Оцу тхоьца битинчу милиционерашна а и гӀуллакх кӀорди, цара элира, хӀинца шу дӀагӀахьара шаьш, маций дара шаьш, белий дара шаьш, дӀагӀур дара аьлла. Мега тхо-м дӀа ца дахана, даха меттиг яц аьлла, уьш дӀа а хьовсийна, шолгӀачу Ӏуьйранна тхо Хасуьрта базар юххехь, цхьа петар хӀума а хуьлу, дохадале вайн нахана баккхийчарна хаьара-кх. Ицца хьаладаьхкина. ТӀаккха оцу Хасуьрта уллехь базар юххехь цхьа цӀа а лаьцна, цхьа жима цӀа ду. Тхо Ӏаш долуш, оцу Хасуьрта Махачкала воьдучохь Акташ ду-кх ицца охьадуьйцуш Хасуьртана. Акташ Кардон олура цара цунах. Иццехь цхьа суьйлашка цхьа цӀенош, цхьа аренде лаьцна, хӀума а дина, ицца севцина тӀаккха. Юха тхо цхьа а бакъо йоцуш даьхкина хилла, хӀинца хаьа-кх суна. ТӀаккха и 57-й год улле гӀортача, тхо 6-й годехь дуьйцу, нах хьаэха буьйла. Уьш тӀаккха шайн юьрта ца буьту цхьанхьа Нохчийчохь, аьлча вай Нохчийчохь. Тхо ицца ду аьлла хезна, хезаш, тӀеоьху, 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 тхан ицца дин тохара вайн гӀалгӀайчул беженцаш буй, и санна городок хӀоьттина тӀаккха. Цхьаберш цхьана Акташ йистехь лаьттах цӀенош дохуш бу, цхьаберш баннаш йиш бу. Цхьа а да Ӏедал агӀор цхьаъ тхуна улло ца вогӀу, тхо ицца хьан дуьтуш ду, тӀаккха кхартане цамгар яьржина вайн берийн. ГӀи санна вайн бераш дала доладелла. Суна а евлла, массарна а девлла. Цхьана тега ялхе баьрделла дара иза. ХӀинца хьо маца а Махачкала воьдучу хенахь, оцхьа хьо воьдуш, Хасуьрта Акташех валале, с левой стороны цхьа гу бо хьуна. Берг нохчийн берийн кешнаш ду хьуна уьш. Целый кешнаш хӀоьттина иццахь. Цхьа кӀайн халат юьйхина таг гучу ца вена, адам гучу ца вена иццахь. Кхартанаш олура-кх цунах, хор. Кор, хӀа, кор ю. ТӀаккха хӀинца цигахь ву и ӀабдулмутӀалиб бохуш, тхан девешин кӀант. Церан и цхьаъ бен вацара, и кӀант. Жима вара и, хӀетахь, 5-6 бутт хиллехь, я шо хиллехь. Цуьнан нана, тхан деваша, иштта хьалхьаьжна гуш, Андрей а олу юкъа оцу хьалхьаьжна гуш. И кӀант вадийна, цхьанне шаьш доьдий ца хаьуьйтуш, иццехь больнице хир ю, иццехь аьлла, бахана уьш, больнице хилла. Оцу чохь гӀумкий хилла лоьраш. Ахьа нанна киргизаш юкъахь хьайна, киргизойн мотт хаьа, ТӀаккха цара аьлла-кх, нохчийн беран цхьа таблетка елла хаьнара шаьш балхара дӀаваккхар ву аьлла, Махачкалара шайна бина хаам бу. Хьо киргизойн маттахь бен йист ма хиллахь, хьо гуттар чехка дӀавала аьлла, тхан деваша эккхийна. И больнице эцна и кӀант нана, киргизойн мотт бен, гӀумкийн мотт бен дийцан ца дуьйцуш, шайн гӀумкий ю эр ду шаьш аьлла. ТӀаккха Вай хӀинца вашалла ду вай, кхин ду вай. Вай вала билац. ТӀаккха вай сигахь хьожана Ӏар хӀукхир дац. ХӀинца вашалла ду вай, кхин ду вай. Вай вала билла ца велира иццахь адам да. ТӀаккха вай сигахь хьожана Ӏар хӀукхир дац. Вай хьалдаха деза аьлла, тхо хьалдаьхкина тӀаккха. Хьалдаьккхина бутт балале юха милици еана хьалха санна, уже декабрехь юха охьадигина тӀаккха. Хасуьрт вокзале охьадаьккхина. И бисина нах дӀабохийна и цара суьйлийн милицис. Уьш юха схьагулбелла, тхо схьагулделла. ТӀаккха январехь орца делла вайнехан, Гайрбеков бохуш ву цхьа нохчо, цуьнан цхьа гӀалгӀа ву веана вайга хьагулло боху аьлла. Со жима велахь дӀа тӀаьхьахӀоьттина, со дӀавахана, и Муслим хилла вара-кх. Цо тӀаккха оцу нахе собрание, хӀинца хьуна пусар дац шуна, хӀинца вайна бакъо яьлла шуна. Шуна Дела реза хилла, аша вон хьегна, шу далан а делла. ХӀун дийр ду вай тӀаккха, иштта хьадаьхкина? ХӀинца хьане де пусар дойла яц шуна, шайн-шайн юьрта хьалагӀо, варелаш, вай цхьаьна Ӏийр ду боху хӀума шайх хьахадахь, и аьттехь ма диталаш. Суьйлий вай цхьаьна Ӏийр ду боху хӀума дуй? Шен хьахийна хилла-кх хьалхахь. Цо и хьекъал делира тӀаккха вайнахана. Вайнах тӀаккха гӀарррр аьлла юха шай-шай ярташка бахара. Валлахь, тӀаккха переговорашка тӀехуьйтуш баккхий нах, вай цхьаьна Ӏийр дара, вай хӀуьнех дина лулахой дара. И дара. ТӀаккха Тухчарехь Хасуьрта хьабогӀу трасса, Тухчаре некъ тӀе болчу, Ясеца охьа цхьа некъ, кхин цхьа аре ю-кх. 11 меттиг лур яра шуна юрт йилла. Вай цхьаьна Ӏийр дара. ТӀаккха и Муслим, Далла декъал войла, и цо и хьекъал делла дац, вайнах хӀун дийр дара а хац, аьттехьа дуьтур дац цхьаьна Ӏар бохург. И иштта даьхкира-кх тхо хӀетахь. ХӀинца бусалба вежарий бу аьлла, хӀинца цара виц чу дийр дара аьлла хеташ, иштта бойуш хилла шуна цунна. Стаг боьрша яц нохчи, ша цхьана тайпана хьакхалуш волу стаг, суьйличунах шен ваша олуш волу нохчи вуй, вообще хӀумма а яц. И цхьа стаге, хӀокху стага дийцинчул тӀаьхьа ладоьгӀча, хӀокху цхьаъ вара-кх нохчал мунафикал ю бохуш. Представьте, хӀокху къамелан ладайтина хӀокху стагана, стаге. Нохчийн тӀехь цхьаьна ялх бер делара бохуш. Юха сразу хӀотту-кх хӀокху нохчал мунафикал ваьлла стаг хӀотту-кх. Любой ша нохчи волчо, и уже нохчи ву эр дац-кх. Представьте, нохчийн къомах легна болу бала, нохчи хила йиш йолуш вац-кх тахана, ойла йича стаг дац хьала. Со нохчи ву ала йиш йолуш бакъо дӀайоккхуш ю-кх. Сайн гӀиртиг, со нохчи ву аьлла, бакъо дӀайоккхуш ю-кх, со мунафик ву аьлла, хӀинца дешнах кхера а велла, хӀинца со нохчи ву эр дац хьала. Иштта кхера а беш, хӀара хир ду хьуна, важа хир ду хьуна бохуш. Ветеран, цхьа хаттар ду хьоьга. Бусалба вежарий барий уьш? И ма тамашийна хӀума хилла, и бусалба вежарий бацара уьш? Цунах хӀун эр дара? Вежарий иштта нах бу-кх. Нах бу-кх. Бусалба мел верг иштта ву, ду-кх ас. Иштта бу-кх. Бусалба мел верг ямарт дуй, теш бехка цаьрца бу. Ца хилча, цаьрга лелор дац. Тахана бусалба нах лелор гуш ду-кх вай. ВовшашӀа лелор, кхечаьрца лелор, я вовшийн гӀиллакх доцуш, я цхьаьнцций гӀиллакх доцуш, цара лелор гуш ду-кх вай бусалба. ХӀунда пичча бу, ямарт ду мел верг, и Магомед лелийнарг ца лелийча уьш ца бовла, иза боьха хӀума хилла, ямарт хӀума хилла, теш бехкаш беш лелийна педофил. Левый, чеченцы, афганцы, пакистанцы бара, афганцы, чеченцы, я шу дийца, чеченцы. Тхоьгара хӀун еш? Аш шу тхо, шу мичахь дара тхо до, лаьхкинчийн, хьийзочийн, тӀом бочийн, шу мичахь дара дийцийша? О, цхьа нохчи использовать. О, чеченцы. Шайн нах яц, шун бетташ болу мийра буй, шу нах ца хиларна бетташ бу. ХӀунда аьлча и шайн жуьгтий шайн махкахь Ӏаш бу. Нийса беттах шуна. О, шу ка ца даьлла-кх. Аш шайн ка даьллехь, царна тӀехь дийр дерг хууш ду-кх. Нийса беттах шуна мийра. Ну, шуна лела хиъча, шу даха йиш йолуш дара, шуна даха ца хаьа. Хам дац шу дама. Берех къахета, но шу нах ца хилча, нах шуьйхь дойла ма яц. Нах хилар шуна тӀехь ма ду. Шу нах ца хиларна тӀехь ду-кх, шу эцу цхьаьнцций гӀиллакх шу доцу дела. Шу хӀума цара чекх ца далуьйту, шу шайниг чекхдаккха ваьртара, цара ца далуьйту шу хӀума. Шуна бетта, шу мийра беттара бохуш, хам дац, шу нах яцара бохуш, шу гӀо даккха гӀерта. Шу нийса дац цхьа. О, хӀунда доккхуш шуьгара? Шу нисло. Цхьа жирный Ӏелам стаг ца гӀо, шу кафирш долчу группи чу. Цхьа старый педофил Бамбай, цхьа шашен цӀе тиллина Султан Ӏарбой, мухаджир цхьа суьйлий, Цунна цхьа русский Иванний, цхьа татарший. Мукъаддас, мукъаддас, ма тода цхьа йо, шурхадас. Ила уй, ас. Эхь хета цунна суьйле. Нохчи хила лаьа цунна, бусалба волуш. Цхьа хьалха бусалба волуш вий? ХӀа, охьавуш я бусалба. Сразу шахадат далош. Охьа ма вуссий вушча. Цкъа дуьххьал бусалба ву со тӀаккха. Хьо муха ву дебил дуьххьал бусалба? Цкъа дуьнен тӀе волу хьо. Цхьана къоман ву хьо. Юха цу дуьнен тӀе ваьлча и религия хӀун ю хаьа, цхьа жима коьрта чохь цхьа жима хӀума хила еза хьан, и хӀун ю хаьа. Хьо цхьамма ву аьлча хуьлуш ма вац хьо, бусалба, керста, буддист, хӀун дин, кришнаит. Хьуна цхьа хӀума хьа а достий хьажал, иштта ву хьуна Дела, я хӀун дин Зевс, я хӀун дин Тор, я хӀун Кришна, Будда, Ӏийса, цо и бахарона аьлла. Хьайн цара харжа а хаьржина, тӀаккха олуш ма ду ахь. Мергал Ӏуьттуш ду, чупа-чупс санна, еза ца еза ба йол бохуш. Иштта ма ца хуьлу. Сосканаш ухку беран хьалха и цӀаган тӀехь, хьан езарг харжо ца ухку де. Соска яц и беран луш йолу наб кхетийта. Цхьаьний цӀа гина аьлла, со ца теша, хӀунда аьлча берашна соска харжа хуур ма дац, и шен бага Ӏоьттинарг дӀаю беро. Шен бага Ӏоьттинарг соска дӀаяа езаш ду-кх. Шен цвет хӀара хазахетий, хӀара кӀеда, резина дика яций бохуш, хӀумаш ма ца дуьйцу цара. Иза оха таӀ, багажан, мастик бага, хьо жима волуш дуьйна и соска хьайна дукха еза бара. Вай уже 300 лет, 700 лет ду и соска юуш долу. ХӀокху соски тӀехь Ӏад, иштта гӀуллакх ца хуьлу цунах. Кхин тӀе яхь ца хеташ хӀун олу хаьа, Аллах даёт нам выбор. Вай шайн дедахь тӀехь. ХӀун выбор ю бусалба динехь, выбор мича метте, мула аятехь, мула хьадисехь яздина ду аьлла. Номер, аят, сура, хьадис. Алиш, цӀе яккхиш цунна. Бусалба динехь выбор ю, дера яц. Выбор предопределение йолчу меттехь, выбор уже всё изначально отсутствует. Предопределение. Уже всё предрешено. Иштта хила дезаш ду аьлла. Цигахь выбор йийца, эхь ца, вообще шу нах коьртана дика юй шу. Цхьа жимма коьрта чохь. Цхьа хӀума йиса ца йисина шу. И самый необразованный, самый отсталый махкахь бен лелош дин ма дац хӀара. Необразованный, вай къам муха дина, школаш тӀе, больницаш тӀе, садикаш тӀе, тӀе бомбанаш а тоьхна, лахьана уьш шаьш дӀа а яьхна. Это? Ах къам цӀарах дагийна, через террор, насилие, хаос чудоьллина ма ду хӀара дин. ЦӀелларг цӀа сом вац, Аллах вуьйцуш хеза вац со цхьаммо, Дела варх даим вуьйцуш. Единственное, балаболит, и молла иза маьждигехь йолийча, иза, и молла кхойкхуш наггахь хазара, иза шен маста йолчо кхойкхуш, вообще ца кхойкхуш, наггахь дийнахь цӀа бен ца кхойкхуш хилла вара и молла, иза маьждиге вогӀу, молла кхойкхуш стаг вацара, хӀунда аьлча зарплата дацара. Зарплата дац, молла ца кхойкху. Шерстяной хьавеана. Шерста дика хӀума ю, и пользу йогӀуьйтучарна. Шерстяной ала хӀума дац. Ӏай дика хуьлу шерст. ТӀерхпаш дика. Зонехь шерстяной. Бамба, Ибрахьимс ялх шо долу бер дуьйцучунна половозрелый ю, хӀунда аьлча тӀаьхьа ма ца кхуьу со. Защищать еш йолу педофил яц, цхьа Ӏарбоза кӀега тӀулгаш хьоькхуш, миччанхьа вахьа бехлуш лелла ублюдок. И цо Хали, вот Бамби, маж цӀий милиция. Не половозрелый ша, да, мисси мою, шуна няц, бусо, а? Жёлтый, оранжевый, жёлтый хила еза, паймари ма хила иштта хазма. Не, аса мокхо Ибрахьимзига цкъа мел дечена, о Бамбс эларх, половозрелый йий аьлла. Бамба, хьо муьлхачу бух тӀе, муьлхачу аят тӀе, хьадис тӀе тевжина хоьттуш дарахь, бусалба динехь половозрелый хила еза аьлла, суна ма ца карара цигахь цхьа а меттиг а. А защищать деш йолу педофил яц, аморальный ублюдок седьмого века. Цо-м ца хержина и половозрелый, и хӀокхахь вайгахь сочно хьадис ду, Бамба. М дӀайогӀу масийтта аккаунт чохь хиъ Ӏаш яра, чохь ладугӀуш Ӏаш яра. Бамба, юха дӀаязъел. Ас хӀинца шу нана, Бамба, шу нана Ӏайшат половозрелый ца хилла, ас хӀинца бух бала боху. Сахих аль-Бухари, Бамба, дӀаязъе, хьо гӀазкхи мотт чӀогӀа ма хаьа, тхо колхозникаш ду. Сахих аль-Бухари, 6130. Хьажал хӀокху чохь шу нана, Бамба, Ӏайшат, Зайнапам до, миччахьа дӀанисдеш хилла ги до, аят дийца вуьйча, урамехь лийчаниг дуьхьал кхетча, кожа обрабатывать, и ю. ХӀара редкий экземпляр яц, старушки царна Ӏийна волуш, маре вон. ХӀара ублюдок яц, чу пойма. ХӀокху хьажа, хӀокхахь-м ца бо. Ибремиг хӀунда хоьттуш дара со, тӀаьхьа ца кхуьу посте. Мичахь ду бусалба динехь, и жӀаьле болх бац аша беш болчу пайхамар педофило санна, и бан безачу, и половозрелый хила еза аьлла, суна цхьа а аят ца карадо, цхьа а хьадис ца карадо. Хетий хьо? Хьо тӀуьллуг юьтуш, йолалла лелаш, атеист хьо ма яра Ибремин ден. Сообщается, что Аиша сказала: «Я играла с куклами у пророка, и у меня были подруги, которые играли со мной. Когда посланник Аллаха заходил домой, они прятались от него. Но он посылал их снова ко мне, и они продолжали со мной играть». Играть с куклами и подобными изображениями запрещено, но для Аиши в то время было разрешено. Знаешь почему, Бамба? Вот. А Ибремиг хӀара къамел хӀунда ваца, суна хьажал. Потому что она была ещё девочкой, не достигшей зрелого возраста. Бамба, и муха хуьлу шу? И муха нисло шу? ХӀара хӀун ду? Бухари балабол ю, Бамба авторитет ву, Бухари балабол ю. И муха хуьлу? ХӀара со тӀаьхьа ца кхуьу кхунна. А? Со тӀаьхьа кхуьуш ба. И бусалба динехь иштта хила йиш яц Шамал басна дела. Половозрелый ю, 6 шо долу. Хьайн ден догӀу йогӀу, мел йоккха мудак. Бамба, представь де, хьо муха хуьлу нохчи? Хьо вообще, хӀинца хьан аз довзам, хьан аз, хьо нохчи яларе, хьо просто цхьа чохь хьакхалуш балар нохчи цхьана хӀуманах. Хьо просто цхьана меттехь нохчи хьакхалуш валар, хьо ваьхьар ма вацаре къамел дан. Хьо сенна ваьхьа суна хаа ма хаьа, хьо цигахь Ӏа план йолуш вац, хьан нохчи къомаца гӀуллакх дац, хьайн доьзал цу нохчи хаьа хьуна, хьо леш вац цу нохчи къомах, шу цхьа план, шу вообще цхьа хӀума ма дац нохчи къомаца связывать деш. Представь, дой шин цхьана вай нохчи цхьана тайпанах хьакхалуш волу цхьана стага къамел дича, половозрелый, 6 шо долу бер. Половозрелый, нормально дукхе бохуш. Хьайн ден дакъа текхаде, а? Хьайн ден дакъа йогӀойла, шайн ден дакъа текхадойла, цхьаъ таг ца елира шух, цхьаъ. Просто цхьа хӀума дац шуьца адамаллех, тогаллех, къонахаллам кхузахь юьйцу яккхий Ӏумар бин Хаттаб, шайн ден дакъа текхадойла аша и статусе Ӏумар бин Хаттаб къонах вара аьлла, мел хӀоттош шайга, таг яц шу цхьаъ. Это, Дела да яц шу цхьаьллиг цхьаъ таг. Шайн ден дакъа хьойла аша. Цхьа жимма нуьцкъ хьабагӀара, аша хӀара къамелаш йо ца йо тхо хьовсур ду шуна. Дела вазлора, аша и вызов кхоьссина, оха принять йина. ХӀинца шаьш боьрша нах хилахь, шайн хӀуманна тӀера юха ма довлалаш. ХӀокху Европехь деш ма довла, цӀахь деш ма довла, Москвахь деш ма довла, Марс тӀехь деш ма довла, шайн ден дакъа тӀехь деш ма довла, юха ма довлалаш. Вери, вери. Шайга дийци тари, тхойга ма бахалаш шаьш, бакъал Аллахах теша иштта, пайхамар педофила, тхо пайхамар, иштта къамел чекхдаккхалаш шай. Юха ма яккхалаш, вообще ни на йоту. Уьш чекхдовллашни. Бамба, хьан кӀант гӀаш вогӀуш вац шен ден докъа тӀе вогӀург. Маса де ду уже тахана, 4 ду, 5 ду. Вула цунна, тасавелла, не. Аллахо гӀо ца ду цунна. Аса валах шу видео тарера кхо. Йо, сразу цӀа а кхачор вара, хьуна со юкъа дуккха хан ца йолича. Ахь кефир шу, ахь хӀун дан латтош ву, шу гейропе, ахь хӀун де димаг, хӀун аморальность, хӀун хьо чохь юьйцу, ахь до, хьал вайгахь дукха запись ма йи. Аса, Бамба, Афганистане хӀунда ца вохуьйту хьайн кӀант иштта, Аллахьан закон шарӀ дезаш хилча? А? Ниццехь хӀун деш ю хьан кӀант? Цаьрца цигахь цунах иза ца кхоьру? ХӀола. Цхьа мега хьан кӀанта, мега Ниццехь. Мега, ну. Дела да бан суна, мила ву хиъначул тӀаьхьа дукха эр вац суна цигахь Дала мукъалахь. Тряпочник ву, кхочур тоьаш ду бара ахьа со. Суна кхочур а ца оьшу, ну, суна нийса бутт тоьаш бу хьуна. Хьо таг боршайла, хьан кӀентан адрес лу. Дела воккхалора, хьо дуьненахь сийна и сайн доьзалхо, иза дийнахь дӀакхелхар вуй сайн хууш далахь, аса-м лур яра сайн доьзалхочунна, вала хӀокху уьйтӀа вала аьлла. Хьолчу бовр болуш хьеша бу хьуна ожидать. Бела, хьан таг вац хьо, дара-кх аса сайн доьзалхочуьнга. Дера дара-кх, Бамба. Хьайна ямартло яйтахь таг яц хьо. Это. Иштта, иштта. Хьо волчу уьйтӀа йолуш. Бамба боху петух, старый педофил. Доьзал бу хьуна, хьо волчу аса хьан адрес дӀаелла хьуна. Мац бохур буй, муха бохур буй, суна ца хаьа, сема хуьлу-кх хьо аьлла. Ас начеку латтор вара-кх. Дера бара, ас лур, ахь хӀунда ца ло, Бамба, хьо сенах кхоьруш ву? Аллах хьоьца ву, маликаш хьоьца ду, Бен Салман хьоьца ву, Лубянка хьоьца ю. А, европейский кефиршах кхоьру, кхоьру, Бамба? Маша Аллах. А, Бамба, кхузахь Аллахе карара йолуш ю йолу Европе. Аллахе влияние яц Европе, яц и? И ма тамашийна болх бу. И хӀун ду да? ГӀазкхи кефирш влияние елла цуьнга, шуна хӀунда аьлча шуна рицкъ латтош гӀазкхи кефир ма вуй. Ну, Европе хьакхаьчча, почему-то европейский кефирш управлять ца болу-кх шу Аллахе шуьга. И ма тамашийна болх бу, Бамба, и муха нисло те шу? Бам, просто видео хьалалате, ца Ӏазо чохь вистхила, иштта камера яц хьалалате. Аса хьо нах теш болуш, аса сайн паспорт хӀокхарна гайта а гойтуш, сурт а даьккхина, аса хьуна дӀахьажадо хьуна. Аса со мила ву олу. Со вага хӀума а дац, со нохчи ву, тайпана тӀерло ву со, галанчожера ву со, сайн Ӏорамаш цига дӀадуьйцуш. Хьо Катаямера бамби, хьо кхин цхьаннара яц. Хьан да Казахстане шу, хьо петушнеш е, шу къотӀаллин хӀумаш яц, нохчий маьрша болчу йойда дӀайогӀний хаьа вайн информаци вайгахь йолуш ю бам, ФСБ-гахь бен цхьа хӀума ца моттара хьуна информаци? А? 44-м нохчийн къам арадохучун хьан да боху петух непосредственно участие йина ю хаьа хьуна вайн? Это высылки нохчийн къам арадохуш. Бам, вайн хӀума ца моттара хьуна. Тхо архиваш яц, ну тхо хаза нехан санна дуьйна кхетам болуш, хаза нехан санна шайн дӀадилла дезаш долу хӀума дӀа а дуьйна, хьолдан дезарг хьолдеш, дийца дезачохь, шайн чуьра са дер далахь, и бакъдерг дӀа а дуьйцуш кӀентий ма хилла тхо шорта, эзаршкахь, миллионами. Это. Шу Лубянкехь санна дуьйна, йоккха иза а йолуш, чу охьа а йиллина, котам мила ю, къонах мила ву бохуш, дӀа а яздина, хӀума аса ца дитина тхо аша ягош. Бам, Казахстане хӀунда дӀадогӀунера шу дийца, Бамба? Нохчашка дийца, Казахстане хӀун деш дара шу? А? Нохчийчохь гӀазкхий арабохуш, тӀе хӀунда таӀийнера шу Казахстан? Е, собар деш, ойла е, аса, нохчий маьрша бойла. Казахстане дӀа хӀун дан воьдуш ву? Нохчий маьрша болчу чуьра вада хӀун дан воьдуш ву? О, чохь иштта шорта нах бу кху чохь. Объяснить дайша суна. Къам маьрша даьлла, мостагӀа араваьлла. И мостагӀа араваьлча вада хӀун дан воьдуш ву чу чуьра? Цхьа а ву йолчу чохь иштта объяснить дан. Бамба, ас дай вега объяснить? Дай, дай, дукха. Шу шайн юха афера яц, и чекхъяьр моьттуш, 44-м аша къам арадоккхучу санна, гӀуллакх ца хилар шу. Не то, нохчашна юкъахь. И разногласия шина нохчийн къам декъа. Цундела шу тӀетаӀо езара, Бамба. Хьо Казахстанехь дӀа а лечкъина Ӏийна ю, хьо а, хьан да а, шу петушнийн, НКВДшний, шу петухи наследие, нохчийн мотт Ӏамийна ду. Шу лелла йолу всю жизнь иза нохчашна питанаш деш. Шу юха хьан маца даьхкина ма хаьа вайн, Бамба. Бамба, хьо КТМ, шу, хьо петух, хьо, шу къотӀалгӀайна, шу отродье яц, шу да боху таг йоцу хӀума йолу дуьненна кхоьллина. Шу КТМ хьан маца далийра цо? Бакъдерг дийцал, Бамба. Подвалаш чохь нах латтош, нах бухкуш, хаза доьгӀна, эшарш локхуш, хаза важа мила вара шу, Лобзик Аллаха вацара шу, Лабазанов. Цуьнца а тӀаккха знаменитый российский дегӀан арти, дух поднятия чеченцев мочить, сортире бохкуш болу русский Иванши дух поднятия воуьйтуш волу доьгӀна. Гитара локхуш верг вац, Иванна дух поднятия нохчийн бойучу. И цунна царна даьккхина сурт ду вайгахь, Бамба. Это. Дера вазла, Бамба. Кхин КТМ-ехь ма Ӏийр вац цунах. Дала мукъ лахь. Суна чохь са а долуш ма Ӏийр вац цо, ахьа. Я къам маьрша даьллачул тӀаьхьа. Аша массара а жоп лур ду-кх шуна, нохчийн къоман тӀехь шаьш лелийначунна. Дера вазла лур ду-кх. Пусар хан яц. Бамба, я кӀант чӀогӀа лечу лобстер шуьш чӀогӀа, ницкъ бо, бепиг метта лобстер шуьш, лобстерниг дӀа а туьйлуш чӀогӀа кӀант вара, спортивный машен хьокхуш. Ша таг боьрша ялахь, соьца связь яьлла тӀе, Бамба. Да таг ца хилча, кӀант таг ца хилча, цхьаъ яьлла таг яла ца еза шу. Цхьаъ йолий таг шу бакъдерг. Пайхамар таг ца хилча, шу мичара хир ю, педофил защищать еш, ублюдок. Яьлла тӀе, Бамба. Суна лерг йоххе, тӀаьрда деттар ду бохуш, дестан къамел дина, хьан кӀант цхьа ши шо хьалха. Суна за текхаш вохуш ву те, гӀаш вечи хьакхочуш хан яра. Амма хир дарий, хьакхайча дика, да? Тахана цига шариат детто я чу аьлча, ша мича дийцина, шен жизнь шариат дийцина дац ша бохуш, муха вара Ламаев Дорла. Уьш ма бохуш, да? Дала мукъ лахь, вай нийят дина хаза, Делан шен де сагӀина. Аллахьи цицигаш, лоьмаш, котамаш, петухаш, юхшара цхьа 50 штук, 100 штук ара хьокхуьйтур йоцург. Шайн Аллахьи низамаш долчу. Не, вай цхьа, вай нохчашна зулам дан гӀерташ ма дац и, вай нохчаша шайн доьзалш ларбе боху ублюдкашах. ХӀара Аллахьи петухаш йий, кхара дуьйцучуьнга шайн доьзалш ла ма дугӀуьйту боху вай. Суна хӀокху чохь угрозаш еш берш, цхьацца берш кхета, тӀаккха а ца гӀо, делахь, со муха хир вара те, хьо хьайца ма дуста те, делахь, со а хила там бара-кх иштта дӀабаьхьна, иштта хьераваьккхина хӀокхара аьлла. Шанс, и шанс ахь елчи, ахь хаза дийцчи, и аяташ далича, хӀун до шу, хьадисаш далича, тӀаккха и цхьа буьйха хӀумаш язйо, шуна шу зударий, хӀуна, хӀинца хьаста Стеник ялаги, там, ну, Франция хьолча юкъе. Тха ма хаалнаш мила виц, асан. Вай уже мэрер хӀума, скиет хӀума хьакхаьчча. ХӀинца мила вара, ва, мекх дахьац мила вара, вай кицнаш ду бохуш. Коран, сунна, хачи чу а доьллан, дӀа а лачкъина, нохчи кицнаш дийца волавелла, мекх да, Аллах личный враг чул доккха мекх ду, басхана тан. Гирион дӀахӀоьттинарг дац, хаза. Май мел хаза кечйинарг гирион под это дӀаяьхна. О, дера юкъ, дера. Ойла иза ю. Ну, ма да, басханца, бакъдерг дийцича, басханица. Хьаьжниг моральный наложница хир ю, ни хьаьжниг. Ну, тера ду. Ну, аса-м Басханас-м и къамел дан а ца дина. ХӀара Бамбо петух яц оцу чохь даим дӀаязвеш волу. Педофил ша ма йолу, грёбаный. ХӀокхунна кӀант а ву цу, суна, хьуна бакъдерг дийцалахь, и Бамби кӀант ву аьлла хета суна и. Иццал бисхарбетна хӀума, кхин цхьаммо дац, кхин эла дац. И петух яри, Дела, аса ма чӀогӀа хуу дина, муха дина, хьайн. Да, доьххаг дӀаделла, Дела возлур вай ца са, суна кредит даьккхина, Аллахиг дехха, цхьа ца возу, тумсог дехха, ради Аллаха иштта. Дин хьеха дахкар аьлла, хьанга де. И мудак яц, и 100%, цунна аз иццал боьрш доцу аз долуш. Бамби, цунна кӀант чӀогӀа тера дара. ЧӀогӀа тера дара. Вай ес доьшуьйтур ду-кх цуьнга, Дала мукъалахь. Да, вай цхьа 100 подписи, хӀокху чохь цара дина къамелаший, нохчий бай а безий, церан зударий насиловать бан бе, йо, и петух, и миграционный дӀа чу вигина, цунна кхоъ гражданство ялахь. Иштта, айча дац, хӀокхара царна боху шуна кхара, тхо зударий насиловать бан. Шен хьо нохчи ю аьлла хьаеана ма яра петух кхузара. Хетий? Хьажал, тхо хӀусамнаношна, тхо зударшна тӀехь хӀара хӀума дийр ду бохуш болу. Шу зударшах шух мел беша аьлла хета шуна уьш аьлла. Кхетий? ХӀара Аллахе петухиш, действительно, аса вай кхаьрга тӀе ца лоций, кхара уьш дин тӀелоцур дац. ХӀара дин дуьйцучаьрга вай тӀелацийта вайна Аллахо тӀедожийна декхар ду-кх. Суна сайн декхар хета Аллахо суна тӀедиллина. Милость хӀума дац, и ма-дарра тӀе ца оьцуш дац, то есть, ну, доьхна бу, по идее, вуй. Да, вот и вот тут, эцам деза. Ты просто 2,5% платишь, и всё. О, хазирёт. Никаких налогов, бар, мусё ламансё. 800 рублей, 800 рублей, безработный ца лучахь. 3%, а процент, вай жан, уьш чунах бу. Да, ас цаьрга мел дукха сообщенеш язйина, ха. Алла. Кхин нах йой, так, Ӏад ца. Аллаху аьтту больше. Может, хьалатош моц вообще прекрасно хасун. Масит хӀума кхуьйтур воций бан прекрасно хасун. Момент лаца стол, зик хочу ту водар те бош, скорость я. TikTok цхьа доху. ЦӀе ца хийца, хали, ас ворхӀ дийнахь де, цӀе ца хийца. Аллахо кхел йойла Синьцзинпинан. Минут 10, 15 ца цу цолчу. ХӀокхарна хӀумаш язош беш бац аса. Цу чу, типа. Царна дуьхьал тӀехь луьйш, чу представь до я, вообще сай бала боцуш болу нахана. Хьо Аллахьа хӀуна дина реза воцуш вац бо. Но тӀаккха до чу хьоьжуш цегга елел гуш ву суна хӀара, иншалла, Аллахьа законо дуьнен тӀехь дӀахӀуттур долуш ду, вай хӀоттур ду, Аллахь, вай Аллахо Ӏалаш, вай Аллахо аьтто бо, дукха хӀумаш яздина кхассаьрга, и хьаллатойта. Вуьшта просто так хьо чу ваьлла тӀетаьӀча хьаллатош ваъ ма вац йо. Полностью шай цу мотича, такие цайча. И бат хийцалуш гина йо. И аьлла ваьллера хьо, хьал ца барзо. Ца ваьллера де. И бат хийцалуш гина йо. Яр удиттенш, зун чӀогӀа приход хета, зун. Вел зо яц, хала. Муддак ю ца бар, эц, во, мадар, эц, бусал дина, дег да аьлла. Эй, дез, пацан, мадар деза, тӀе чун дос, ба. И ничего, баб, только платишь 2,5%, и всё. Чу вода, да уж хо. Ши, ахо, акъуси, 100 тысяч ты, 2500, 2500, акъуси. Азамат, ша выложить ца йо ас цхьа мел яздина сообщениеш, просто хьан вийлан ца хедар ду аз. На, бале ма йолу, ублюдкаш. Ас просто и нис и моментера хӀотта. Ас кхул хьалха ма дукха ю и видео. Ас обрезать еш ца олу юкъара момент, уьш дуккха ма ю. Чу-чу а ваьлла, ах сахьт, сахьт хан яй шу цаьрга хьаллате. Запись муха йина? А? Ахь дуьйцу дерг запись муха йина? Ас соьга ца вуьсту, дечу хенахь ца елла кхуьнга ахь дуьйцу запись. ХӀинца юха ала хала дац. ХӀинца ас дуьйцу дерг ца хеза хьуна, ас иштта со эфир ечу хенахь, запись ечу хенахь. Ас и мел хала нисдина, ха, обновлениеш йира ас, йо доцу чохь настройкаш ю хьуна телефон чохь. Шиъ хӀотта, кхаа кепара ю. То, что только та сторона говорит, ты и он говоришь, и общий, даже чу-чуьра ара кхечу мел дерг да, кхин шина-кхаа кепара ю уьш. Ас хӀинца уьш, ас массанхьа, общий экранхьа иза ю. ТӀаккха именно телефон и обновлённый хила еза. Ас и дина ша гӀуллакх ца гӀуш, обновление виснуть деш лаьтташ хилира со. И обновление, ас хӀинца объяснить де. Дечку я эту раз. Вот я, вот я. Аллахе дрел дагайта вай. Чем, ну, скажем так. Вот сегодня я как мусульманин. Ну да, ну вот типа такого. Ну смотри, да. Ну смотри. Вот я тебе приведу пример того пятницу включать, потому что по законам шариата он не имеет права. Это не может, как мусульмане относятся к этому шариату и как иудеи. Вот. Ассаляму алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам. Ва алейкум салам. То есть еврей, например, в субботу не полетит там на самолете, наверное, и не будет использовать электричество. То есть он точно не будет. У них даже есть, даже когда они лифтом пользуются, у них есть специальное название, это шаббатный гой. То есть не еврей должен нажимать на кнопку лифта, а еврей может спокойно ехать в этом лифте. Шаббат шалом, шаббат шалом, шаббат шалом, боху телефон чу цо. Вот. Поэтому Можно с гостем поговорить насчет шариата? Да, да, конечно. Да-да, слушаю. Шота, если ты будешь жить в шариатском государстве, например, и ты не будешь мусульманином, ты просто будешь платить джизью в униженном состоянии. Да, кто имеет право меня унизить? Просто... Сейчас я тебе объясню, что этот мудак хотел тебе сказать. Послушай. Джизью он имеет в виду, сколько, например, вот живя в Украине, сколько ты платишь процентов налога? Ну, я думаю, что где-то 20%. Вот джизья будет тебе 2,5%. Вот тебе и про унижение, про которое он говорит. И, то есть ты платишь больше никакого налога. И ни за никакого доход, подоходного, ни за землю, ни за что. И этот мудила. В чем тогда унижение тогда? А потому что он исламофоб, он просто мудак, вот и все. Поэтому он и пришел. ХӀара шиъ ву кхаьнца и закон дӀахӀоттош верг. Больше не, всего лишь 2%. Цхьана метте, Ӏиба Маймун, ни в одном исламском, ни в Коране, ни в хадисах, никаких фикхах, ни в шариате не указано. Именно указать еш верг мила хилла. По аппетиту халифа. Цхьана метте указать йина яц шуна. Цо юьйцуш ерг хӀун ю хаьий шуна? Ара яц, шен ден докъа йогӀург, хӀун алара цунах ала. Закат и ю цо юьйцуш ерг. И ала хьалаваьлла вара хьо, боху. Вацара дера, шуна гӀо дан хьалаваьлла вара украинец, Ӏехо. Иштта Ӏехор ву-кх и украинец, да? Это ничего бохуш, да? Дика ду хьуна, аса, наоборот, церан батош яц церан, на века цу чохь юьсур ю хьуна. Ламаев, суна 2,5% луш, сан лай хилла хьуна. Ас дика лелор ву, марха долчу хенахь нагахь, хьо кхетуш, марха ца долуш. ХӀусам нана цхьа, иштта мегаш дац цигахь. Иштта лаьа хьуна по шариату, хьокху тоха мегаш ма бу лайна. Мудак хьо ма яра йолу. Хьайн де докъа йолу, хьо таг йоцу хӀума. Халиф, хӀинца тӀаьхьа йогӀуш йолу поколение яц, цхьа играш ловш, и вообще тешар болуш бац хӀинца, через лет 10 хӀокхеран пара вообще дӀаер ю, а хӀокхеран батош цу чохь юьсур ю. Дела вазлора, хӀара дуьне тӀараллам гатлур ду хьуна царна. Жуьгташах царна моз ца тайлахь, вай дуьйцург дош дац кхунна. Вообще, пусар хам ца беш дуй. Любой муьлха мел, Америки, Лондон, хьуна яьдинчу да, жуьгташ тахана вайн. 2,5% хьаелчахьана, и всё, ваьлли? Никакого налога, и всё. И юкъе унижение. Представь де, хӀокхеран халиф ву хьуна, хӀокхара дуьйцуш долу шарӀ дӀахӀоьттинчохь шен зуда хазелча, цунна цӀийнан де корта хьа а боккхий, цунна зуда, цунна цӀий чу охьа а юьллуш, дӀа а етташ, законно шен кайф ерг деш леца. Представь де, бусалба ву хьуна вукхо и зуда хазелча дӀаваьккхинарг. Это, вукхо бахаб, он прямо там, шена хаьа шен зуда хьуна хазелли, ма де бохуш лаьтташехь, тоьхна вевина, цунна корта хьа а баьккхина, цунна цӀийлахь цунна зуда дӀа а нисйина, тӀаккха хӀокхара кефирш, вай, ма къинхетам, 2% хьалой, Ӏад я, хӀума ца оьшун, дуккхара аса, представь де, вай, Дела да ма яккхи. Да, и сан, ма да, шу проституткаш санна, шу педофили мотт бийца йиш ма яц и. Нуьцкъ боцучун дика цицкаш ду шу, лама, Аллахе цицкаш дуй. Нуьцкъ буй, шу карабаллалц дика цицкаш ду шу. ХӀета нуьцкъ карабеш, лоьмаш хуьлу шу резко. Уп, олу, дуса лой, воздушный. Дуьхьало йоцучу меттехь дуй, дуьхьал дош ца олучу меттехь, дуьхьал висто, дуьхьал шен доьналла ца доккхучу меттехь чӀогӀа кӀентий ду шу, ламаев. Алле, суна хиъна. Шариатехь 2% бен яц баьрий цо и налог? Шиъ ах. Цундела бусулба пачхьалкхашкахь болу нах гӀийла къе Ӏаш, хӀунда бу тӀаьхьа ца кхуьу моьтту суна. А, цо ю- Шег, цо закат царна такие еш, царна закат, и, хьайна хаьа кхунна, например. Мура, и вайна йина йолу такие еш ву и украинцана. Это нохчашна йина йолу такие. Хьан цхьа оьшуш доцуш рицкъ дуй, шаре даьллий, шаре, нийса дуьззина, ша, например, хьан чохь цхьа 100 тысяч хила, миллион хила, Айманин дай миллион доцуш гӀойлангахь цхьа а вац аьллера Айманис, цунна дуьйцийла ду. Хьан чохь Ӏиллина долу ахча дуй, шаре даьлла долу, цу тӀера охьайилла езаш йолу, и 2%, 2%, и закат ду, хьо и закат царна такие еш ву цунна. Ас цуьнга стенна элира, кхин цара хӀума ала, со кхуьуьйтур воций суна хаьара. Самый короткий ответ дац на шариат. Цунна и луш вара со иза украинцан. Цу вукхо могӀа а вон проверить дийр ма дуй. Это хӀара ши балабо лаьцна, со мудак ю баьхна йолу. ХӀокху шинга ла ца дугӀуш, цо вогӀа а вон ас нийса бахара, я и шина мудакко нийса бахара, я хьожур ма вуй украинец, Ӏовдал ма вац. А и украинец юха кхетар ву. Ас и цунна аьлла дара. Украинец ву-кх. А, иза-м ца хаьа, Мусат секретарь шера иза-м. Халиф, важа самое интересное. А, ала, ала. Самое интересное, куда, хӀун яра иза? Цхьа пхьалгашца иштта гойту-кх цо, шариат и чеченские законы, они одинаковые бахьара, цо хӀун ду те цигахь одинаковые? ДӀаала цхьа хӀума дуй цо? И вуьтур воций суна хаьара, иццал веха цара дӀавохуьйтур воций хаьара. Ас и украинец вац, хӀокху хӀара шаьш цхьаъ юмоча долу, помойкаш долу таскать веш ма ву йоруш хӀара шарипатчикаш яц. Но украинцашна такие гӀазкхаш таскать беш ма бу йоруш, хӀокхунна куратор Ходорковский ву, который на Кавказ пойдёт и будет с автоматом в руках воевать за Кавказ. Это, хӀокхунна куратора именно Ходорковский ву, Финляндия ваьлла, хьакъ яц Аллахе цунна. Иза украинциг со дукха ойла еш ма Ӏийна, цо хьа а лоцур долуш, вогӀан цо привет, цунга хӀун эр дара, бохуш. И самый короткий ответ со ала кхиъ луттур верг, и бен суна ца карадира. И аш чу а туьйра, цо со сразу вырубить веш, иза тӀехь гуш ду кхунна. Вукхун проверка йийр ма йи. Украинцийн хӀара санна берш данный момент выгодно бу, халиф. Украинцаш хьоьций-соьций политика лелош, хӀинца дог ца догӀу. Церан боьдуш тӀом бу. Царна шайна гӀо оьшуш хьал ду. ТӀаккха вайца политика йийций, вай хьашташ кхочушдайий, и хӀумаш лело церан пока царна лаа а ца лаьа. Цундела хӀара санна болу нах буй, уьш гӀоле бу царна. Иштта формальнаш чуьйчу, иштта хӀорш кега а еш, хӀорш ловза а еш. Иштта ХӀара къамел деш берш бахьа, хӀара къамел. Вот в этих кругах то, что вот крутится, вот это я сейчас озвучил. И при условии, что именно вот это будет, в Украине не будет 200 или 150, сколько там наших бойцов, там их окажется уже 20 тысяч. 20-30 тысяч окажется. Потому что, если сказать по чесноку, как только откроется второй фронт, я всё бросаю и еду туда. У меня нет никакого интереса здесь жить. Так же, как и я, сорвутся с места десятки тысяч чеченцев. Конечно, конечно. Смотрим. Да, халиф. ТӀом бан нах ма безий царна. Царна тӀемалой оьшу, царна политика лелош болу нохчий ца оьшу, выгодно дац царна пока, кхалам шайн цхьа йист яьлча тӀаккха, может, не знаю, иза а даже. Но данный момент им нужны вояки. И ИГИЛ юкъера вала мегаш ву царна, шайна тӀе а гӀоьттина, гӀазкхашна дуьхьал тӀом беш хилчарна. Данный момент. Потом всё, когда это закончится, шаьш хьабаьхкинчуьнга дӀабохуьйтур бу и тайпана, хӀара тайпана буй, хӀунда аьлча хӀорш цхьанна оьшуш бац. ХӀокху шайн идеологи царна. Просто использовать беш бу кхорш данный момент. Самое печальное, хӀун ду, иштта хӀара санна дебилаш YouTube чохь буххьо комментарийш чу ваьлча, Аллахь реза хуьлда хьуна бохуш. Ша верг поддерживать деш. Эба маймун, со вон царна юкъахь. А ца язичанца, Алла тош ма вац хьажа. Вел ма, вел ма вел. Ица 10 минут. Ас цул хьалхе кхотта ца йина, чу наха мастер яц ладо. Ас хӀинца гойту царна, ас мел язина. Пришёл это рассказать. Идут вровень с законами шариата. Шота, как ты понимаешь слово шариат? Как ты его понимаешь? Ну, это, знаешь, ну, я понимаю, как, ну, кодекс каких-то норм и правил в исламе. Ну, список норм и правил, которые должен выполнять, ну, каждый мусульманин. Ну, как бы нет. Я имею в виду, что просто до того, как чеченцы стали мусульманами, они же жили по каким-то законам. Да? То есть даже тебе, Шота, даже тебе, Шота, эти люди Это что можно, да, ну, Смотри, а в том формате отсталыми дикарями. Аса, мину, ибо моему, ас царна мел дукха чӀогӀа сообщенеш язйина, ха, Ахьа просто тӀетаьӀна хьала, сахьт а Ӏеца латош ма вац. Аллах реза хуьлда шуна, Муса. Аллахо Ӏалашдойла шу. Аллахо вайн кадоху, вай цхьа 100 комментарий язо еш ма ю, а царна подлизаться деш, и хьо хьалато. Халиф, дуьне гатдина за. Юха цул тӀаьхьа сразу вахана. Аса и шарӀат, шарӀ хӀотто аьлча, ма бахьа ду, ша-шен йизна вообще шарӀ хӀотто аьлча, хӀума дийцина дац, доказать де бара-кх соьга. Ша и шарӀ дуьйцуш меттиг хьагайта бара. Эба маймун, аса уьш муьлш хьокъу бугар бу хаьа? Салам делча дац, иза салам хьаэцна цкъа первый шахадат дала дел бохуш, со гӀурт, хӀинца цхьамма салам ца ло. А, собар де, собар. Саг, хӀумма ала веш дац хьо. Хезий со ала деза, ас тоьшалла ду, боху, дац хьо, иш, Маршалла ду аьлча, нисса хӀу цаги, хӀокху дац сразу. Ахь, ца хезча, хезий со, хезий со ала дац. Юха, хеза, хеза, всё, дальше дӀаяхийтчхьана, дӀайоьду. Эба маймун, ас цаьрга делла арабский салам хьажа, цхьана шайхига далу дац, аса акцент хьажалахь. А маршалла, маршалла аьлча сразу, милла валахь, шайга салам маршалла аьлла, маршалла ду шуьга алахь, сразу хьо валахь, вацахь, полностью, тӀе сиза хьо сразу дӀавоккху, да? Оццул чӀогӀа. Хьажалахь, салам мел хаза делла хаьа, цуьнга нежный голос дина. Шариат и всё такое. Люди понимают, как. Типа в том плане, что того шариата, например, включить свет, поиграть шариат, он не имеет права. Не может, как мусульмане относятся. Евреи, например, в субботу, у них есть специальная... Можем поговорить насчёт шариата. Шаббат. Шаббатный гой. То есть не, у них даже есть, даже когда они лифтом пользуются, например, в субботу не полетит там на... Вот. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Ва алейкум салам. Ва алейкум ассалам. Халиф, диккерон. До церан тактика и использовать еш дика тхуна, это как они хитрили, и халиф хитрил, но халиф наилучший из хитрецов. Ас боху, Зезан, уьш салам хьаэца, шайга делчий хьаэца ца баьхча ден боху бу-кх уьш, иншаллахӀ рахьман. Ен тӀехье ю, ен тӀехье. Йо, йо, хӀинца представь де, хӀинца 10 шо кхаьчча бераш дац. Через 10 лет уже новое поколение хир ю, 20 лет кхаьчча, например. Уже и новое поколение, вообще бешар ма бац царех. Кхо соьга салам ца луш, чу аьлча соьга бохуш дерг. Ца хезна, ублюдок ша ма йира йо. Просто ара ца кхоссийта гӀерташ. Нохчо санна ду, царна тӀе дӀадала йиш ма ца хуьлу цаьрга бохуш, хӀаьта хьестахь ваьшча. Хьажим хӀума даккха хӀуттур вацара те бохуш, стенга вара мурда. Ну, в совершенстве. Как мастер Угвай Бая из Кунг-фу Панда. Да, вот, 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 вот. Маршалла ду шуьга, дан бертахь хила ма сел. Бехк ма билла. Салам луш дац, дац? Салам луш дац, дац? Салам, салам. Муса, Муса, ахь финаш салам лой? А? Ахь финаш салам лой? А финашна вайна юкъахь хӀун баш вай? Ахь финаш салам лой ахь тӀевогӀучу. Финаш бусалба бац, ас хӀун луш ду цаьрга салам? Эй, фин, да. Хьо нохчи вац хьо? Со нохчи ву, Дала мукъ лахь. ТӀаккха нохчи маршалла ду, Муса, Деле маршалла хила, марша могуш Ӏайла аьлла ца мега сан. Вай бусалба нах далахь, ассаламу алайкум. Бусалба нохчи хила луш ма вац хилийча. А, да, ларта къамел де ца да. Не, ас, Муса, ас ларт доцу къамел, вега цхьаьнгге цӀа ца дина, дийра дац, аса къамелан бух бал бу. Бух ца го суна ахь деш долу къамелан. Хьо ша къобалдеш ву. Аманту биллахи, цу тӀе дӀадолуш ду. Со кхетта, ас хьажа нохчий лело еш. Нохчий привет. Нохчий. А, не, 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 не. Салам дала дезаш ду. Нохчий дайша вайн тӀе. Деле маршо хуьлда. Деле маршо хуьлда. Ассаламу алейкум. Да, я не признаю это чеченство, это какой-то бред. Муса, хьажа, да, хабар бусалба дин хьадалале хӀун леладо нохчо? ДӀаваккха. Это вот это из тех, из тех. ДӀа ма ваккха, Мы не хотим ни в коем случае слушать. Но бусалба дин хьакхача нохчо хӀун алар? ХӀун алар? Вообще, метта а деш ду, да? Не, дела кхузахь, дела хӀун ду, Муса, хьо вела хӀума ду кхузахь. Хьо зикарх вешаш вац, хьо нохчий цхьанна гӀумнах вешаш вац, хьо нохчи ву хӀунда боху? Иштта ма ала, зикарх цхьаннах ца вешаш ала. Со цӀена нохчи ву. Хьо зикар дечарах вешаш вац, хьо ваций? Со ваша муха веш, Делах бевлла болу нахаца нахах со муха вешар ваха, хӀун дуьйцу? Да, собар де, со Дела вац, со Аллах вуьйцу, вуй, Делах иштта бовла, зикар нохчи хӀума ду, хьуна Ӏарбой гиний зикар деш? Со дукха бу Ӏуьйра Африкехь бу зикар деш. Собар де, нохчи, да, зикар нохчи хӀума ма ду. Сири дӀа а бахана, Сири ши, хӀу яра иза, Иране дӀа а вахана, Межиев дӀа а вахана, цигахь танцульщина ца вена. И суьйлин признать веш вацара аса, Мусас, и ца боху. Нохчи приветствие хьо вешаш вац. Нохчи дайша хьадоху, из века в век хьадохуш долу зикарх хьо вешаш вац. Хьо, тӀаккха хьо нохчи муха хуьлу? Со цӀена нохчи ву ма боху ас вега. Но тӀаккха нохчи приветствие еш ма вац, маршалла ху, марша догӀу. Муса, Делан синтӀе хьаьнтӀера валла. Хьайн дукъа, кхуза хьалаваьлла хьо, брат, валахь хӀун го хьан, брат, ца гӀуллахь хьайна ховш ду хьуна. Вай принять деш ду, принять хӀун до? По существу долуш ду, дац и бух болуш. Тахана ха мел ду хӀума ший та, муха аьлла ду хьай та, источник йолуш. Та извне долуш ду хӀума ду хьо дуьйцург хьана. Нохчи мел ду хӀума принять дина кхо, кхидерг дийца хьан та, кхи дуй хьан дийца. Ду, ду. Аса хӀинца, Муса, хаттар ма дира. Финнаш тӀе вахча Мусас салам ца ло, немцош тӀе вахча Мусас салам ца ло, французаш тӀе вахча. Дин дуй? Но? Собар дел, собар дел. Хьан дин дац, Ӏарбой дин ду, хьан дин далахь, хьан маттахь хир дари, Муса. Хьан маттахь хир дари, хьан дин далахь. Нохчи маттахь религи дош доцу хан. Сан дин ва, цаьрга. Мало аьлла, хӀунда аьлча бусулба бу стер. Ассаламу, это привилегия мусульман. Ассаламу алейкум. Даже ши гӀам тӀехь Ӏемаш лицемерие санна, нянчица хӀунда аша ца дойш ма бац. Нянчица? Не, хӀунда дин дой, дин, хӀунда ца дойш? Муса, со бистхила салам дала доьналла ца хилча, вообще, хьала а ваьлла, къамел дан. Церан суть хӀу ю, гӀа, Муса, цара хӀу боху? Цара вай в первую очередь нохчи ду, цул тӀаьхьа бусалба ду вай. Муса, цхьа хӀума ала тиша, иштта, са меттана хӀумаш ма дийца, са меттана ас айса жоп лур ду. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. А хаттар делчарна ас жоп лур ду, а са меттана ма дийца. Со шина гӀан тӀехь. Ю, хьан мнение, са мнение хила йиш йолуш ю. Аса ме нохчи хӀума дац, и цу хьо веш волчу нохчи муха хуьлу, объяснить дийр дара еш. Бусалба вуй хьо ала? Бусалба со хила дийнахь пхи ламаз дечу ам ца хилла маьждигехь бусалба. Ассаламу алейкум, сан вежарий. Ва алейкум ассалам. Муса, хьо вац бусалба. Муса, ас хьо бусалба воций, хьо бусалба воций бух балош, кхо айти хьадийш дал дай ас хьо. Вистхила со ваша. Вокху шу, масала, муха ду шу гӀуллакх? Муса, хьо бусалба воций, кхо айти хьадийш дал дай ас. Цхьана хӀуманна чохь ду дерриге а догӀана, марша вогӀу аьлча а нохчийн хӀума ду, дин тӀелеттачул тӀаьхьа салам далар, вай салам луш ду. Нохчий марша вогӀийла ду, тӀаккха вай, хӀинца сайх лаьцна, тхан тайпано тӀелаьцна бусалба дин 400 шо делахь кхин дац. Цул хьалха эцу лакхахь волчо ма-аллара, марша вогӀийла бохуш, дехна ду масийтта эзар шарахь. ТӀаккха и цхьана хӀуманна тӀехьа, и вай и дӀадийчи, и схьадийчи эрномаш ду уьш вай, нохчий ду вай. Марша вогӀийла олу вай. Салам ло вай, вай бусалба хила тера. Кхин цигахь къийса хӀумма дац. Тхо ша бусалба ву ма ца олу. Цхьа хӀума эр дара ас. Муса, ас бусалба воций 3:30 хьадийш даьлла дон ладугӀу аш? Ас хьо бусалба ца хилар бух бала бо хьуна. Бусалба воций. И салам дац, и универсальный. Не, ас шу бусалба доций, Аллахо, пайхамаро хьабохуш аяташ даьлла до шуна. Ӏарбо вала, нохчи вала, хьо миллачу къомо вала. Вай аят даьлла дойтий аш, дӀа хӀун дан войш вац хӀура? Приветствие, и салам. Муса, аят даьлла дайтиш? Собар дай, иштта хьан валиташ, Муса, хьажа. ХӀара сан нах буй, и пхьарматийча буй, он за счёт тебя рекламу. Аят даьлла дойтий? Давай не будем просто общаться с ними. Уж Аллах был нах делает. Давай не будем просто общаться с ними. Уж Аллах был нах бу уж. Ца дийца хӀу дуьйца ду, оставь этих людей. Уж иштта хьан чу оьхуш, иза тахана цунна площадка лой, кхана а вогӀур ву хьуна, кхана Ӏийча а вогӀур ву хьуна. Это у них тактика такая. Кхин вогӀур вац. Пошёл он нафиг. ВогӀур ву дера, Муса, дера вогӀур ву. Со цхьана ма. Ас хьо са ца докъу дой. Халиф, хьо хьекъал долчу хьо дика тӀаьхьа кхуьу нахана, со цхьана ма кхета вайшин со. У меня когнитивный диссонанс в голове. Ша цӀена нохчи ву элира иза накъосту ца далахь. Юха шолгӀа дукха хан ялий, всё это чеченские приветствия, всё это чеченское, я не признаю, боху. И как это совместить? ЦӀена нохчи ву, и он, опять же, не признаёт. Муха хуьлу юха тӀаккха? Кхета вайша. Или я что-то не догоняю, настолько туп. Или он знает больше, чем я, и как-то. Не, бусалба нах ца беза дера, тӀе ца ло. Тесла, он хӀу аьлла? Не, я хочу разобрать вот этот дебаты Халифа, цо йина ошибки, цо ца аьлла дерг, цхьа мо стратегии, цо выбрать. Надо ему как бы разбор полётов сделать. Халиф, что ты не так сделал? Тесла, я бы что-то не так не сделал, со и уггар церан ши скорость йоккхур йолу момент лаха гӀерташ, я знаю, что они меня вырубят. И я хочу задать им самый такой контр, вообще, киллер, да, и чу туо маст йолуш. У меня мозг кипит, суна сайн хан йоций хаьа цара, со вуьтур воций хаьа суна. И между этим промежутками я ищу время, и ещё перед тем, как туда зайду, я туда пишу минут 10-20 комментариев. Аллаху Ӏалаш. Давай я тебе расскажу. Во-первых, ахь цхьа хӀума спорить деш шен, ас кху чохь а дукха дийцина и, цхьана хӀуманна тӀехь фокусироваться де. Цхьана хӀуманна тӀехь. Не, массо а чу тоха гӀерташ, короче. Дальше ахь царна ха ца ло и И хан ца хилар ду-кх, Тесла, хан. Собар де, дӀадийца. Царна и ответить дина, уьш оцу хӀуманна тӀехь лаца безаш ву хьо. А ахь и ха ца хуьлуьйту даже, хоть и закидываешь крючок, удочку, короче, потом вытаскиваешь буквально через 30 секунд, меняешь следующий нечто, снова закидываешь. Хьо царна ха луш вац на крючок, тӀекхо, раз, и хӀума ду. Ахьа уьш законно лаьцна, цо, он просто ты с головой, короче, выложил перед тобой, нохчаша приветствие йина яц. Яц. Всё. Эццехь и цхьа хӀума дуьйцуш дӀаваха везаш вара хьо. Дальше и просто снял с него, с крючка его и отпустил ты его. Вот дехьа, так, вот Гирион цига за кадром, вот так. Его это задело очень сильно, нохчий приветствие. Я, кстати, и он так начал вот эту двойную игру, что мусор, короче, и дой, вот дой, босс. И лецор эццехь, короче. Но ты его просто взял и отпустил, чтобы следующий, ай, чи хӀумши. Нет, ты его тут поймал. Поймал жёстко, короче. Его нужно было всё. И да, и хотя выключить, валлахь, и хӀума дуьйцуш цара. Цаьрга даьлла просто такие мощнейшие хӀума ду, мощнейшие, короче, никто их не извинит. Все в них плюнут. Бусулба балехь бацахь, все нохчи плюнут человеку, который утверждает, что нохчи же, привет, я. А, и замылить, да и тар керар вари, тар крючок, ха, я, а ну обратно, хичок, кварсейчар, и начал ещё что-то, ца, кхин хӀума лаца, кхин хӀумаш дуьйцу. Нельзя человека, которого ты загнал в угол, это как боксёр, ты его загнал в угол, всё, Там его добивать надо, короче. Они отходить, и цхьа новые атаки, цхьа кхин хӀума дай, кхин стратегия. А и лаьтта цу цигахь, он с головой ляпнул такую вещь, которая его даже цигахь цу накъосту и цхьа замылить дан гӀерташ. Нохчаш бусург дехача иза дуй, иза ала меги, важа ала меги боху, замылить ма дайтара. Ты его поймал. А цхьа лечча хотя бы его добивай, не отпускай его, и цунах цхьа кхин хӀума дан чу тоха гӀерташ. Замечать ца до-кх, и фокус Тесла, он же себя потом добил ещё, он не просто сказал, что нету никаких. Он сказал, если даже есть, типа, я не признаю боцу. Он тут себе голову выстрел сделал. У тебя минута там, именно и хӀума дуй, эццахь лаьцна вуй, эццахь добивать. ГӀарч аьлла, чу тоха езаш ю цига, короче, хӀума. Так, давай разберёмся, короче. Так, а нохчаши приветствие яц ба? Так, япончий приветствие ю, китайчий ю. А нохчий что, цхьа недонарод хета хьуна, недоразвитый, даже шайн приветствие придумать ца еш. Цуьнга цунна ответ, и вопрос луш, дӀа хӀунда воьду ца хаьа суна, надо ответ ждать, ты же ради этого задаёшь этот вопрос, чтобы цара лелош дерг ма дуй, цара хьан чу волий, вайн доккха цхьа вопрос кхуьссий, хьо уьш буй, экскурсия дербеш буй. Они не ждут, пока ты ответишь, следующий задают, не ждут, пока ты, вот и сам хьо царна и лелош то же самое. Хьайн вопрос и добить далла цуьнгара и хьадаккхалц, и хӀума дуй, что нохчий приветствие хӀунда яц, хӀунда боху вай нохчий приветствие. Подожди, вот хьажа африканцаш бу, церан ма ю приветствие, вот. Индейцаш бу, церан ю приветствие. А вай что, вай цхьа недоразвитый народ ду, или вай, не знаю, пещераш чохь, короче, арабовла мотт а ца буьйцуш. А ну-ка, хьайицдал вай привет. А цуьнгара и даккха дезаш ву хьо, а лаьцна ву и. Но ты его спокойно снимаешь с крючка и отпускаешь, и начинаешь уже хьалца следующий какой-то заброс. Всё, и там, не факт, что это случится, тебя могут сейчас выключить. И фокус, и церан чӀогӀа ву дон. Тесла, иза с опытом, Ӏемар дара иза с опытом. Вопрос, они бы его сразу выключили. Как раз таки нет, потому что и дин дуьйцуш вац. Цо дин дуьйцуш хилча, видео еш бу уьш, динах оскорбить ца де, хӀокху аяташ дийцаш, тӀаккха дӀавуьйр ву цара. А приветствие ю, яц и нохчий юьйцуш, как раз таки у него там окно возможностей появляется, его не выключат сразу. Наоборот, как раз. Цундела ма вир я, что Коран с нами действия, его быстрее выключили бы. Он даже не успел бы это всё. А он сразу перешёл на тему, где его выключат, несмотря на тему, где его не выключат, он их поймал. Лаьцна цо, хӀокхул 30 килограмм чӀара лаьцна цо на спине, гӀап, короче. Ца гина, ца отмаза да, гӀерш, ца дай, гӀерш, тӀехьа, с мозгами, ца постарше вуй, оцу ламаз дийцинарг дӀадай, гӀерш, хӀумаш дуьйцуш ца хезар шуна, он пытался всё это завуалировать. Маршалла шуьга, массаьрга. Тесла, эс цхьа хӀума элира, 400 шо ду аьлла. А вай до, эцу Хромой Тимурца вай наха тӀом беш тӀе ца лоцуш хилча, имам Шамил 1834 годехь веача, 2025 тӀе дӀадаьккхича, 191 бен ма дац и, шо. Цифра лелош ду вай. 400 шо хилла волу предки хӀун цӀе ю хатта деза, либо он суьйли ву и, так понятно, почему 400 шо. Либо он врёт обыкновенно, то есть кхаьчча дуьйцу. Вай тахана калькулятор тӀехь хьаьвсича дац, или ручка и хьаеттачу хенахь, 2025 era 1834 дӀадаьккхинчу хенахь, 191 хуьлу-кх, иштта хьалха гӀазкхаша 200 шо ду тӀеэца бохуш, и вай нах иштта Ӏехош, Ӏехош хьадалош ду вай дуй. ХӀара хӀинца довза ма девза, на дуьхьал бевлла вай. Хьалха иза не чудохьучу хенахь вай дайша дуьхьал бевлла. Иштта ситуация ма ю вай хьайогӀуш ерг. А нийса элира, и суьйли хир ву аьлла. Просто дукха бу уьш вайна юкъахь дац, 10 хилчий дукха ма вай оцу чу ваьлла хабар дийца волавелча. Пич-буч бу шуна уьш дуй конкретно. ХӀунда аьлча вай долчу хьалнехьа, вай дайша хьадуьйцуш дерг хӀун дара, гӀазкхашца царна суьйли бу бара говраш тӀехь дац, юха вай Сибрех дуьгучу хенахь, эцу хьалнехь йолу кхин ярташ ягийна, ну, къаьсттина эцу хьалнехь йолу ярташ ягийна цара шайна и Шамилна дуьхьал бевлла дела и нах дац, хьалнехьара меттигаш ю уьш. Иштта ситуация ю шуна лелаш ерг вай. Цифраш тӀехь цхьаьна Ӏехош ду шуна цара дуй, 400 шо дай бохуш. Пич буй, цхьа 400 шо дац. Абсолютно. ХӀинца 200 шо дуьзза дац даже, цу тӀе даьлча. Ситуация ю-кх хьайогӀуш. Яра Ламаевца лаьцна кхин цхьа хӀума дан шуна. Он единственный из блогеров признал, что яра Шамиль, ша герой признавать веш ваьлла. Цхьа кипиш яра, Шамиль вуьйцуш, там Тумсов сказал, что и предатель ва Кадыров саьлар, а он единственный Ламаев сказал, что ша герой признавать веш ва Шамиль. Вот тоже один момент, вот в его адрес можно выразить. Халиф и так опасный ву, хӀинца Теслас тренировать веш, хьал Тайсон санна, вообще са дукъор ду те Халиф оцеран. Тайсона тренерам ерунда яра Теслагахь. Да. Буйнаш беттан гӀолдар шен да ма вайтар. Мозги. Халиф, хьай кхин таслахь цунга, хатталахь цунга, герой цо хӀинца признавать веш вий Шамиль але? Иштта да, иншалла рахман, аса докъа дийр церан просто сим-карташ хийца ца кхуьу, иштта ду киз дуьззина. Обу, и Веденский районе, Хотни чу, Тойзина, Эхаш тӀе, Махка тӀе, цига дӀагӀоьртина и боьхам дуй, и Шамиль дуй, цига дӀа дуй. Царский до войскаш царна веана, вай ша веана вац шуна. Цо цигахь нехан дуккха хӀума дохийна шуна, ягийна шуна юуш йолу. ХӀинца гӀазкхаша сайн бӀаьрчан гайна ву со кӀадагош. И хӀумаш лелийна бу шуна и Шамиль, ах меттиг ягийна цара. Юха тӀаккха вай долчу хьавеана иштта гӀо дан кӀентий хьеший хилла, тӀаккха хьалхаваьлла хилла, юха и хьало аьлча, махка тӀехь эццехь Ӏаш болу нах буй, цара дуьхьало йина-кх шаьш хьаша дӀалур вац аьлла. ТӀаккха оха шу дойур ду аьлла, лахь лийр ду-кх тхо аьлла, летта уьш цигахь дуй. Иза гӀазкхаша пушканаш етташ тӀе дац. Аса хьанехьа волу баккхий нахана цара иштта хьадуьйцуш, хьадуьйцуш, хьадогӀуш дара шуна иштта хӀумаш, если что, дуй. И харцо яц шуна, бакъдерг ду шуна, и наха хьадийцина дац, иштта шайна тӀехь и къизалла шир бохуш, передать деш. Ас тахана дуьйцуш хаза дацахь, сайн кӀентиг дӀадуьйцуш ду-кх, иштта вай цӀера даьхьира хьуна, вай дайша цӀера баьхьира хьуна, вай нохчий иштта дойуш бара хьуна цара бохуш. Батарейкех детташ бераш дайинера хьуна, лимонкаш кхуьйсуш бу, иштта дӀадуьйцуш ву-кх со дуй цаьрга. Иштта хьарийцина цаьрга аьлла бахьа аса. Ас цуьнга дуьйцург доцахь, наха дийцина хӀума дац, цхьадерш дукха де сайн бӀаьргашна гайна ву со. Цаьрга чу ца кхийсийта, цхьацца бахьанаш лелийна а ду дохьуна. Цундела ас цуьнга охьа дӀадуьйцу, иштта, иштта дара хьуна бохуш. Иштта цаьрга хьадийцина тӀаккха, суга хьакхаьчча, тхан да ша Сибрех вигча муха вигна, иза хьаала кхиа тхоьга дуй. Иштта хьадуьйцу-кх наха дуй, шайн истори яц, шайн тӀехь лелла долу хӀумаш передать доккху. А и хӀунда деш ду? И тӀаьхьа бохучаьрга Дала мукъ лахь, цхьа хӀума далур ду аьлла, дог йогӀу хир ю-кх церан цхьа дуьхьало йина. ХӀора тахана узбеко бохург де, Ӏаьрбочо бохург де бохуш хьийзош бу. Селхана вайна ца хаьара, хьой са вай Ӏаьрбочо хӀун боху. ДӀавала, и боьхалла суна-м ца оьшу аьлла, хьой деша волчунах цец ма вало. Дуккха хӀумаш ма ду эс тӀехь, цкъа а лелийна а дац, и книга хилчи, ца хилчи, лелор доцу хӀумаш ду-кх уьш. Нана ма яьлли, йиша ма яьлли, хӀун яьлли. Делла долу бер маьнги кӀел а теттина, гӀуллакх дина вай, хӀара хӀун ду дуьйцург, Ӏада вокху хьо. ХӀара оццул боьхалла, хӀара хӀун ду бохуш дац ца кхеташ. Хуьлийла а ма дац, хьан кхечу кепара ма дийцинера аьлла. А тахана нах деш буьйлабелла, нахана хьан хиъа, наха тӀаккха хӀара боьхалла тхуна ца оьшу, цундела лаьцна хилла-кх тхан дайшна тӀе царна цхьа а хууш хилла-кх олий, нах дуьхьал болу. ХӀора хьал тӀекхуьуш йолу хӀумаш лахь а ца лахь, узбеко бохург де, Ӏаьрбочо бохург де, цара дӀа ма яздина бохуш, и луьлу йоцу, йолаелла шу, ойла а ца еш, шайн коьрташ царна. Хьо Ӏаьрбочо нигат а хьалагӀоттур вац маьждиг чохь, накъост, хьо церан лай хир ву. Хьо нигат а Ӏаьрбочо шайн дӀайоьдучу бизнес дац, юххе а вуьтур вац, хьо церан лай ву. Ты что должен делать? Умирать за нас и приносить нам деньги дуй, бизнесан на Каабу дуй, цига возле этого чёрного камня крутиться дуй. И направление цара йийр ю хьуна, эцӀа гӀо дуй хьоьга, нишкар ма яккха хьайна, тӀехьа воьдучул меттиг иштта ерзе, иштта ерзе бохуш. Они будут распоряжаться тобой. Хьан мозг я яц дуй, хьо просто буратин ю, нохчашна ца лаьа буратин хила. Нохчий шайн доьналла долу шайн нах бу дуй. Шайн хьаша дӀа ца вала, дуккха нах белла шуна цигахь. Шайн товш дац аьлла, хьаша дӀавалар, эхь ду шайн аьлла. Представь, дойуш моццал доьналла долуш бу уьш. Шу пасевш ягор ю, шу дойур ду аьлча, дӀаяге аьлла, ягайтина цара Шамилега. ХӀунда аьлча Шамил ша ца хилла и шакал дуй, цуьнан царна до уьш хилла гӀазкхий, шайн пушканаш цхьаьна йохьуш. ХӀан, между прочим, и мичара даьлла хаьий и дош, Бено дечиг пушка боху. Цу хенахь вай пушканаш хилла яц, эццу юккъера хьадаьлла дош ду шуна, Да, Беночо дечка пушкаин, пушка тоьхира бохуш дош дуй и. Царна дуьхьал иштта вон доккха герз доцуш. Иштта ситуация шу шуьнан кӀентий вайн тӀехь лелаш. Вай гӀортта лаьттар ду, когаш тӀехь Дала мукъалахь дуй. И шакалш чайникаш яц, уьш юха йойр ю шуна. Я вала хьалха а йойла, хӀинца а йойр ю. Вели шуна. Юха-м йохур яра иштта, да-да. Юха яха проблема яцара вайна, вай къомах цхьа 10%. 20%, вообще жирно къаьда ду, 10% иза къоман тоьлла болу кӀентий оьшу вайна. ХӀокхара уьш охьатаьӀна, охьа сенца таьӀна вайна хаьа. Оцу трон тӀехь хиъна Ӏаш вац, реза хир вац аьлла кхара. Это, иза чухула ву. ТӀаккха реза хилла ца Ӏаш, ю общество, ну, отторгнуть дийр ду шу, от вас хӀун динг откажу. Шун хӀокху чу леланиг дагайогӀу, Султан ша яцара. Цо аларх, юху, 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 юху ала. Шу хӀокху Нохчийчу дахка меттиг ма яц шу цхьанно, аренца аса Султан гайта хьуна, да, хьуна, чохь вацар ма вац хьуна, Султан шун реклама тухуш ма вуй со. Хьажал, да, Султан шас хӀун боху. Тесла а вацара чохь. Тесла, акцент Султан, Султан, расчехлиться дина Султан полностью. Да, давайте, давайте, консерва вскрылась, да? Хьажал, хьажал. Султан, связи яшек, хьажал. Хьан желание хилча Ӏамош ма бу вай, любой чун. Хьо мичча шира хьан веана вала. Хьан желание хилча Ӏамош ма бу вай, любой чун. Хьо мичча шира хьан веана вала, хьо муьлха къоман вала, хьан желание мотт Ӏийно. Хьо нохчаш юкъахь Ӏийчийта хьуна. Мотт, хьо нохчаш юкъахь кхиъчийта хьуна. Церан мотт хууш хила. Так что хала ца Ӏема суна мотт. Церан мотт хууш ву бах, а не вай мотт, да, это указывает, что он не принадлежит к этому. К нашей, да, церан мотт элар. То есть нохчичо церан мотт эр ма дуй? Да, сан мотт, вай мотт, да. А он сказал церан. На, Тесла, цу чохь прямо йоху, цу чат чохь яздина шайдо. Бусалба нахаца дагардийзина. Мухаджир яцара чу йоху хӀора дийнахь, чохь юкъе бамба ар, петушни ар, суьйли. Шайн гӀовший, суьйличунний, Ӏарбочунний гӀовший алиш ма йий, шаьш но Без комплексов и? Чу вац. Вайн вац, шаьц зеро хала, ва ду. Да, вайн юкъахь мо, валу хьайчас разбирайся, эл дӀахьажур ма вуй. Цундела он должен это играть роль чеченца. А цигахь без комплексов вуй, Тесла? Ну, чтобы иметь право обсуждать чеченскую тему, тебе надо быть чеченцем, иначе ему скажут: «Ау, ба, бу, та, он, занимайся своими аварскими делами или чем-то там». Цундела ма боху аса, нохчи, цӀена нохчи муха хуьлу так, когда он говорит, всё это чеченское, это я не признаю. Церан элира цо, церан мотт Ӏемар бу элира. Церан мотт, да. Это уже, да, гарантия. На, на, да, ихний. Йо, шега хатта дича, шен бусалба вежарий буй суьйлий? Цо иштта кто-то по национальности, араб боху Султанск, а? Йо, шен къамел ду. Хьан желание хилча Ӏамош ма бу вай, любой чун. Хьо мичча шира хьан веана вала, хьо муьлха къоман вала, хьан желание мотт Ӏийно. Хьо нохчаш юкъахь Ӏийчийта хьуна. Мотт, хьо нохчаш юкъахь кхиъчийта хьуна. Церан мотт хууш хила. Так что хала ца Ӏема суна мотт. И Тесла, хала ца, хала, Асем, хьажал, цо тӀаьхьарниг догӀун цигахь самый коьртаниг. Хала ца Ӏемма суна-м боху. Хала ца Ӏемма суна-м боху, хӀун ду? И хӀун къамел ду, Тесла? Он среди нас долго жил, то есть с детства живёт. Вот. Церан мотт аланзар цо, церан мотт. Иштта хийтира суна церан мотт хала ца Ӏемар. Церан мотт эр дацара цо, и бу-кх цунна и цигахь. Да, да, это ключевая деталь. Ключевая деталь в его словах — это церан мотт. То есть ты когда-нибудь скажешь на чеченском языке, халиф, церан мотт? Свободен, свободен, нохчийн маттахь дуьйцуш ма ду цо юха тӀаккха, хьаьнга дуьйцуш ду цо и хабар тӀаккха, нохчийн маттахь? Мухаджир санна йолу суьйличуьнга дуьйцуш ду-кх тхоьзан. ТӀаккха царна и нохчийн мотт бен кхин шен мотт хууш ма ца хуьлуш юха. Тойзан, тойзан. Тойзан вайн Ӏаш болу суьйлашна шайн мотт хаа ма ца хаьа. ТӀаккха хӀун буьйцур бу цара, хӀун мотт буьйцур бу цара вовшах? ХӀинца тӀаьхьа кхин еза. ХӀинца мухаджирий, и Ӏарбой связывать аьлча, цу шин хӀун мотт бийца беза? Мотт бийца беза или гӀазкхий бийца беза? Всё. О. Халиф, хала далахь, а если бы не уважали свою культуру, если бы не уважали свою культуру, то держались бы за это и не представляли нам угрозы, как шайца националист, шай хӀуман. А так они манкуртизировались, то есть шай хӀума, они знают, что они суьйли, но больше ничего. И не любят нохчий. Халиф, тӀаьхьарна цӀа тӀе ялахь, зафиксировать вай. Скорость лагӀъяй, скорость лагӀъяй, скорость лагӀлуш йолахь лагӀъяй хӀоттае, 0,5 хӀоттае, 0,75. Церан мотт боху, зафиксировать дайтуш вайга, иштта хийцара суна. Массанал намаз ца эцча, нийса дӀа ма ца хилла. Халиф, хьо юха Ламаев волчу еш, цу чу воьдучу хенахь хьайн фон тӀе Каба елахь, иштта арабский йозанаш яздай. Короче, иштта валлахь. Иншаллах. Хьан желание хилча, Ӏамош ма бу вай, любойчун. Хьо муьлхха шира хьан веана вала, хьо муьлхха къомара вала, хьан желание ю, мотт Ӏийно. Хьо нохчаш юкъахь Ӏийчийта веана. Мотт, хьо нохчаш юкъахь кхиъчийта веана. Церан мотт хууш хир ву хьо. Так что хала ца Ӏема суна мотт. Церан мотт Ӏема боху. Царна юкъахь хала ца Ӏема машина. Хала ца Ӏема машина. Ӏема бац, то есть то же самое. Делан неӀалт хилийла шуна, шайн Делан неӀалт дац. Делан неӀалт хилийла шуна. Ма дукха ду шу, да? Ма даьржина шу. Ну, тахана вай меттигий, вай мехкий, вай латтий, вай цхьанна хӀуманна вай дола дан йиш йоцуш, вай нуьцкъ боцу дерг ма дуй, СМ. Став и вай чу хӀоьттина, халиф, да, бехк ма билла. ЦӀа дахка меттиг яц шу боху, ша Ӏарбо ю кхин вайн угроза яц. Вай, цо и юха-юха сен боху, и юха-юха сен, цо акцент и хьанна еш ю, шен агӀо до типа хӀинца шу хӀокхахь болу нохчашта, ша ца боху цо, кхета, ша хӀума йоцу хаа ма гӀай цунна, это пришлый, шу шаьш нохчаш тӀелоцург царна чудуьллуш вуй, СМ, это приём подсознания чудуьллуш вуй царна, кхета. Нохчечо вай мотт аьгга дара в любом случае. Мотт Ӏемар бахьана дара я, вай мотт дара. Не, хьажа, цо и ца барде, Тесла, цо и церан ца аьлчи, суна-м атта Ӏемари боху хӀун ду. Нохчийн мотт, цхьа типа, тӀебиллина болуш санна. Научил, эр ма дац, цо нохчийн мотт Ӏемма эр дац. И боху, хӀун къамел. Вообще, церан дӀадаьккхичи боху, цо-м иза а тӀетоьхна цига на закуску. Согласен, согласен, что и это тоже доказательство. Иштта Ӏемма-кх суна а бохуш. Ӏемма, то есть научился. Чужому языку можно только научиться. Свой ты как бы Да, да, ас, хӀинца нохчийн мотт суна муха Ӏемар хаьий хьуна бохуш, ас муха дуьйцур ду, Тесла? И бай а байн, бай ур бу бохуш, гуш уьш бу кхо. О, церан тӀехь ю, церан тӀехь ю. Я у себя в Дагестане баьхначаьрца какой-то. Я вернулся к себе домой. Я поколениями, поколениями и бох хьабеш бу кхо, и нах дуй вайн тӀехь, представьте. Да, да, у Европе хьабаьхкина, именно и суьйлийн молланаш ма ву, вовшах иза йолуш. Украинчин дайн звездок йолуш. Я же всю эту банду разоблачил. Они все как на подбор суьйли, все. Я Къурайш, либо Питан тасияза, Джим. Со банен чӀогӀа дика дуьйцу ас. Иштта вай иштта хабарш дуьйцуш хилча, цхьа межнациональный разводить еш ца хуьлу. Ца хуьлу, ца хуьлу, ца хуьлу, дера ца хуьлу, дера ца хуьлу. Ца хуьлу, ца тоьу суна, аргументы, ца хуьлу, ца тоьу суна, докажите мне. До всё, тойзан, тойзан, со Теслага хатта гӀерташ вара-кх нийса. Тесла, Шен родословный, шен тайпа-тукхам, шен нохчийн хӀума, шен культура, шен Хезаш вац. Традици, ша йолу хӀума дац, признавать яр тхо, хӀинца вайна хаьа, вай хӀумаш муха ду, вай хӀума вуьтур вац, гохь интернет тӀе йора аьлла. ХӀинца и миграция яц хӀокху йина йолу. Именно дуьххьал тӀом, шолгӀа тӀом, и юкъахь промежуткехь йина йолу. ХӀокху хьан мел тетта долу адам дац, и юхане миграционный полный фильтрация догӀийта, и европейский къаьмнаш дуй, цаьрга хӀинца хӀара хӀума дӀа а гайтина, хӀокху чохь кхара лелош дерг нохчийн мотт буьйцу, чу лелхаш, бусалба боцург нохчий яций бохуш, хӀара ша долу хӀума бусалба боцурш бай а безий нохчий бохуш, хӀара къамелаш дуй, хӀорш царна перевод йина, хьажа, иштта, хӀара нах бац хӀара именно шарипат чӀогӀа еш берш. Не ша берш 300, 400, 500 тысяч адам тӀекхайкха оьшуш ма дац. Халиф, это не ответ. Халиф, бехк ма билла, это не ответный вопрос, короче. То есть, да, я ему отвечу тогда. То есть межнациональный рознь вызывать деш и маца хир дара хаьий, если б какая-то группа шайн национальность йолуш, шайн цхьа диаспора йолуш, шайн и вот мы вот эти бохуш, например, балехь, царна вай луьйш балехь. Понимаешь, национальности, кхин национальности. А хӀорш вайн юкъахь Ӏаш нах бу, вай бу бохуш, шаьш эха а беш вай. То есть как мы можем межнациональное вызвать, если мы занимаемся внутренней разборкой, внутренней СБУ с этими, с Тесла, национальное приветствие яц бохуш нах царна ба? Да, нет, да, имеется в виду, хьан кхин наци, если я буду, например, ругать вот эти, не знаю, азербайджанцин луьйш хир вуй со, да, так я вызываю этим трение между чеченцами и азербайджанцами. Но хьо, со нохчи ву бохуш, вайн юкъе веана, шайн мотт, шен массо наплевал на всё своё это, национальное, чисто исламский хӀумаш а дуьйцуш вайн юкъе Ӏаш волу, так при чём здесь межнациональное что-то? Баркалла, ДРС, и хаза лууш вара суна. То есть мы не обсуждаем людей, которые на вопрос отвечают: «Я чеченец». Мы их обсуждаем просто. Мы обсуждаем каких-то людей, которые эмигрировали, но при этом не захотели оставаться иммигрантами. Шайн диаспора йолуш, шайн иза йолуш. ГӀумкий муха бац, живут они хьолца, шайн юрта йолуш. Ӏаш бу-кх уьш, бала а бац, уьш своими делами занимаются. Граждане нашей страны. Если я пойду и буду с ними ругаться, я, да, вызову, это будет неправильно. Но хьуна вот по соседству Ӏаш стаг ву, хьо и нохчи ву моьттуш ву хьуна, иза исламский хьуна и дӀовш чу дуьтуш лелаш ву, хьан берашна, хьан имидж Ӏойожош ву, по всему миру вай цхьа исламский ду бохуш, вайна цхьа шариат вести дан гӀерташ ву. ТӀаккха со цунна сай говраш саций аьлча, со цхьа а межнациональный хӀума заниматься деш вац. Я, вообще-то говоря, это совсем другое. Ты не понимаешь, это другое, то есть. Да, то есть мы не обсуждаем людей другой национальности, мы обсуждаем людей, которые когда-то эмигрировали, ихние прадеды, скажем, да, в наше общество, и эти люди сегодня... Да, даже деды. Вы, ну, хорошо. У нас было две вот эти, несколько вот этих миграций, которые вот, когда спустились обратно, Хромой Тимур, да, короче, бух биснаш буй, который ислам принять. Когда мы спустились, мы же их не прогнали, а они оказались частью нашего общества. Они же нас и исламизировали в течение там нескольких столетий. Раз. Потом вай выселить в 44-м году, вай юхабаьхча, опять-таки мы тут всех не изгнали. Доккха да ма диссина кхуза. То есть произошло второе вливание мусульман в наше общество, и, естественно, оно сработало как бомба замедленного действия. Тамерланский бы давно ассимилировали. Тесла, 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 представь, лет 50, 100 делира-кх вай хӀинца. Немцош ва, французаш ва, Ӏаш. Муха хир дара вай кхаьрга? Шу цхьа а немцо яц, шу дӀайолу хӀума, шу цхьа а приветствие яц баьхча, кхеран мотт Ӏама кхарна юкъахь а. Тесла, я аьлчун, да? Я аьлчун, кхин цхьа хӀума тӀетухур дара ас. Они плюс мостагӀа чу веанчу хенахь, мостагӀна дуьхьал леш бац уьш, размножаться деш бу нах плотно. Всегда. Коллаборанты, тёплые места начальниками становиться, духовными этими муллами становиться, авторитетами. То есть, да, как и всякая внедрённая диаспора, Они пытаются съесть нас изнутри, невольно, скажем так, съесть нас изнутри. Если бы мы знали, кто они, если бы мы знали, кто они, бы от этого не смогли бы ничего сделать. То есть они как диаспора среди нас были бы. ХӀинца вай доьзале доьзал бац, примерно. И дӀабуьйлабелча мухара дара вай тӀе а лаьцна, вайна яа а елла, малам шайн латта дӀа а тардала вай Ӏийма. Вай доьзале доьзал бац, шу цхьа а немцой яц, шу австрийцаш яц, шу цхьа а приветствие яц, мы это не признаём бохуш, кхин тӀе дестан къамел деш, хетий хьо? Представь, иза ду-кх вайн хӀаллак. Чу йитан ублюдкаш яц вай дайша хӀокхарах, хӀокхарна цхьа гӀо оьшу ма чара, иза ма дуй вайн хӀаллак. Дела, муьлхачу динехь валахь, хӀинца тахана дерг дона Тесла, любой дин леладойтуш дуй Европехь? Ду. И вай тахана хӀокху хӀара кефираш бац Европе, вай вежарий. Вай уьш кхета ца бой хӀокхунна ошибка. ХӀокхунна именно стратегический ошибка дуй, вай дайша дина долу. Иза биттавелар бу кхара кхузахь. И тоьлуш а бу Путинца гӀо а деш, Бен Салманца, хо, шиммо. Хали? Тесла, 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 алитла, алитла. И вайн тӀехь шаьш использует стратегия, цо тӀехь, о дуьнен тӀехь уггар чӀогӀа шен хӀуманна тӀехь лаьттина долу, къам сломить деш долу. И на Европу пустить дина Бен Салманас и Путинс, представить дой. Да, да, но это вообще ихняя стратегия мусульманская, вообще, не только с нами они это сделали. Ерриг Северная Африка, ерриг Ближний Восток, мы, видите, омусульманить, арабизировать им. То есть это не... Но хӀинца гӀо деш, уьш санна дӀайоьлла хӀумаш, уггар аморальный хӀумаш, иза уггар чӀогӀа дӀайоьлла, уггар чӀогӀа боьхаш импери ма ю гӀовшкхе. И пустить хьан дина кхара. Цу къаьмнаш юкъара, цу къаьмнаш юкъара дӀа а бойдина шайн хӀума дуьйцуш болу нах бац, церан махкахь болуш, байа а бойуш, шайн национальный интерес преследовать еш болуш буй, цига дӀабохуш, царна юкъа, церан мотт буьйцуш, тӀехь нах оьхуш, байа, представить дой, вайна юкъахь шаьш полностью использовать стратегии Европехь использовать еш ю-кх цара через русский мир, арабский мир. Ю, Европа. Милар хьо, Халиф, и гӀоттне, до полминуты ролик йон, Абдул Халиму олуш долу хӀума дуй, надо это публике разобрать. ХӀунда аьлча цхьа хӀума олу цо. И про этот шариат, который нам тут много раз повторяли. Имам Шамил царна чу баьхкинарш цхьа хьалха бира Тесла, уьш а бара цигахь дика. Мула минот я, 15 минут. Исторические перипетии дуккха хилла вайна, как бы, это вторжение. Некоторых мы растворяли, среди нас растворялись, а вот свежие как-то, короче, используя этот ислам, как бы исламскими нашими братьями, в кавычках, сделались. Если бы у них была другая религия, то всё, это опасно, шай диаспора, шай религия, шай межик, Ӏаш хир бара. Тесла, дуьххьара чу беанаргаш, ассимилироваться хилла бохургаш, они не полностью ассимилировались, они как мина замедленного действия, шайн момент тӀекхаччалц Ӏаш бу хьуна уьш. Они вот три раза показали себя, Шамиль волчу хенахь гучубаьллера уьш, имам Шамиль. В гражданскую войну они показали. И вот тӀаьххьара вот новейшая история, вот последний вот этот, они цхьа критический момент йолчу хенахь, они вот вылезают и показывают свое истинное лицо. Вай бусулба паччахь кхолла еза, вай религиозный лидер хила веза олий, раз олий, вай паччахь ца кхуллича, вайн ког тоссакх цара, да, в эти моменты. Нийса. Хьагайта, Халиф, если можешь. Тесла, минот тхайон, дагайо. А, он всего лишь 30 секунд, да, весь проиграл. Цуьнга 15 минут гицу. Не, сейчас. Зайди на первую страницу, 30 секунд, Абдул Халимо, источник власти Аллах уж. Радио Маршо, первая страница. Каждый раз вот это какие-то люди, вай цхьа, в результате цхьа перипетий, каждый цхьа хийцалуш ю, массо, империя слабнет, всё, мы паргӀат долу. И в этот момент они выныривают, так надо шариат вводить, это всё, иштта дойцар национальный хӀума. Тухигаш демири дохуьйтий и делают нас заложниками ислама. И опять нас в это рабство имперское вгоняет. Звук. Бусулба Ӏедал долуш йолу цуьнан источник власти Аллах ву, Азза ва Джалла. Так, Делан законера хьавуьйтуш ду, демократический принцип, да, источник власти народ ду. Так, Къуръано, суннато хӀуъ бахахь, и тергал ца деш дӀатоттуш дерг, так, иза тӀагӀут олу цунах шарӀехь дуьйна, ца Дела доцуш закон ду иза. Так, иза вай цхьанне хьалха хаздала, цхьанне хьалха тардала вай дуьйна, и суьрташ лело йиш яц вай, Дала боху, охьа а таӀийта. Хьажал, и вот и ещё и фундаментальное, что они некоторые не понимают, некоторые делают вид, вай разъясненеш ма йинча. Тесла цхьа хӀума ала, та, и Дела хӀун дан вуьйцу те цара, Аллах вуьйцуча? Да иза, здесь это не важно. Дай фокусироваться на абсолютно необходимом. Юдем такие мер, ша и дин дар им такие. Основное хӀума дуй, тара, закон и власть. Хали разные хӀумаш дуй? Закон и власть. Ду дера. Во. Законна, и массара соблюдать дан дезаш дерг ду, власть-то и управлять дан дезаш дерг ду этим законом. Во, во. Хьажал, они это смешивают, вот эти два понятия специально, чтобы и, короче, хьажал, власть и закон имплементировать де, и закон юкъадаккха дезаш, и закон нахе заставлять, то есть, а нам ещё нужен источник власти. И ю и церан, и ахиллесова пята, и мичара ер ю царна и власть. Да, шайн цхьа Коран тӀехь базироваться деш дийр ду вай, управлять, законаш издавать дийр ду. Орган юкъ. Да, а мичара ер ю шу и власть? Мичара ю шу источник власти? А он, видишь, подменяет понятие. Коран и сунна. Яц, и Коран и сунна, Ӏедал кхолла ма ца кхолла. Ца кхолла де, аса-м цара олу, цара тӀуллиг ю. Да, да. Вот это главная фига и дулер, которую они в кармане от народа прячут. И Ӏедал мичара дер, мичара ю шу источник власти? Коран, сунна яц шу источник. Коран и сунна у вас источник законов. Источник закона, на котором вот эти парламентеры будут базировать свои законы. Опираться. Да, опираться. И цун источник, и власти источник яц. Власти источник мичара ю шу? В демократии понятно, источник власти — это народ будет выбирать. Народ. А кхеран Аллах ву йийр ю кхарна источник. Аллах хир ву кхеран источник. Охьавуссур ву трон тӀера. Власть назначить, да? То есть они дурят несуществующей системой образования власти. Несуществующей. Я чё не, короче, я с Ибраимом долго разговаривал, чтобы донести до него эту мысль когда-то, что не существует в исламе никакой источника власти. Есть источник каких-то законов, правил, которые они могут, и Ибраим шен всю жизнь хездал тӀуллаг яц, Коран и сунна, и коьрта чохь дисанга просто. Да, это очень так как бы ускользающий хӀума ду, и нахана, короче, и они эту дулю, они обманывают, разговаривают, это источник власти. Ой, конечно, ну, Коран и сунна, Аллаху, шиш тебе, Аллаху, он цхьа власть кхуллур яц. Власть юьйцуш ду вай, власть ма ю самый сладкий наркотик, а законаш дуьйцуш дац вай. Хьан лаьа уьш, хӀу олу цунах, кришнаизм тӀе базироваться деш кхол, но расскажи мне, пожалуйста, хьан источник власти хӀу ю? И преемственность власти ма ду цари. Это закаевская компания не просто так это говорит. Царна, они хотят прыгнуть, короче, вот это, минуя вот эту стадию, у них спросят: «Ребята, а чё, где ваш источник власти?» Шу хӀунда хилла? А, мы преемственные, то есть вот цу хьуна хьайиллира, хӀинца хьоьгахь ю, короче, вот эта власть. Тесла, хӀокху нохчийн конституци яц, цунна цхьана статьяно дохадо-кх ша долу хӀума, хӀун хьажа? 43-я статья, хӀара цхьаъ тоьаш ю-кх и полный, иза мел йолу хӀуманиг дӀатухуьйту. Свобода совести гарантируется. Граждане Чеченской Республики имеют право исповедовать любую религию или не исповедовать никакой, исполнять религиозные обряды и вести любую другую, не противоречащую закону, религиозную деятельность. И цхьа статья тоьаш ю-кх и полностью хӀума дӀадаккха. Источник власти. Источник власти. Источник власти народу убивать до. ХӀунда аьлча источник власти у нас является народ. А у них Аллах. У них есть Аллах, чтобы он мог им это власть. У нас есть народ, который может проголосовать. То есть у них тоже должен быть Аллах, чтобы он мог какую-то власть им сделать. Видишь, то есть у нас, они разве не скажут, что это халиф должен быть? Вот и халиф мичара вер ву, ма ца хаьа царна. Цундела они все бегают с этой преемственностью. То есть им очень важно это. Ала ма олу мичара волу. Надуть народ им очень важно, поэтому и преемственность власти, потому что лелаш больше, иначе им придётся это демократическим выборам вернуться, потому что у них нету ничего другого. Есть бандитский захват, и всё. Больше нету. А бандитский захват, лишний, мы тут, хӀинца ола цара иногда. То Тумсос, например, открыто. ЧӀогӀа олу. А хӀинца Тумсо хьайкъам аьлла, чӀогӀа тӀекхетта, ха, чоьш совнал дойла хьажал. Уьш я. Ламаз яц, хьавогӀу. О, подмена, видите, лелош. Источником власти является Коран и Сунна. Ага, ага. Против демократических законов мы противоставляем шариатские законы. То есть хӀокхуьнан соперник демократический закон, что шариатский закон. А вот соперник источником власти является народ, должен быть вот ответ такой же. У них друг свой способ этого источника появления власти, а у них его нету. Они говорят Аллах, но а хӀун боху ду Аллах? Вон вай Аллах мостагӀа веана, хьаша, Пармат, скажи, что они подразумевают под своим источником власти, эти исламисты? Коран и Сунна. Сунна. Кто, кто? Я. Сунна, Коран и Сунна. Коран и Сунна. Коран и Сунна — это против демократических законов. А источник имеется в виду какие-то, кто-то, кто эту власть назначит, выберет. Что за источник? Аллах назначит, Аллах. Помазанника. Вот Аллах, он, как он это сделает? Вот интересно нам узнать. Как сделает народ, мы знаем. Источник, короче, власть, не закон. Источник закона. Сюда, третий, туда, раз, раз, раскинь. Ас олу хӀинца, ас олу, со бадан дика вадволу халиф ма вуй со, кхин ма дац. Хьажал, ас хӀинца гойту шуна источник власти. بسم الله الرحمن الرحيم. Сура первая, подлиз, из блатного Корана. Первый аят ду шуна. Во имя Аллаха, хуйла и хубала, авторитета с доброй душой и совестью. Вся хвала Аллаху, старшему на зоне. Второй аят дара шуна. Третий аят. Пахан порядочный. Дел ма дел, Аллахе, аяташ дилча, гумлар тӀа дац. Третий аят. Пахан порядочный и по понятиям. Четвёртый аят. Чистильщик судного дня. Перед тобой одним мы шестерим и прогибаемся, и только тебе стонем о помощи. Пятый аят ду шуна, первый суран чу. Тащи нас напрямик по понятиям. Шестой аят. По тропке тех, кого ты поднял, а не тех, кого ты опустил, и тех лохов, которые облажались. Седьмой аят, завершающий первый суру чу. И вся хвала принадлежит Василь Васильевич Хуйлосу, хозяину рабов опущенных. Халиф, я понял. Ты имеешь в виду, например, 100 курайшитов осталось. Из них один же должен быть халифом. И как между ними они будут выбирать, да? Они не могут выбирать. Аллах источник, короче. А как Аллах будет выбирать, это вот тут засада. Хьажа, Тесла, терза ду аптечный иси. Цхьана чашки чу Аллах ву вай, вукху чашки чу народ ю вай. Народ хӀун ю оцу Аллахана хьалха? Они сразу должны заткнуться. Конечно, вот только народ, он как бы осязаемый, и они могут проголосовать, а вот как будет голосовать Аллах, и вот эццехь, короче, пути. По понятиям, аьлла, сен цхьана ладугӀуш вацара боху, по понятиям. Со кхета, но физически хила ма вези, чтобы хьавеана, короче, так, ребята, вот этот чувак будет следующим, короче. Все, кто не подчинится, то лохи, лохи. Ва хӀинца коьрта чохь волу оккупант хӀинца тӀелоцуш вац, а вац? Вац, вац, я для чистоты эксперимента беру просто. Обязательно физически Не, оккупант вуьйцуш вац со. Ты не догоняешь, ты немножко расширь своё понимание. Мы берём какой-то просто народ, неважно какой, короче, зулуш или там, зусуш или там американский. Вот этот народ, если я захочу там, чтобы они избрали себе власть или как-то я, то они пойдут и вот эти опустят бюллетени, там собрание сделают, руки поднимут. Да, физически среда ду-кх, физически материальный нах бу уьш. Чтобы что-то там, какие-то движения сделать. Подожди, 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 не перебивай. Чтобы какие-то физические движения. А Аллах цхьанне гина вац, это абстракция, короче, на седьмом небе. То есть, цо муха дийр ду, и вот это тут появляется, понимаешь, это засада. Эцу коьрта чу болу, коьрта чу хоуьйна ма ву кхара цунна, Аллах гуш воцуш, трогать волуш воцуш. Подожди, это не решает проблему. Это не решает проблему, потому что, хьажал, и возьми вот этот ИГИЛ, короче, там, или Джейш Ислам, или церан коьрта чохь ву Аллах, кхеран коьрта чохь ву Аллах. ХӀокхеран коьрта чохь волу Аллах за власть воюет оцеран коьрта чохь волу Аллах, короче. То есть не решается эта проблема. Решается остротой сабель. Да, но значит, получается, это источником власти является острая сабля, а не Аллах. Къурайшитех тийшна Ӏайла ма дац, мы же помним, как эти праведные халифы резали друг друга, первый берш. Видео ю ас халифийн яйтина, да, и Моленбекийн, Брюсселехь хевшина хӀума ду иза. И до того цхьа боьха бен бу, и да, цигахь цхьа депутат яйтина, цхьа яйтина, и Ӏарбо ду, да, цо боху, просто хьовсийша цо боху, да. Короче, бельгийцы, да, шаьш реза дацахь, шайн дӀагӀо баккха, да, дӀавахийна официально, ду, къамел ду. Ва тахана, аха, ничего себе, СМ, тахана суьйлаш ша боху вайга шу кхузахь хьадаккха меттиг яц шуна, тахана вайга суьйлаш ша боху. А цара сен ца дуьйцуш ду? Суьйлаш ша боху тахана нохчаша хьо цӀа даккха меттиг яц. Иза районе хьо кхаьчча дац, цхьа муха и до, чохь вай ца ву, цхьа хьайца гидийшина, цхьа мусарш дӀасакхиссина, цхьа дакъа йохкуш, цхьа пал, и дакъа ца хуьлу цигахь кхин йолу ду. Оццул боьха бен бу и. Со тохка хилла цигахь тӀаьхьара. Иза суьйли махкахь дона. Иза суьйли махкахь дона. Хьожана Ӏа ца луш, урамашкахь диларш яц. Сой, шина васти морит дуьйла, морит дон тхо. ЦӀена яц баш яьлла кӀиркхар. Двухэтажный, трёхэтажный коттедж, и прямо эца лаха тӀера шайн куна чу. Пенаш долу, охьахьехалуш, лаха охьакхаччалц охьайихкина диларш мусор яц, представь, мусор яц шайн куна чу, диларш охьайихкина. Прямо след деркъ эца, до того хаза шен шу бахьа, шадерг кешна. И урамаш ду, море чохь плавать деш, шишнаш, ва энглеш, тряпкаш, горгамаш. Буда а яц, педофили, ламаз оьцуш хилла йолу священник. ЦӀена эха цига Дагестанехь. Это, иштта аморальный ублюдкаш ма ю уьш. Аса мезар Аллаха личный враг тахана, связи ваьлчара, ламаш тӀехь волуш, ат связи волуш вац. ХӀара хьан доттагӀа, Султан дагавогӀу? Йо, ламаз тхо. ИбрахӀим, хьайн доттагӀа вацара, Султан? Хьан чача чохь хӀокху радио маршо массо а Ӏуьргахь йоьлхуш йолуш. Султанаш дагайогӀу? ХӀинца дика ладогӀа, хӀара нохчо ву ша бохуш. Багара чопаш йиттинарг ву хӀара. Ас чатта дӀахӀоттайо. Хьан желание хилча, Ӏамош ма бу вай, любойчун. Хьо муьлхха шира хьан веана вала, хьо муьлхха къомара вала, хьан желание, мотт Ӏийно. Хьо нохчашна юкъахь Ӏийчийта хьуна мотт, хьо нохчашна юкъахь кхиъчийта хьуна, церан мотт хууш хир ву хьо. Так что хала ца Ӏемма суна мотт. Бисмиллах. Мухаджири иштта суьйли нохчийн мотт буьйцу. Цаьрга Вадуьйш ма ду, охарчаш, нохчий ду бохург. Ну, тӀаккха. Дела хетам бу, бала. Дала бу хастам, Дала бу хастам. Дела, иза аса Хьохчу. Кху чу а эр дац. Кху чу а эр дац, Ансем. Суьйли вуй, хьо чу яшо мухаджир. Бамбиг эр ду цо, бамбиг эр ду, бамба ма яц нохчи. Мухаджириг эр ду. Ва, хьо чу яш дукха ю кхара суьйла и. Цаьрга гӀовши ю а мега царна, Ӏарбо ву, суьйли ву, татар ву аьлла, нохчичуьнга аьлла ца меги, алло, 29. Вай баккхийчара аларх, Дала маликаш диканиг дойла оле, да, и ду. Азан, дӀахӀоттийна аса. Перевод дийца де? Йо, йо, ас дӀайоьшур ю. Бо. Si on dérange tant que ça, si on ne veut plus nous voir, je veux dire, la région compte 19 communes, bah, si à Molenbeek, apparemment, c'est invivable, ben, changez de bord, quoi. Allez-y ailleurs. Dégagez. Si on Суьйлаш вайга бохург боху цо, СМС ду. Если мы настолько всем мешаем, если нас уже не, даже просто скажу, что в регионе 19 муниципалитета, так что если жизнь в Моленбеке для вас невыносима, переезжайте, уезжайте в другое место, убирайтесь, ва? Бельгийский политик Салиха Рас заявила, что жители брюссельского района Моленбек, которые раздражают покрытых мусульман, смогут уезжать в другое место. Уточняю, сама Салиха приехала в эту страну чуть более 10 лет назад. Это Ӏебо. Да, да, вот, вот. И мел боьха меттиг ю аьлча, до того боьха меттиг ю кхин цигахь, да? Иштта бен цигахь бан боцуш. Аса хӀинца чохь, аса вай оха чохь мел дина къамелаш листча, более 1000 раз бамбас, иццал, Султанс, мухаджирш, вот, хӀокху цӀа Ӏан меттиг яц шуна, хӀокху цӀа яхка меттиг яц шуна бохуш, нохчийн мотт буьйцуш, цхьа хӀумаш хуьлу-кх. Ойла еш, ма аса, вай висина дера, хӀокхеран муха олу те бохуш. Суна хӀорш со дуьхьал дӀаволча, суна ма ца хаьа, хӀора ублюдкаш нохчий яц. Делахь, ма чӀогӀа къамел до, хӀокхара цӀа яхка меттиг баций шуна. ТӀаккха ас уьш хьанна дӀатухуш бара, подрусткичара дӀатухуш ма барий ас уьш, делахь шаьш вай цӀа даьхкича, шаьш тӀе таӀо еза делла дера. Оша, кхара, на полном серьёзе хӀинца и хиъ Ӏаш ерг яц, цо санна уже шай ю и меттиг боху. Бусалба дино, шен бидӀа буьйцуш болу цигара гӀурт буй, и цхьа цигахь тел болу. Цкъа первый до жӀаьлой, цицкой, цхьа шайн меттиг обозначить еш, и зона йий шайн меттиг влияние, обозначить цига бех ма лойш, цига и меттиг бех йина, хӀинца тхунара мегаш ю, шайнара ца магахь тӀе таӀе боху, нана боху, биттел вай махка хьа а баьхкина. ХӀинца и полностью и бидлахь шайнара, иштта бидлахь шайн кавыркать ца деш, шайн оха бидлахь шаьш дита, аша тӀе таӀе вайга боху тхо. Ца боху аьллиш, дера боху. Ну, вай хьовсарам ду тӀе хьатаӀор ю, иншаллахӀ рахьман. ВӀаьппе дӀаязвеш ю старый бидӀажо суьйли. ВӀаьппе Багауддин-м яцара хьан деци? Бакъдерг ала, Багауддин-м яц шу деци. Багауддинов фамилия хила еза хьан 100% ВӀаьппе. Хьо яра Султани, вай Мухаджири, шу санна дӀайолу суьйли, лехча карор яц, бакъдерг аьлча. Ну, хирам ю шу пока шифроваться деш. ВӀаьппе, А чам тхума кечъеш вуй хьо? Фалестине дӀаваха. Шу священная земля. Цигара хьаялийна ма ю шу проституткаш. Арбой. О, жоп болуш дерг, 7-4 хьалаваьлла. Хари, суьйли ма ала, страна горцы ала. Ну, суьйлай ас и царах сен олуш ду, Тесла. Ша ваьппиш, ша аварец ву, ша хӀун аьлла боху, шен цхьа къоман цӀе яккхари, хӀара я нохчи яц, я аварец вац, я цхьанни кепара, цхьанни къоман хьала бусалба дин защищать деш чу оьхуш ма ю, ваьппи, ю бам, педофил, ю. Странно горец боху, странный горец боху. Он странный, понимаешь? Ну, вай дайш нис тилла езаг тиллан аьлла хета суна, Тесла, со вай дайша кхетам тӀехь волах. Дика ду, дика ду. Не буду тебя разубеждать. Хета суна. Лайш йош. Не, со йоӀарш хӀуттур вац царах просто так ца аьлла. ХӀунда аьлла, а, Тесла? Хьан веанчун кӀелвуьйш хилла ваьппи, ваьппи. Цуьллуш рэп ю меттан, халифин фамилияш. Не, любой империя мег юкъ церан дайшан, Тесла. Персидский мега, царна арабский мега, тхан русский империя мага мегаш Ӏаш бу хӀуш. Это цхьанна кепара реза боцуш бац хӀуш. Наоборот, русская империя. Нохчийниг хӀунда ца мега царна, Халиф? А, цигахь цӀог сет ма ца дойта, цигахь нийсо хила ма еза. Ну, зачем им под чеченцев идти, лучше уж поболее, побольше, побольшнее, где они лучше будут себя чувствовать, комфортно. Да и нохчи бьют. Да, в свободном плавании. Но, да. Нохчашна юкъа ларвала, осал ца лелаш, цхьа шега даьлла хӀума жоп доьхуш, хала ма ду нохчашна юкъа дӀалела. Это, бусалба ю со бохуш, и царна тӀулган ракам хуьттуш, хьан веанчун болх беш, Ӏа атта хир ду кхарна. Иш юкъаш беран цхьа Ӏамдаг дала, дой деънехьа, хача бай хири. Вай хӀокхахь хьехамаш бу кхарна, лула а хойшан. Вай хӀунда некоторые наши сиди, как это можно? Шайн шича дӀанисъеш, нохчашна юкъа лелабуьйтур ма бац уьш. Да, ваьппин, например, ши, ваьппин, например, тхан кхана Ӏуьйранна шен деваша волчу керта, я деша волчу керта вахча, шен шича пайхамар яц педофил, цунна санна ерзингахьа, и дӀанисъян дагадеъча, нохчаш кхоьруша, и ваьхьар вац и да. Аллахо мага ма дой кхарна, и тӀаккха ваьппи ладогӀал. Хьан дешах стуннанин, хьан деша йоӀ цецъяккха магош динехь ма ю хьо, ублюдок. Можно ли жениться на двоюродной сестре дочки? Да, можно. Чтобы вы знали. Многие говорят, как это можно делать, как это. Вы пренебрегаете религией Аллаха субханаху ва тааля. Многие соседние республики Дагестана говорят, у нас это невозможно, как это можно? Просто доккха садоккхуш, ладогӀалаш, просто садоккхуш. И многие республики милуш ю. Аса, цо доккхуш долу, доккха са дац, иццахь хууш ма дуй. Ваьпи, къамкъаргахь лаьтташ ду шуна нохчий, цуьг байн дисан доцуш долу къамкъаргахь лаьтта, иштта хаза ца гӀулли, иштта уллехь болчара, шу лела гӀо ю, ублюдкаш олуш. Можно делать. Это религия Аллаха субханаху ва тааля. Многие соседние республики Дагестана можно делать. Как это? Вы пренебрегаете религией Аллаха субханаху ва тааля. Многие соседние республики Цо дуьйцуш дерг нохчийн намере дуьйцуш дац шуна. Только нам это, этот, относится. Дагестана. Говорят, нас как это можно делать? Дагестан, некоторые села говорят, это невозможно, зачем, как это можно? Это религия Аллаха субханаху ва тааля. Если невозможно было бы, пророк не сделал бы это. Пророк обоих своих дочерей отдал замуж за двоюродных братьев. Это были оба сыновья Абу Лахаба. Оба за двоюродных братьев отдал. За своих двоюродных братьев. Они были двоюродные братья пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Фатиму отдал за двоюродного брата пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Сам пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, женился на двоюродную сестру свою, Зайнаб бинту Джахш. Из этого говорит, как это можно? Это наша религия не делается эмоциями. Наша религия Коран и Сунна. И самые лучшие, которые деяния, те деяния делал, которые делал пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Если даже в нем было бы наименьшее что-то запретного, или же непристойного, или же неподходящего, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, это не делал бы. Пророк и его семья Аллах, субханаху ва тааля, выбирает на лучшее состояние. Из этого вот наш пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, после этого тоже говорит, как это можно и пренебрегать этому, и ругать этого, как многие азиатские страны тоже, которые это распространилось, что это запретно. Вы не уверовали полноценно пророку, саллаллаху алейхи ва саллям. У вас неполноценная религия. Аллах в Коране говорит: «Удхулу фис-сильми каффа». Вы заходите в религию полностью. Не часть, которую вам нравится взять, которую не нравится оставить. Полностью надо в религию заходить. И любить то, что, которое принес нам пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Лапе, шен дайша ва дӀанисваш полностью бун чу довла бохуш. ЦӀог ца доуьйту, ца доуьйту нохча. Хала ду нохчашна лулахь а. Нохча махкахь а ма дуьйцур дац. Лулахь а иштта, но ду шуна тхо дуй уже. Полный дӀа ца хетало шуьга. Шу дӀайуьллу гур ма ю шу нохчашна уллехь мел дӀайуьллу хӀума шу. Цунна новкъа хир ду шу. ДӀайогӀий ваьппи. Уже дисту. Цо многие вовши маскировки, это он только война обращаться деш ву. КӀентий, и последняя инстанция ма яц, ши чой балбарца. Уже ислам чудеана долу, исламизация хилла йолу пачхьалкхаш, интернет чу хьовсуш массаьрга, ма гуглит, ас хьастагӀа егар яра шуна, уьш мел дукха яра уьш. Бераш уже эзарашкахь маре йолуш дац, бераш. От 9. Уггара лахарниг Афганистан яра, и официально цара чудиллина ду шуна. Официально йолу хӀара ю бах. Но духовенство разрешает, через духовенство 9 лет тек. Афганистане 8 лет тера. Бангладеш ю бара уггар чӀогӀа до, це традициш чӀогӀа йолуша, минимум 18, ну, от 21, если конкретно дӀабаьхна шуна уьш. Эццахь дукха ю шуна пачхьалкхаш, и Сауди ю шуна дуьхьа, Афганистан, Сомали, тӀаккха Иран, тӀаккха Пакистан, кхин мел яра уьш, дукха яра-кх аса уьш, короче, чу яздина. Массара бераш маре дуьгуш движение ю шуна цара лелош. ХӀара вайна начало ду хӀара, но церан и хила а хилла, лелош а болуш, уже бераш залуш ду шуна цара деш. Так что йоккха опасность ю шуна вайна тӀехь лаьтташехь дуй, вай саца ца дац и хӀума. Вайна юкъахь болу суьйлаш, и дӀадахийта гӀерташ бу уьш, дӀатоьхча мелла а дац. ХӀинца аша хазийтина волу до иза вацара и Султан. Цо цхьана дийнахь хабар дуьйцучу хенахь, иштта ас боху, дика ду делахь, Султан, боху ас. Цара мел аьлларг вай тӀелоцу-кх, боху ас, цара мел аьлларг. Вайна хӀун хуьлу алахь, боху ас. Что мы от этого имеем? Цо боху соьга, вайна ялсамани ю. ХӀун ю, мичахь ю, гайта? Нет, яц иштта аьлла, хьо теша везаш бу вай, дера вац со теша везаш. И хьадеана долу Ӏарбоша цунах теша воцучул, органаш йоьхкуш, вала ца вала гӀерташ лелаш волу старик, шен 30 зуда ялийна, каждый тахана зудчуьнца царна хуьлий, юха через месяц юха хуьлий, это минимум ю 30. Иштта Ӏаш болу нах, уьш иштта Ӏаш бу, а вайга сразу дала а далий, дӀадовла баха дуй. Так, что это иное, как не обман, баха ас дуй? Они живут, а мы должны ради них жить. Иштта хочешь ма дай, то Сири бахьаниг пример ма яц, игра тӀехула белла бай вай нах, биснаша, эца къизалла хьоьгуш бу эца. Иштта ситуацию цигахь лелаш ерг и ши чой вайница келлам дуй, но для них это уже шайн практика йолуш дӀайоьдучух церан. А хӀинца бераш тӀехь болу дӀабоьдуш бу иштта дац, эзарашкахь иштта яздина бу-кх эцу чохь, масалаш далош, примераш ялош дац, маре дуьгуш. Уже Иракехьа 24-й годехьа рассматривать деш дари, и 25-й годехьа выпустить йина шуьца цара закон, 9 лет маре яха мегаш. Доккха ма ду, маццо бехбелла. Не, да-да. Цара-м девятилетний яха мегаш иза цхьа. Иза цӀог дайар хета суна. Къуръан тӀехь, хьадисашкахь вообще возраст не установлен. Ас хӀинца хозийта хьуна, ас хоза хозийта хьадис даьлла ду. ХӀара бан боху педофил ю и нарратив шаьш а ечу половозрелый ю бохуш, типа, пророк как будто ждал, пока она не созрела, машалла, ларъеш, кӀелахе. Шестерной бамба вуй, хьажалахь, бамба са, хьо чохь олан даимна и церан нарратив чекх ма ялийта, хӀунда аьлча ас хӀинца цу хьадис даьлла ду шуна, и меттиг ас лаьцна, ас и кхин цкъа а цигара дӀабовлуьйтур болуш бац уьш. Къуръан чохь, хьадисашкахь возраст не установлен. Любое время дӀанисъян мегаш ду и чохь, хьажалахь. Жима волуш хенахь, суна 40 шо кхаьчна бу. Тебе это нормально? Что ли, то есть, среднего возраста парень. Ваша шестилетняя девочка, вот пришёл к вам и хочет с ней как бы засвататься. Тебе это нормально? Половозрелый. Ну, а он ходил. Не, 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 я тебе вопрос задаю. Шестилетний, половозрелый, я тебе вопрос задаю. Уточняющий вопрос, ну, Ибрахим, да. Речь идёт об этом, чтобы ты понимал. Я 6 лет, да, 6 лет, а 3 года, не знаю, назови 3 года, год, назови, как угодно. Половозрелый. Я тебе 6 шо кхаьчна, ну, ты Я, допустим, 20 лет половозрелый. Кхетар Да-да, хьажалахь хӀинца. И гой шуна, вай упускать дина момент ду шуна, до сей поры, ас хӀинца, кхин сайн дахарехь, половозрелый, хӀун я, и половозрелый. Ас хӀинца шу пайхамар боху педофил, хьадис схьадалор со, яц де бан, цхьа половозрелый яц, цхьа никад яц. Шу пайхамар боху педофил, вообще и денош дола а далла, беран тӀехь лелийна шу буй хьакха яц, говно ша ма яр йолу. Теггам яцара иза шу цхьа половозрелый. И со, и хӀунда олу те бохуш, ойла еш дукха ма Ӏийна иза. Оказывается, вообще бер дац, и къайладаккха гӀерташ, и скрыть дан гӀерташ, тӀедетташ хилла кхари. Типа, в исламе, когда именно денош дуй, уже дӀадолуш долу цикл ю зударший. И йолучу хенахь типа бен ца дина ала гӀерташ, и пайхамаран алиби еш хилар говнош. Со тӀаьхьа ца кхуьуш, ас дукха ойла йина цо. Оказывается, ни хрена цхьа половозрелый ца хилла кхара хьакха тӀейиллинарг. Ма кховсиш. 6130-й, Сахих аль-Бухари. Сообщается, что Айша сказала: «Я играла с куклами у пророка, и у меня были подруги, которые играли со мной. Когда посланник Аллаха заходил домой, они прятались от него». Ну, шайна хаьа шуна, стенна дӀалечкъина хир бу. Шайна тӀе эшкал бохуьйту. Но он посылал их снова ко мне, и они продолжали со мной играть. Играть с куклами и подобными изображениями запрещено. Стенна ду хаьий шуна запрещено? Бусалба динехь ду. Но Айшатан и хӀунда разрешить йина хьовсийша, приход хӀара ю шуна. Но для Аиши в то время было разрешено, потому что она была ещё девочкой, не достигшей зрелого возраста. Бамба, Аллах реза хуьлда хьуна, единственный хьо ублюдоках баьлла болу пайда хӀара бу-кх суна лично. Ас хӀинца кхин шу и цӀог дай уьйлой, ас и массо а Ӏуьрг хуьлу шуна, и хьадис дуй шу Бухари вац, а дина хьади, ас шу массо а Ӏуьрг. И со, и проброш хӀунда ю те половозрелый, она не женщина, и до, хӀара Full HD хьажалаш, хьажалаш, Full HD олу шуна. Ас и нарратив, и цара и стенна олуш ду суна ца хаьара, суна гой шуна, со бусалба дин дойуш ца хилла, со Аллахо гечдийр ду суна, суна хаьа. Хьажалаш. Full HD олу шуна иза. Просто он другими словами, он не половозрелый говорит, но женщина, хьажалахь. Тесла, дика лоцур ду хьуна, суна хаьа, хьажалахь. Он просто ударение, и ударение цара ставить еш долу хӀума дуй, И хьадаьшча сихо хуьлу кхунах, хӀара дерьмо яц хӀара, полный хьаясло. Просто ударение на что ставит, фулайш хьовсиш, бамба, хӀара петухиш яц, Аллах. Передается у имама Ат-Тирмизи, что Аиша, да будет доволен ею Аллах, сказала: «Когда возраст девочки достигнет 9 лет, она женщиной». То есть она считается женщиной, несмотря на то, что критерии этого могут разниться в разные времена. Ведь пророк, да благословит его Аллах и приветствует, стал жить с Аишей, когда ей было 9 лет, так как она была совершеннолетней женщиной. Кхетий шу кхара играть муха до? ДӀатуху, догахь цхьаъ зрелость юьйцуш, хӀокхахь совершеннолетие юьйцуш, они вводят в заблуждение этими манипуляционными действиями. А со хьаьжжа, со оранж ва, Аллаху. Поэма хьадисашкахь, кхеран период яц. ЖӀали боху мегаш, кхара бакъал установить дина а юьту я. Вообще я яц шуна, представь, дойш. Я Аллаху аьлла дац шуна, масса шо долуш дуьйна эшкал тӀе бохуьйту мегаш ду аьлла. Пайхамаро ша и цхьа хьадисехь хьагуш ду-кх шуна. И денош дола а далаза долу беран тӀе хьалийлина шуна и ублюдок. И пайхамар ю бохург таг яц шу. И хьадисаш шайна хиъначул тӀаьхьа, уьш девзанчул тӀаьхьа, и боьхаллачул тӀаьхьа, шайна гучуяьллачул тӀаьхьа, и цунах пайхамар ву олург таг хеташ вац со, и мила валахь, и ваа ма вац. Ублюдок яц, цунах пайхамар ю муха олу, Дала вайтина ву и. Иштта манипуляцияш йоккхура. Бамба, Аллах реза хуьлда. Гой хьуна, иштта мел дӀаяьлла хӀума нах хуу, мо с паршивой овцы хоть клубок яра, хӀо, шерсти олари, мо олари. Шерсти клок. Шерсти клок. Гой хьуна, Бамба, мел дӀаяьлла хӀума елахь пайда белла йогӀун вех, ублюдок. Ни один человек планеты Земля не видел ни Бога, ни Дели, ни Яхве, ни Иллаха, кого угодно, да, цхьаллиг цхьаьна гина вац, шеггара юьйцу хӀума шух наха выдумали. Царна бай деана дац, во-первых, царна бай деана дац. И пророкаш беачи царна бай баьхкина бац уьш, церан сказка юкъе дуй. ХӀокху реальной жизни дӀайоьдуш кхетий хьо? Иштта положение вай царна лаьцча. Ас тахана бер Ӏехо дара-кх доггера, эцци ма гӀолахь, цигахь бӀобо ю хьуна, цигахь оккхул дохка бу хьуна, иштта цергаш ю хьуна, цу къаьхьа де дийр ду хьуна бохуш, иштта яздина ду-кх, жужа тӀе и хир ду хьуна, важа хир ду хьуна бохуш, и сказкаш дай, и всё. Лубянке гӀуллакх иштта проброс еш. Мел тера ду ала дин тӀехь. Иштта адам тиларч дуьгуш. И разные. ХӀинца цхьа крушение Боинга хьалоцу кхуьй Украинехь кхара, Бук. Мел дара, второй, короче. Вообще, украинский производство я дац шуна. Алмаз Антей ван деш доцуша. Бук М1 дара, М2 яра, и тоьхча яйтара кхара малазийский Боинг. Шаьш уже лоцуш буй хуьлуш, цара хӀун дира? ХӀокхара хьадийш муха до хӀара педофили поклонникаш? А, не, это недостоверие. А, Аллах аннулировал, газо дӀадиъний бохуш. Из проституткаш, и Ӏарбой ду, хӀара гӀазкхий ду. Шайн хӀума тӀелоцуш яц, шайн хӀума тӀела цӀа нах хила яц, я хила дагахь яц хьахуьттучу суртехь. Это, шаьш харц дерг харц дина, нийса дина, цӀеллиг ву цӀа шайн хӀуманна отвечать дина нах яц уьш. Это, я и пайхамар бо педофил, и пайхамар бо педофил ву, ша кегош бо биддах отвечать ца бо, Аллахьан тӀе титтан и. Кисан валан до, кисан аьлча, и гӀаш шу а валан, лелина волу ша Аллах ву, оьшучен хьала воккхуш. Цу, сайгара лелош, ма суна, вай абар де сан йоӀ, мой вай ши ваша, ма, вай ши вит, вай ши хӀуна, соьга Аллах Ахо дӀанисъе боху. Суна шолгӀа ю гайтанца со цец ца яхаш со. Уна сайгара ден моттар. Ва шич мо я, ва кӀент приёмный. Аллах воккхалсиш. Этан. Ва мо аят дайтан. Ва иштта Аллахо цунна аят, сай деша стунани аьлла. ХӀокхунна вон верзан гина, я приёмный кӀент хӀусамнани, ша ялина йоккхо хир цунна. Это деши ва. Ваша хӀокхунна коч ю али ваша ма хили вакхар, пайхамар ма Ӏийни хила, хьошалла нах баьхкича, короче. Зуда цхьана базар йон хила, цхьана хьошалла йон хила хилча, ваша цӀа яла цӀа везаш хилла. Это, зударий кучамаш ю, лела ма йи, уьш тахана лелаш ю. Тахана бажа цхьа нохчи мотт буьйцу, цхьа ублюдкаш ю, кучамаш ю, лелаш ю. Йовлакх дисина, кхин дӀатилла. Ас боху, иштта хьадогӀуш ду кхара ша дерриге, дер ду. Эр, Хали. Представь, да, шен деши йоӀ яц, эцец яккхал. Аллахо аят даийтан. Но бусалби керсти къастош верг, ва, жоьжахати, ялсамани къастош, уггар деза хӀума бусалба динехь. Ламазах лаьцна цхьа дош дац шуна иза Къуръан чохь. Ду боху, хьадуьйлуш, шу мича ду? Ламаз хьахош цхьа а ма ца волу чохь. Хали, цхьа проблема йоцуш, цуьнга дӀагӀур йолуш ма яра иза. И зудчо ша олий, если я не приниму ничего, если не будет спаслано, олий, дац, Аллахом это, олий, цо олуш ду, да. А вукхо нет проблем, ол, нет проблем, аят готовый. Да. Хьадисе хьам и цигара дӀавогӀун аьлла ду. Урамехь хаза хьожа йогӀуш, зуда дуьхьал кхаьчча, вода юха а вода, кхин нана Зайнап яц, кожа обрабатывать еш йолу. Цунна и жӀаьле болх беш волу, сразу юха а верзе. Кхета йо, къанъелла бабушкица юьжуш гӀоттуш Ӏийна ма ера буй хьакха, маре йогӀун. Кхета йо, хаза кожа а йолуш, хаза шера кожа а йолуш, жима зуда гича, бешаш, вообще шен цӀоган дола далуш хилла яц цара, петух грёбаный. А представь де, хӀара йогӀа а йогӀун, хьакха цига дӀакхаьчча, хьуна хӀара йина дан де, ерзанера аьлла, чу чуьра юха а вирзина, дӀавогӀун хир ву аьлла хета хьуна. Цо иццехь аьлла хир ду-кх цуьнга, хьо Аллахо суна дӀанисъян магадеш ду, дӀасатоха ши ког аьлла. И аят прямо и цунна ерзан гиччахь доьссина ду. Просто хӀокхо цуьнга аьлла, иштта аьлла, ша, короче, хӀинца и Зайдаш вайшимма кхуссуна аьлла. Хьо ма гӀо яц, кхидӀа ас дӀанисвур ю аьлла. Кхета йо, да? ХӀара Ӏовдалчун гуш ма ю хӀара дермо. Аят деана кхунна бай. Деши йоӀ дӀанисъе аьлла. Де дакъа текха дойла. На ровном месте аьлла цо, удержи свою жену при себе бохуш. Ваша цецвала гӀо лелочунах. Юха-юха бохуш дац, удержи свою жену при себе бохуш. Кхечу ца гӀала, на ровном месте дӀадолийна. Аба де, цо сен аьлла, ас аьлла, да. Ас аьлла, цо сен олуш хилла. Кхана Ӏуьйранна ар цига дӀалеста ма волавелли, хӀета Аллаха дин цунна чу дуллуш, хӀора дин боху санна. Ша цхьаьна гахь, и цхьаьна хазахь, ша алам элира хьоьгара, ала би ю еш да. ХӀета ас элира ю, ахьа зуда сацае. Элира, са бехк бац цунна, цо вуьтуш вацара ша аьлла. Хьо цӀа хӀума моьтту, со чу вара, со чу вогӀуш ша хьан зуда шена тӀе хьалаьллара аьлла, иштта ала би ю юьтуш. А иза майрачо шега аьллачунна аьлла-кх цо, я ничего не предприниму, если не будет решения Аллаха. А вукхо нет проблем, аьлла, дац. Тебе дозволяется, аьлла. И даийтина-кх цунна. Даийтина аьлча, пича хир бу, вукхо ша аят дийца валлал ма аьлла. Да, да, да. Исна лелочун дика дела ву Аллах. Хьайн новкъа волчун аннулировать веш. Цундела бац сан, цхьаллиг цхьана гина воцуш олу, и вай Дела олу, цуьнан тӀе мел чӀогӀа харцо кхуллуш шайцара, а ле, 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 я, ма дукха харцо кхуллуш шайцара цуьнан тӀе дац. Суна ца хаьа цигахь хӀун хир ду, ле, хӀун хуьлу, но цхьа а ма маьӀа суна. Цхьанне гуш воцуш, гина воцуш хӀара а дика кхоьллина волларг, иштта олу-кх вай. Цуьнан тӀе харцо кхуллуш хӀума хаьа суна, цхьаллиг цхьа шего йоцуш, хуьлийла доцуш долу хӀумаш дац. Цуьнан тӀе дуьйцуш ду-кх цара. Вец бакъо ам теш хир бац-кх уьш, шаьш шайна и гур ву аьлла, теш хир бац-кх уьш, цундела. Гина ма ваций царна, Ӏайшас хьадис чохь ма боху, цуьнан гина бохуш ю, чо доккха грех деш ду, значит, он не верил в это. Если верил бы, оццул харцо мукъа лур ю, цӀена мел долу хӀума хьакхоллан ву-кх, яра, хӀаваъ, малх, хӀара дерг, догӀу, ло, латта, ша дерриге вайн. Цара цхьа наговор яц на какого-то неопознанный объект эр, муха эр ду цара, цунна цхьанне гина вац-кх, цуьнан тӀе харцо юьцу-кх цара. Цхьаьллиг цхьа шеко йоцуш. ХӀара ма опознанный хӀунда де, карур Ӏаж нана боху тӀулг бу. Можно ли выйти замуж за брата? Бисмилля. Можно ли выйти замуж за брата будущего мужа? Да, можно. В этом нету ничего зазорного и запретного. Например, если твой муж умер или ты развелась от мужа, можно за его брата замуж выйти. Валлаху а'лам. Машалла, амма хаза доккха дин да. Ма гатхьа ца эца, просто уже хиш ва яхшлун. Маршалла ду шуьга массаьрга. Шен маршалла, маршалла. И болх, некъ, и цхьа хӀума бен ца хилла те, и цхьа хӀума бен коьрта чохь доцуш, муха вехар ву со кхеташ вац. Кхин бала бан а бацара те везан? ХӀуъа дина, милла мегаш ша дерг, дейиши йоӀ яла, милла яла, ма боккха бала хилла, хила ма. И ниже пояса бен тӀаме вахчий, майца вахчий бая, аса. Со оццул яц со. Оццул озабоченный нах муха хир бу со кхеташ вац суна. И ду, и ду, проблема, я рюха. Оццул вон да, ниже пояса. Тама кхуьу вай, кхуьу мантар. Шен нус йолчу чу вогӀу хӀунда ца магийна бусалба дино? Дера ца магийна, и дӀанисъян мегаш долу дера бусалба динехь. ХӀинца цо хьан ма боху, можно ли? Просто цхьа ца хуьлу, и тайпа хӀума коьрта чу цхьа жима туса делчи, всё, цо некъ бицкъа ца беза. Веший хилла зуда яц, цунна бераш дуй да. Сам, иза бусалба динехь шичин мара ма кхетий, несам ублюдкаш вац, Аллах реза. Шичин мара кхетар цхьа Ӏадат ду, дӀадаккха деза. ХӀунда ца боху? И цец яккха мегаш долу дела. Ага, хӀинца со баххайна, больше веришь, может, умер, брат. Веший. Дуьйцуш ялор тӀа дац, но просто интересно ду-кх суна. Веший дузул бу, ваша ле, и цуьнан зуда хьаяла йоккха ву-кх. Цуьнах цо дузул бу. И бераш хьовший хӀу гергара вахула те, муха хуьлу? Брата, сестра хуьлу. Суна вац хӀума и тайпа хӀума коьрта чу дечи, сайх-сайх, суна ца цхьа. Со таг кхетар вацара, суна цхьана секундехь цул тӀаьхьа. Цундела вай духо хьийзош ма ду цара вай, таг волчо дӀаваккха чуделлаш ма ду вайна, и вай галдохуш, акхадохуш, Ӏер дуй. Тентакаш Шен гӀоса хир и, хӀинца шичийн мара кхетчи, вешин зуда хир и. Вай, и обязательно цхьаъ дагада дезаш ду те, оза ма хӀаллак, и ца деача мегаш дац те, и хӀунда дезаш ду? Цхьа, блядь, оццул бехк ма беллиш, оццул дикий ойланаш мичара йовла езаш ю те? Седьмой векехь, седьмой векехь оцунна дагадогӀуш хилла, тӀаккха массарна дагада дезаш ду-кх. Ай, цо дагадара совнах, шена догӀуш дац олуш ма ву цо, Аллахо доуьйтуш ду, юха тӀаьхьа кхидӀа хӀумца олуш, иблисо доуьйтуш ду олуш ву. Насихьат дойту шуна. Так, ну чё? Ой, суна за лул кул, а керст нах бу Ӏаш, ну, керст зударий бу суна. ХӀинца иштта лулахой бу уьш, керста хилчи, уьш суна разница яц уьш, допустим, суна ца бевзаш, хӀу ала гӀерта цхьа соседаш хуьлуьйтур-кх ас уьш тӀехулара, вообще, немцы, допустим. Стаг ву-кх Ӏаш, салам, ну, алло алар доцург. Цуьнан зуда гичи ца деана суна цхьа, не бывает. Вот его жена, всё, для меня чужая жена, двери закрыты, всё. И суна уьш мел, просто тхьал ца гӀой, коьрта чу хӀинца нехан зуда хилчи, цхьа хӀокхуьнан зуда хаза ю аьлла даже ца деана суна. Цуьнан зуда ма яй, и сан хӀун бала бу цуьнан царний дохьуш. Вай менталитет цхьатера ма яц церниг санна. Цаьрга ма боху шайн нана ма ялийла, шайн йиша ма ялийла, хьан йоӀ ма ялийла бохуш. Язор дуй иштта ца хилча, ойла ма езий. Ах, кхечунна тӀехь олу цара: «ХӀунда оьшуш ду и язо, массарна хууш долу хӀума?» О тӀаккха нана, йиша, Къуръан хӀун юху аьлла, наха, в общем, хьехош, дагадеана а доцуш долу хӀумаш ма догӀу кхахь аьлча. Иза тӀаккха дӀахьийзо гӀерта уьш, дуй, цхьана агӀор хьийзош, вукху агӀор хьийзош, вала ца луш цигара дац. А, да, да, борзан хаьа шен нана, йиша яло ца. Сайн къомах егга-м юьйцур яц со, хӀун ала гӀерташ вара, нийса ца елира ас иза. Нехан къомах егга суна вевзаш. Кхечу къомах сан вевзаш воцуш волу стаг вац хӀинца, цуьнан зуда юй хаьа суна, и стаг вуй вара, цуьнан зуда ю-кх, и сан къомах вац, и цхьа хуьлуьйтур вай иза, иштта гена разница яц юха боху. ТӀаккха цуьнан зуда ю-кх, сан хӀун бала бу цуьнан царний? Ткъа шен къомах хилла ца Ӏаш, шен цӀийнах, шен шича. Цо суна ца аьлла вала. Дела, бора боккхуш кхара вайн коча тесаг. А ду вайн цхьа. Боьрша стаг зудчунца. Шича ялахь башхалла яц хьуна, вай къоман юкъахь лелаш цхьа хӀума ду-кх, ненан агӀор шича иштта юй, вуьштта юй. Цхьа башхалла яц, ненан агӀор шича ялахь, ден агӀор шича ялахь, мехча ялахь, гергара стаг нус ялахь. Сразу хьо ваьлча, дӀанисван мегаш дуй ала бусалба динехь. Ахьа ца ала, сан дийца ма деза яра, ас дийцар догӀу циц. Хьадис ша йолу, хьан Къуръан чу аят ду, ден агӀор, ненан агӀор. Бакъдерг, и аят шу дийца оьшуш дац, шу пайхамарца лелийна суннат дуй, цу тӀехь ма дуй шу. А вай нохчийн хӀума дӀа муха доккхуш ду акхар? Типа, хӀара педофил яц, пайхамар ю бохуш, я лела, йолалел ду, урамехь йоьдуш лаьтташ, охьа битта йолуш, буй хьакха, иштта до берца юьйш. Вообще, и денош доладало со лацу наказывать, оха половозрелый. Хьо ублюдок ву, лелийна долу дера, хӀинца вай дайша охьадиллина хӀумал деза ду боху, оцу пустынехь луьйчуш йоцуш, буй хьакха яц, не, ну, зударий насиловать. Цо лелийнарг деза ду боху вайна вай дайша лелийначул а. Бусалба стаге бакъо яц, цунна ша вис, масалан, машенан чохь хилийла иза, я цхьанхьа чохь хилийла. Яц, яц, яц. Иццехь нийса ву хьуна. Шу ублюдкаш цхьанний зудчуьнца йиттамехь хӀумаш я. Нохчичунна-м ю. Дера ю, нохчичунна-м ю. Шу ублюдкаш, хьо проститутка дац, суьйлий кхахьпа. Хьо тӀаьхьара хатӀ дац цхьа нохчичун. Цхьа хьаса бац цхьа, хьо чу йогӀуш йолу султан бохуш ерг, бамба бохуш ерг, вообще бераш цуьнца мегаш вац. 6 шо долу бер половозрелый дуй бохуш. Шу педофил яц догу музаммам. И егга ма йий шу нутро, гнилой. Иза Аллаханий, цхьа иблисаний тӀе а тоьттуш, и шайн боьрша йоцу нутро скрывать еш адамашна юкъахь лела шу. ХӀетте, идеологи тӀе а, Аллахана тӀе а, пайхамаре хача куча кӀел а лечкъаша, шу шайн нутро йий, шу педофил ма лелла иштта. Музаммам яц. Суна сайн дагадогӀуш дац и, Аллахо боху, ва Абу-Бакр Сиддикъас, ва аша бер ма ду, ва ши ваша, ас ма ца боху сайгара дӀанисъян гӀерташ, со а ма вац хьан йоӀ. Хьан боху, хьан боху, Аллахо суна шолгӀа йоӀ гайтина кхин дӀанисъе аьлла. ХӀетте, иштта лелла шу педофил ю. ХӀокхара шайн боьхалла яц шайн чохь йолуш йолу яхкел гнилой нутро йий, иза прикрывать йо иза дерьмо, царна хӀара идеологический дерьмо, Аллах ши цхьа хӀун пайхамарш, пророкаш, аса, цунах вай кхин гӀуллакх ца гӀулла. ХӀинца дуьйна ша шен цӀогнах жоп лур ду вай. Вуьшта кхунах воккхуш, да, вай дайша долуьйтуш хилла шен цӀогнах жоп хӀоранна. Цундела шуна тхо ца деза, тхо дайша шу хӀума ца деза, тхо а ца деза. Шен цӀогнах жоп луш, хӀо шен урамехь, шен махкахь дӀалела. Да, хала ду, да, атта ду, суна чу жин доьллерий, суна хӀун дика доьллерий бохуш. Это Аллахо наденга гечдеш, шу аша гечдан ца деза, ца деза. Аллахьан тӀе ца лаьцна, тӀе битар жоп. Башха лаьцна милла меттахь ша висун йиш яц цунна. Иштта, Аллахьан элчано хӀун аьлла вайга? Ай, но, некъа ял, ген некъ беш, зуда. Ибрахим, ша вис хӀунда йиш яц хаьа? Кхе пайхамар вац, цо санна оха, Абу Зайд, мила вара, Ибн Харис вуй, мила ву оха хьавалан приёмный ву ша аьлла. КаӀбехь дуй биъна дӀавигина ву. Представь, Аллах, прямо Аллахьан тӀехь дуй биъна, цо Аллах ма вуй, КаӀба, Ӏарш тӀулг буй. Ай. Цу тӀехь дуй. И, кхай цӀершан йиц во суна, анус дагар ца йолу суна, цо даго тӀелаьцна еза. И, ай, бо, и, короче, бада, и, те. Не, аса ма нохчашна хаийта, хӀокхарна шай вообще орш хьара бусалба бу бохуш берш бац. Вообще зударшца, берашца биттанехь боцуш нохчашна дӀайовзийта ма еза, нохчийн мотт буьйцуш суьйли, Ӏарбой, ца го шуна, хӀокху Ӏаьрбийн ма ду вара. Зуда ма йоьдийла, цуьнца махьрам сага а воцуш. Чохь хилийла иза. Башха лаьцна милла меттахь ша висун йиш яц цунна. Иштта, Аллахьан элчано хӀун аьлла вайга? Ай, но, некъа ял, ген некъ беш, зуда ма йоьдийла, цуьнца махьрам сага а воцуш. Ой, Ӏеламнаха даже хьаж дан, Ӏумрат дан уллехь махьрам саг вацахь, ой, дукха болу Ӏеламнаха билгалдаьккхина, шайн хьаж, Ӏумрат хир дац, цига баха бакъо яц церан аьлла. Оццул Аллахь Дала шен сийларам лакхабаьккхина ларийна ю зуда ислам динехь. ТӀаккха Делан элчано цхьалха ма висийла, тӀаккха новкъа яьлла ша зуда ма йоьдийла бохуш, ша маркхуьйтарга вай дуьйцур дац оккха уже. Маркхуьйтарца дуьйцуш ва бан ма вай тагӀан дуьйцуш. Ай, короче, Ӏарбошца договор хилла. Половой наверное, зрело хиллалц. ТӀе куьг хьур дац, иштта жимма йолча хьаяийта ши-кхо бутт баьлча. А, на руках даже если, да? Да, цхьа иштта там грязный, кефирши санна там, ойланаш ма ца хуьлу цигахь, кхетий? ТӀаккха, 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 собар де, хьан доттагӀа бамбас хьо вега. Хьан доттагӀа бамбас хӀун дан хоьттуш дара вега? Половозрелый, и какого хрена хоьттуш дара вега? Ибрахим, дуй бууш хир ма бац цара, и дуй бахьа, и дуй къарба, вообще проблема яц цигахь, кофейник елчарна. Де, цхьа ши кхоллай мокъа ваьккхачарна дӀаделла. Ну, рабов щас нету. Халиф, цхьа хаттар дайтан хьайга, хала дац. Бисмилла. Вай и хьажа хӀинца и инзаре бусалба саг воша, и ламаз деш, чоткаш массо а меттехь, и тӀетеӀош воша, и мара ма кхеттехь, сразу дӀадолуш ду-кх тӀаккха цара хьадийца, дуй тӀаккха, автоматически всё, сразу цхьа дагадеана, и бусалба, и шадерг, как карточный домик, дурат, дурат хуьлуш ду-кх. Дурат хуьлу. Собар дела, тӀаккха суна, да. А, и гой, хьажал, иццехь хӀун до хаьа цара? Сразу хьоьга бохуш ма ду. Пайхамаро хӀун аьлла? ХӀун аьлла пайхамаро? Зудий, боьрша стаггий шаьш а дуьсий, кхоалгӀаниг иблис ду аьлла. Тоьхна иблисан коча бойлина-кх и шайн боьрша боцу. И шайн кийра бац, шайн иблисан коча теттина. Юха и полный дин бовлийораш, хьажал, ладогӀал. И первый, и хӀума дагадогӀучу хенахь, иблис ву, и без никаха до, официально бусалба дин разрешать деш, эшкал туху мегаш неӀ а бу. Аса, микрофон леттий снова. Хир, ну, уьш дӀа къайлаха дой? Официально дӀа халел дона, хӀинца хьан дайша йо. Хьан дайвелли сийло интернет. Бехк бу билаш, ца вуьту кхара. Хьажал, официально уже массарна а хууш, дехош, ненахош, юьртана, махкана а хууш, хьайн шичин, хьайн несан, йо, жӀаьле болх бечу хенахь, официально хууш уже эхь ца хеташ ахь дой, хьа а ялийна. Халел дона. Ну, ахь къайлаха дой, и харам ду-кх, иблис ву-кх цигахь. Всё, кхин цхьа а разница яц цигахь. Ахь къайлаха дахь харам, официально дахь халел. Цхьа хӀума тӀетухур дара ас, валлахӀи, оцу иблисо хьовзий хьуна и километражам, хаза нехан санна чӀогӀа массо а меттехь ларош дац, боккха бала бу хьуна цуьнгахь. О, Дела, хьуна бакъдерг дийцича, лай, Дала алан къина ма ларе, вайна юкъахь товш хӀума дац, дан тов боьрша доцу хӀума ду, Дела воккхалора. Иза иблисан тӀе а тожина, и цӀа байна ца даьлла, Ӏад Ӏарам гӀоли дуй те моьттуш ву со, дӀахьийгана цуьнга бераш дойтуш, И вообще дӀаяьлла хӀума хилла лелачул-м Дала алан къин ма лара, йо, тӀаккха и дагадеанарг таг ма хийла, со валахь, сан да валахь, сан вари да валахь, шен несиг хьаьжча, шен шичиг хьаьжча, 8 шо долу, 6 шо долу, 15 шо долу, 13 шо долу, ца хаьа суна, бераш, 53 шо долчийн ба аса-м. Это, ну, цунца вай 15 шо долчийн гӀо дуьа йоьхуш хилла кӀант. Это, бохург ду, беттана шен лахена дола дан деза бохург ма дуй цунах, лелинчун айхьа жоп, Аллахьий, Дела тӀехьа хьо кхара вуьтур вац, кхара дӀабошар боху, алло, 29-й. Это, чуьра, хьайн Ӏуьргний, иза хьайн лахена дола делахь кхара, бале, цецвоккхур ву бохург ма дуй. Кхара Далла тӀехьа лер, Делан къинтӀера ваьлла хьуна, тхо къинтӀера ду, кхара вуьтур вац цо бохург дуй. Иштта кхиъна бу вай дайша. ХӀокхеран шаерг мегаш ю кхокхеран. Шаерг. Аса-м юха ба. Шен да вац, цунна оццул акха ца хилча ца мега те бохург дара сан, халиф, хьоьху ма билла, юкъарам ваьккхала суна. Не, кхара и гой, кхара и кхетам бац, кхара дӀабадош болу. Иштта иблисан тӀе тоьттуш. Аса юха хьажахь, иблис, видишь ли, цхьа чу вахана, цхьа хӀума дагадаийтина, цхьа гиний хьуна, и цхьа боьрша те а йоцуш, цхьа хӀума яц цунна, цхьа шен цӀоган дола ца дан дела, шен шичи, шен неси, и шен дагара хаийтина, иблисе бехк хуьлу, но дуьненна а хууш хӀокхо шен вешин зуда Аллахьан тӀе а тойжина, педофилан суннатан тӀе а дойжина, шен дейишах, суннан, шен ненишах, девешах, тунда, и хӀума шен ваша вац, шен нана цуьнан ваша, цунна бер хьа а ялийна, и нике хитира. Официально кхо тӀелоцу через Аллаха, хала яьлла хуьлу хьуна, но через иблиса иштта. Цхьа къайла нислахь, и уже иблисе бехк бу. Полный тӀелаца доьналла хила деза кхуьнгахь. Суна хӀумма а ца хета, и дара аьлла. Ахь полностью тӀелоций, векал дина. Я ради Аллаха это делаю аьлла. Аллахьан тӀе а теттина ахь дой, нахала ваьлла. ТӀаккха хала яьлла хуьлу хьуна. Ахь къайлагӀа дича харам хуьлу. Всё, кхин цхьа а разница яц цигахь. Самое интересное, хӀун ду Официально дан деза, официально дан деза, массарна а хууш дан деза, тӀаккха хала яьлла хуьлу. Самое интересное, хӀун ду, цкъа-цкъа вайн нохчашна юкъахь и хӀума хилла ду аьлла хезна дац-кх суна никогда. И ду-кх самое интересное дерг. ТӀаккха вайца догӀуш ма дац и цхьана кепара мел муха дийцчи. Ничего, запутаться дича санна хета суна цара полностью. ЦӀа, короче, вайга олу кхара, хьо вообще боржа а яц, хьо зудчуьнца наедине виса хьуна цхьаъ даг ца даьлла. Юха кхечанхьа олу, хьо ма дӀаелла хӀун ю, хӀун дохуш ду, Ӏайшат дагадеанарг АллахӀа хӀаллакйойла. Да, вообще не поймёшь. Ну, цигахь некий человек ма ву, наха баьхча. Кхечанхьа, наоборот, сестеро хӀаллакдолу, юха оцун санна, шайхи санна. Ибрахим, некий человек вуьйцу ахь? Тахана ду-кх и со балхахь волуш Ӏуьйранна тахана 8-гӀа сахьтехь украинецо хаттар до афганеце, шуна зиъ зуда яло мегаш дуй боху. Ду боху вукхо. Хьан ден маса зуда ю боху тӀаккха, шен ден ши зуда ю боху оцу афганецо. Хьуна йиъ яло мегаш ду, ткъа йиъ мегаш ду боху. Ахь ялор юй боху, аьтту хилахь, ялор ю ша боху. Ткъа суна дехьа стол тӀехь хенахь шо немко боху соьга хьа а хьаьжна. ТӀаккха-м иза, муха эр дара иза, цхьа адамичех тера хилийта. Муха эр дара, шуьга хӀинца йиъ зудчуьнца ша цхьаъ волуш, дуккха нах, цхьа хӀун яхьа дина, парти ма хуьлу, тӀаккха-м цо еш ерг боху немко соьга ела елла. Хала яьлла ю, кхин пайхамарс лелийна, кхин парти, групповой олу, цунах ма-дарра дийцича. 11 зудчун тӀехула волу со цхьа Ӏазбан лийча а ца луьйш, я альфа-ромео, топтун альфа-самец бохуш. Лелла-кх хӀокхеран педофил. Вот и бара-кх цо, свинг-парти ма хуьлу и, бара-кх цо соьга ела елла. Хала яьлла свинг олу цунах, просто нийса ца кхета, хьайгара хӀумаш дуьйцу, АллахӀа мага ма йина хала яьлла свинг. Хьо мила ву АллахӀ Нахо магийнарг запретить дац. Не, суна сан уггар чӀогӀа дог этӀарг хӀун дуй? Со уже веш вац, хӀокху динах вац, вай педофилов, веш кхеран Аллах, вообще я бы на это всё плевать хотел. ХӀара дийца а вайн тӀе дитира ца представить ублюдкаш. Шаьш дуьйцуш дац, вай къоме, вай къоме дӀахоуьйтуш дац, хӀо шу дерьмо яц. ХӀокхунах хӀинца, бо, уже сайсах отвращение гӀурх суна наггахь хӀара дукха хӀара дерьмо юьйцу, оха чохь дукха копаться дой. ХӀокхеран боьрш доцу. Аса юха тӀаккха къоме, гергарлачаьрга, массаьрга, шу цаьрга, шу доьзалш, вай массеран доьзалш къинтӀера довла. Ну, царна дӀа цхьамма ца хаьча, ца долу кха, цхьаъ. Юха тӀаккха хӀокху чохь хӀуне хаза дийций, цхьа даггиний хӀокху чохь, оьзда дийций, хӀуне дин дийций, гӀиллакхий. Массо а дика кӀант хила вай дӀаволур вац, олу аса юха тӀаккха, аса сайна тӀе лоций, Дела вазора, хӀокху дуьнен тӀехь уггар боьха, иза пайхамар кхеран педофил яц дӀайогӀу. Цул боьха хьакха хила дӀавогӀур веза ву-кх со. Иза вай дайшна и боьхалла тӀе а тесна, вай дайшна сий тӀе, вай полностью, вай тӀаьхье бац и хӀокху боьрш доцу хӀуманна тӀе, хӀокху реллаш тӀе а даьккхина кхара дӀа ца дигийта. Дера ву-кх, дера ву, Дала мукъ лахь. Ас и сайна тӀелаьцна, ну, цхьа гӀиллакхехь болуш шаьш бусалба бу мотташ чу бохуш берш хуьлу, цаьрга объяснить деш хаза бе. Цаьрга бийца а мотт кара бо, суна а кара боху чохь. Но чу еачина дуй, цхьа а вешо, и ма дуй вай кхаьрга бохуш дерг хӀинца. Тахана дӀахазийта а уьш, я ма ю. О, чу лелхаш яра, суьйла яц, мухаджир, пухаджир, важа, хӀара султан боху, Ӏарбо хилар, оказывается. Это. Шай гӀовша дуьйцу цара, суьйлаш, Ӏарбаш, кхечара, шаьш гӀовше хаийта мега царна шаьш муьлхачу къоман бу, нохчийн мотт буьйцуш. Ну, вайлахь эр дац цара цкъа шаьш муьлхачу къоман бу. Ала а ца олу. Это. Вай шаьш ная прижать бен царна угли таӀан, бовда меттиг боцуш, дича иццахь признать до, шаьш меттиг я ма йий вай лоцуш. ХӀинца ахь немцочун, ахь мел чӀогӀа немцой мотт ахь бахь, ахь мел чӀогӀа церан правилаш ахь мел хьо лаца меттиг хуур ду-кх немцочун. Это дера хуур ду, дера немцо ши ду иштта. Дера ду-кх, дукха хӀумаш ду-кх. Ахь и хӀума, вайна хаа ма хаьа, вайна юкъаметтиг вай. Шен метта ала дош олуш хӀума ду вай. Шен метта дало кица а ду вай. Ахь хӀинца немцочуьнга цхьа хӀума дуьйцуш лаьтташехь, цо шайн дайшица цхьа хӀума дац хьуна, и далича хьо цунах ца кхетахь, хьоьга цо хьа ца алахь, сразу лоцур ву-кх цо хьо. На, короче, пришло вон. Иза ма дуй, вайна а хала ма дац и, ши лаца. Ну, хӀокхара хӀун дина? Вай и цхьа реллаш тӀе а даьккхина, цхьа къам дӀа а дадина, шаьш цу юкъа ца яхьаш, уьш вайна тӀетаса гӀерташ кхара и дукха и нарративаш хезаш ду-кх вайна, вайна шу цӀа йохкийтар яций, шу кху цӀахь а меттиг яций бо. Юха тӀаккха бо, ас уьш хьанна относить беш бара, нохчийн къам насиловать динарш бац, пыткаш еш, подросткаш, уьш хуьлуьйтуш бара аш. Оказывается, хӀорш кхин а хуже хилла. Это кхин а хуже. И русскиш шолгӀа чу а баккхале хьал, но, вай Казахстане цӀа бохуьйтинчун дуьйна Сталинца охьахаьна хьаьрана шантрапа яц, разношерстный ду-кх вай. Ара дерьмо яц, хьан чу яьллина, нохчийн мотт, нохчийн культура, нохчийн традицияш Ӏамийна. 13 лет дале уже бу кийча кхетий хьо. А хӀинца тахана хьаялийна Палестинера муха йогӀу кхара ублюдкаш? Представь де, тахана со сайн цӀа Ӏаш волчу хенахь, Палестинаш ю-кх. Представь деш, палестинаш ю-кх, дома шайн, районаш шина. Представь де, царна Ӏамош нохчийн мотт бу, нохчийн культура ю, нохчийн истори ю, традицияш ю. Нохчийн истори юьйцуш ца хезна-кх суна школехь цхьа а за. Нохчийн традицияш юьйцуш ца хезна суна. Жалко, цхьа ши сахьт моттам бара цигахь. Литератури, родной языки, кӀирнах ши сахьт. ХӀинца иза дӀаяккха еза бохуш уже чукхуьйсуш яра. Еза де, дӀаяккха еза, шайга нохчо дӀаяккха, улле дӀаяккха. Халиф, тхоьца болх беш йолу Сирико ас хаттар деллера цуьнга. Шу Сирияхьа и шо кхаьчча чохь маре яхар нормально дуй аьлла, цо соьга элира хаьий хьуна. Да, шайн нормально ду и боху цо, хӀунда бахара ахь боху. Ас боху, и шо дац цунна баха ас. ТӀаккха цо соьга хӀун боху хаьий, цецъяьлла боху цо соьга. Вот оцу йоӀан дас-нанас дӀалуш яц и боху соьга. Церан проблема ма ю и, боху. Цара дӀалуш хилча нормально ду-кх и, боху цо соьга, представь до я. Дебилизированное быдло стадо олу цунах. Цхьа принцип йоцуш, цхьа мораль йоцуш, цхьа честь, цхьа кодекс. Полностью расчехлить дина. Адамал дӀаяьхна, иштта. Биомасса ю-кх, мясо. Это животные инстинкты, охьабалийна-кх цаьраш. А хӀинца хӀокхаро, хӀинца хӀара хӀун ю аша, хӀара дерьмо юьйцуш ерг вайна юкъахь ца олу? Шаьш и дӀайийца а ца яхь, хӀинца хӀокхахь дӀахӀитто а ма яра ублюдкаш. Нохчий цхьа хӀун яздинга олий, нохчий цхьана хӀуманна тӀекховда хьовсуш ю, дӀакего, хьажа волу, хӀокху Делан, нохчий хӀума олий, цхьамма дӀабуьйлу уьш. ХӀо тӀехьа дӀадиллина, хӀокхеран дино хӀун боху те аьлча? Вай, Санта-Барбара ю-кх чохь, просто эршо ю-кх, представь, не? Ах, и ша долу хӀума хьайна дойуш кхаьрга хӀун ала деза, хаа ма хаьа хьуна? ХӀинца хьажа, хӀинца хӀара къамелаш деш болу наха, хьажалахь, цара и сен ца мега, и магдан неӀ а ма бу цу бусалба динехь, главное, и шичица виса а боху, несица виса а боху. Это махрам воцуш. Хьо цигахь вуьш валахь, махрамиг хьежа а ца оьшу, а диканиг туькана вахана, батон эцна, 5000 накха биъчахь мегаш ма ду бусалба динехь. Дера ду-кх. Всё уже, типа, добро ю хьуна цуьнца виса. И ца дуьйцу кхара. И мара кхетара хӀинца хьайн гергара ю боху, хьан ю боху ма дуй хьайн. Хьуна уже запретно ю. Представь, да, вай дайша мел чӀогӀа нисдина. Хьан йиш ю и, кхетий, уже всё, хьуна и дагадахьа, хӀумма яц уже, таг яц хьо. Иццал тешам бу цу хӀуманца. ХӀорш и сийсаз дан гӀерташ ю. Цундела вай хӀокхеран бусалба дин чохь ас хӀинца гойтур ду хьуна махрам муха, петушня йистхила лаьцна ас хӀинца хьадисаш хьадалор ду хьуна. ХӀокхеран пайхамар боху педофил яц, шен хӀара кхо далин бер дуй, иза шен чохь рараш болуш хойшинаш вукху вокхунга хӀун олуш хилла хьадисаш ма дуй, гаш ворта. Девешин кӀант чу веача, могуш-паргӀат хеттина, дегӀ чу яьлла йиша ю шен боху. Майрачо олу, шича яло магийна ду, цуьнга йист ма хила олу шега боху. Ткъа вай нохчашна юкъахь, шуна хьал довза ма девзий боху, дино магийна далахь а, сайн ваша санна ма хетий суна иза боху, сайн шичой. Кхунах лаьцна эр дарий аша боху? Эр ду, иншаллахӀ. Девешин кӀант, цунна маркхета мегар дац. Иза мегар дац. ТӀаккха чу веача могуш-паргӀат хатта йист хила цуьнан. Отдельно юьсур яц иза, нагахь санна цуьнан молочный йиш яцахь. Отдельно юьсур яц иза. Амма иза цунна яьлла мегаш ду, цундела хьо цуьнга вообще йист хила мегар дац бохуш дерг. Иза вуьшта даже, масалана, Просто ойла йо, что деш долу къамел. И молочный йиш яцахь боху, вайна цхьа достур ду. ХӀара ублюдкаш хӀара а йогӀун цунна тӀе хӀуьттуш. Так, хӀара хӀокхунна тӀе хӀуьттуш яри. Мужчине в основе своей недостаточно одной жены. Именно поэтому существует А, и яц, сабар дала, ас хӀинца важа хьаялор ду, важа ву. Ну, вай бохург хӀун ду, вай дайша охьадиллина хӀума дӀадаккха, кхин хӀума хаза дан, марза дан ма деза кхарна. А хӀорш шайгара хӀумаш дуьйцуш дац шаьш. ХӀокхеран педофил муха лелла, ас ма-аллара, шен накъост волчо 6 шо долу бериг хьажа. И цецъяккха гӀерташ вукхо, короче, дӀавала, хьо ду жима ма ю, вай ши ваша ма ю, юха ца, короче. Он ма мотталахь шегара ду, иштта Аллахо боху шега, цецъяккха. Киснахь хача чохь ма хилли вукхунна, хача аьлча куча кӀелахь. Ладно. Кхин цхьа ирча хӀума хьахор дара ас, нохчийн Ӏадат ду бохуш вайна юкъахь лелаш долу. Маркхетар олу цунах. Жиманиг воккхачун маркхетар иза хаза дика Ӏадат ду, цунна дуьхьал вай хӀума бохуш дац. Амма вовшийн махрам боцуш болу тегари, зудари марбетта балар, иза динан дуьхьал догӀуш, ирча, оьзда доцу хӀума ду. Масала, хьан гергара стегарий хьан хӀусамненан маракхетар, я шичой вовшийн марабетта балар. Дала хӀора боьрша стагана тӀедиллина ду шен чуьра зударшна дола дар, уьш ларбар, уьш Ӏамабар. Ткъа царна цхьа а махрам боцуш болу тегаршка цаьрга куьйгаш ца Ӏиттийтар оцу юкъа догӀуш ду. Ду-ду. Амма цу юкъа хӀун догӀу кхин? И цунна маракхета да мегаш некъаш. Бусалба дин ца дуьйцу хӀокхара. Иштта нохчийн хӀуманна тӀекхийда гӀерташ, ну, шайн иза дин чу дирмо йий, хӀинца дуьйна хӀокхара иштта барт гӀаттича, вай хьадийш, аяташ кегор ду. ХӀинца хӀара адвокат ву, хӀинца иза лийнарг вац, цунна тӀехуттуш верг мила ву хьовсуш просто. Нохчи волуш цхьана бусалба вашас деш къамел ду хӀокху интернет чохь. Вовшийн махьрам боцуш болу боьрша нах, зударий, мер бетта балар, иза чӀогӀа ирча Ӏадат ду вайн юкъера. ДӀадаккха деза бохуш хьахдо цо. Ткъа масал даладеш, цо накъосто шен накъост зудчун маракхийтар, тӀаккха шичой, маьхчой вовшийн мер бетта балар, боьрша нах, зударий. Иза, масалан, и даладо цо, тӀаккха динаца иза мегаш ца хилар хьахдо цо. ТӀаккха цо динчу къамелан жоп луш, оцу цӀахь КВН-чиг болх бина волуш, хӀинца цхьана хьаькамийн гӀонча волу, Ӏедал белхало волу цхьана накъосто ЧӀогӀа ирча гӀиллакхах воьлхна, сий тӀекхеташ, чӀогӀа ирча жоп ло цунна. Хьадина волу и бусалба ваша вуй, цо динчу къамелан реза воцург вуй, масала, шу кхетам хила мега, хӀан-хӀа, динаца мегаш ду иза. Я кхетам хила мега шу, динаца мегаш-м дац иза динехь, амма тхан Ӏадатаца догӀуш ду, и цундела тхуна мегаш ду-кх иза аьлла. Иштта кхетам болуш нах а хила мега шуна. Амма цо шуьга дина долу къамел шуна цхьаьна халахетар долчу агӀор ца дина-кх цо. ГӀиллакхехь, хаза, шуна и дӀахезар долуш, дӀахезча аша ойла йийр йолуш. Всё, ойла е бара. Собар де, ас хӀинца ойла йина цу гӀуллакхана. Хьаерзал хьо петух, Швеция хьена Ӏаш йолу. Ойла йира ас, хьажар со. Шуна хета мегий, иштта шуна иштта хета мегий. Тхуна тхой хӀума мегаш ду, шу Аллахье котамаш, лоьмаш, цицкаша, шуна вай хӀинца шу динехь муха ду гойтур ду. Шу нохчий цхьа хӀума дийца юьйлой, ублюдкаш. Нохчий цхьа хӀума сийсаз до вай, иншаллахӀ рахьман. Шу педофил дин дуьйцур ду шуна хӀинца дуьйна, шу нохчий дуьйцуш долуш. Хьаерзал тумсо хьо, шу ублюдкаш. Шичина маракхетар хӀун яздина мегаш ду бохуш. Шу бусалба динехь хӀун мегаш ду гойту вай шуна? ХьокхалцӀиш. Иштта чу язйо, чӀогӀа дика ю шуна программа достоверно. АллахӀ реза хуьлда Бухарикана. ХӀокху хьажа тумсо, ас шу динехь, шу боьрша доцу динехь хӀун мега гойту, шу педофильский динехь. Дика ладогӀалаш, тумсо дӀаязйо. Сахих Муслим ду хьуна. Книги о кормлении грудью. Хадисы 1444, 1470. Название, хьовсийша, глава. Кормление грудью взрослого. То есть воккха стаг вакхавар. Магадеш ду шуна. Бакхош, и шича а вакхаво мегаш ду шуна кхузахь. Нус несах вакха мегаш ду шуна кхузахь. ХӀунда аьлча махрам, например, махрам хила везаш срочная ситуация йий, нус йолчу, шича йолчу чу ваха везаш. Накха баа беза хьан цунна, пхиаза вуззалц. ХӀокху хӀинца аса пайхамаре зудчо дийцинарг дӀагойту вай хьалхе. ХӀара бусалба дин дийца ма де, нохчийн хӀума кхарна мегаш дацахь, кхеран бусалба динехь хӀун мега хьовса деза вай кхарна. Маракхетар боьха Ӏадат ду боху вай кхара дӀадаккха дезаш. Хаза дийцар боху тумсос, хаза оьзда, хаза гӀиллакх ца вуш. Шу бусалба динера хаза гӀиллакхаш дуьйцу вай хӀинца тумсо, хьаерзал петух. Дика ладогӀалахь. 1453. Сообщается, что Айша сказала. И даже сразу можжег дуьйцу шаьш, маста яц цунах шаьш дерьмо еш. Можжег вуьйш хаза ду, чабаьллаг. Так. А, вот, хӀара ду мощный. Сообщается со зло, Зайнаб, короче, номер 3064 ду моцна. Ну, сообщается со слов Зайнаб бинт Ум Сулейм, что Ум Сулейм, жена пророка, сказала Айше: «Клянусь Аллахом, мне бы не хотелось, чтобы видел мальчик, который уже перестал нуждаться в грудном вскармливании». Айша спросила: «Почему?» Аьлла Ум Сулейме. Ну, хорошо, хьабалош лайш бац, берш дуй, да, нана де дуй, короче, насиловать бой, де нана бохка бохки. Це берш ма дуй, кхара адам, йоккха, шай, тала берш хуьлуш яц уьш. Это, шай ма бох теш дехкари, он дигери бохуш, ламаш дача. Поддонаш йолуш бу кхе зударе. Ой, буйхаллине. Айша спросила: «Почему?» Однажды Са'ла бин Сулейм пришла к посланнику Аллаха и сказала: «О посланник Аллаха, я вижу по лицу Абу Хузайфи, то есть шен цӀийнан да, что ему не нравится, когда Салим заходит к нам». ЛадогӀалаш. Ши, хӀокхеран кӀант валахьара, кхана новкъа хир ма дацара, хӀокхарна новкъа сен дохара, Санта-Барбара йиш, шайн шалаш бохьа еш йолу. Уьш берзан чохь Ӏохкуш ма буй, шайн шайла движенеш гуш. ХӀара уже воккхалла, это, лаьцна схьавалийна лай вац и кӀант. А посланник Аллаха, я вижу по лицу Абу Хузайфы, что ему не нравится, когда Салим заходит к нам, ну, Санта-Барбара еш. Джаги, джаги. Посланник Аллаха сказал: «Покорми его грудным молоком», аьлла, хӀокхо ладогӀа. Хьаехар хьовсуш бусалба динехь Делан пайхамарс. Маркхетар, иштта бу йо Ӏадат ма ду, вукхо накха баа бе аьлла кхай. Она сказала, ладогӀаш, у него же, просто представь, покорми его грудным молоком. Она сказала: «У него же растёт борода». Типа, ша муха баа бо цунна накха аьлла, вукхо къанна даг ма ву аьлла. Посланник Аллаха сказал: «Покорми его грудным молоком, и недовольство уйдёт с лица Абу Хузайфы». Затем она сказала: «Клянусь Аллахом, после того, как я это сделала, я не видела недовольства на лице Абу Хузайфы». Представляете? ХӀара ублюдкаш ю-кх вай дайша охьадиллина долу хӀуманна тӀекхийда еш. Просто ойла еш. ХӀан, дика ду. Бусалба динехь раз аьлла хьайн цӀийнан да цӀа кхочий, иштта бусалба шайна хаа ма деза, такие Ӏайшаца муха еш хилла гойту шуна, раз аьлла чохь веана, цхьа некий человек хуьлий, раз аьлла йогӀуьйту-кх. Цхьа шариӀат долчу меттехь иштта ду шуна. Цхьа свидетельш леха ца веш. Очищение, то-то особо. Кормление грудью аьлча дӀахӀутту моьттуш ву-кх со. Дера доьшур ду-кх. Кормление грудью. ЧӀогӀа хаза названеш ма хуьлу кхеран. Седьмой глава, я, восьмой глава ира бохуш. А вот дагахь Ӏемаш лаьтта го, наизусть. Вот. ДӀалачкъина, да, да. Просто представь, деш подряд охьадоьдуш хила дезаш долу. ХӀокху хьожуш, хӀокху, да, да, да. Иштта хӀара ша дермо, иштта дӀалечкъош вай хьадохуш ма ду яра. Дотан кӀел доьллина, да, да. Дика ду. Книга о кормлении грудью, хадисы тысячи, ну, и всё, да, что глава 8, кормление грудью по причине голода, до скобка, язынга, вот, иш приход, то, что ребёнка. 1455 хьадис ду шуна. Сборник Муслим чуьра. Сахих, уже достойный хьадис ду. ХӀара хьадис аша тӀе ца лоций, цхьаммо, иштта хила йиш яц. Шу бусалба дац шуна дӀахаалашна. Аллахо вечно доттар ду шу, иншаллах. Сообщается, что Айша сказала: «Однажды, когда ко мне посланник Аллаха зашёл, у меня сидел один человек». Представь, даже цӀе яц, мила ву, и шича ву. Ладно, ненаш йолнаг ву, цхьа цӀе яц цо. Один человек ву кхара. Покхо хӀун боху хьовсийша Айшас, да. Ему не понравилось это, боху, пайхамарна хаза ца хетта кхин. И по выражению его лица я поняла, что он гневается мана. ОьгӀазвахана лах пайхамар. Я сказала, хӀокхо шега хьадийцинарг: «О посланник Аллаха, он мой молочный брат». А хӀун ю кхин силича аьлла пайхамаре. Пайхамарс хӀун аьлла хьовсийша хӀокхуьнга. Типа, Ӏочча ма аьлли хӀокхо. Типа, Вукхо ша дӀадерзош дай хиъна хӀокхунна, хӀокхо хӀун яа вури вукхунна ладогӀалаш. Тогда пророк сказал: «Удостоверяйтесь относительно ваших молочных братьев. Поистине, вскармливание считается только если оно утоляет голод», аьлла пайхамаро. И хӀунда олуш ду хаьий шуна? Иштта долу бер дац далин долу. Вообще бер дина а дац шуна цо хӀокхо. Короче, хӀаллакмайница вай ваха. Вообще бер хилла яц шуна. Иштта долу бер дац далин долу. ХӀинца хилийта цунна 18, бер ма ца дина цо цхьа Ӏаза. Цо хьанна шура яа волу? Это шу? Типа, Аллахо кхел йийр ю хьуна аьлла, цуьнга хӀума ала ца ваьхьаш. Но хӀокхунна и Ӏайшата бала бац шуна, Ӏайшат кхунна тӀоххал дӀайуьйшу, кхунна да вуй, Абу-Бакр Сиддикъ. И цунна дуьхьа чехка дӀайигна, цецъяьккхина ма ю кхо Аллахе дуьхьа. Шен гондахь мел болчу эбанаш хьабалийна кхо, шен го чӀагӀбо ша аьлла. Хьан массеран чӀогӀа тӀехула ваьлла. Это гергарлонаш тесна оха. Церан чохь дерг шен чохь хьадийцийта разведка йогӀуш, хетий? Ӏумар бин Хаттаб шича ялийна кхо, мила ялийна, цхьаъ ялийна, хӀокхунна йоӀ ялийна, вукхунна. Короче, массеран чохь ву кхара, шен гондахь йолу и ублюдкаш яц ша санна йолу. Церан массеран чу зударий бу хӀокхунна чохь. А информаци шен чохь хиъна Ӏаш ша бесплатно Аллахо чукхачош ю хӀокхунна, хетий, киснахь ю хӀокхунна информаци Аллах санна. ХӀара ублюдкаша вайн тӀехь иштта ездит дан мел долу ду вай, иншаллах, кхарна хьадийш дуьйцур ду. Кхин цӀарматнаш ду чу чохь, кхечу сборникаш чохь, Дауд, ХӀунайдин чохь. ХӀара Ӏайшат дац хӀокхеран, мамак яц хӀокхеран, бусалба нехан мать проверенная. Доца ХӀунайдин вообще меттаца цхьа хачича веларий, хӀунда веларий бохуш тӀе а хӀоьттина, нет. Ас боху, хӀорш, представь дайш, хӀара ублюдкаш вай къоман, вайна, вай дайша хӀума дац, цунна тӀе кхеташ, вайна мораль Ӏамо гӀерташ бу хӀорш, муха хила деза, хӀун мега, хӀун ца, хӀун дӀадаккха деза. Просто ойла йой аша цу хӀуманна. ДӀакего яхаш, цхьа а нохчий яц хӀорш. Юха тӀаккха олуш ма ду, шайн тайпана цӀе йоккхуш дийцийша олий. Дер ду-кх. Кхана Ӏуьйранна тхуна атта дан шу хьалха хьакардайта. Шу тхой, вай дайша цӀа ца лелла, цхьа ЧП йинчунна тӀехь болу. Милаш тайпана, нийса кхо де хан шуна шайн ублюдок хьаяле, шаьш цхьа тоьлларг шиъ цец йоккхур ю шу олий. Дукха сиха шаьш хьаваллош ма хилий. Хила дера, хила дера. Дера хила-кх, ца хила алаш хьадуьйла. Цундела олуш ма дуй шайн тайпа дукха цӀе йоккхуш дийцар шаьш дуьйцуш долу хӀума. А вай тахана дӀакегийча гуш ю-кх шуна, цхьа Ӏарбой ю, важа суьйли ю, важа русский ю, важа татар ю, важа монгол ю. Цхьана нохчийн тайпанах хьакхалуш ублюдкаш ма яц цара защищать деш. ХӀунда аьлча нохчичунна защищать дан бакъо яц. Он не имеет морального. Дела кхузахь вийца а яхь ма ду, хӀара дермо юьтучохь Дела муха вуьйцур ву? Дела вита а витина, вообще юьстах ваьккхина, вообще Дела кхузахь вийца а яхь ду. Мораль яц, вообще не имеет мораль, вообще нохчи не имеет морального права защищать это дерьмо. Иццехь кхета везаш ву уьш нохчи боций. Кхин цхьа хӀума дац. Вай хӀара хӀун догӀу чохь дерг аьлча, гинийн, хӀа, цу хенахь дӀаюьйлла уьш цӀога, цо ца олий, хӀара бу Дела, хӀара действительно, хӀара Аллахера далахь, Кришнера, Буддера, Ӏийса, цигахь муьлхха а валахь, хӀара хьаьнгара далахь, хӀара дермо ю ала ма деза цара, буехал ю ала. Буенаг буе ду, цӀеннаг цӀен ду ала. И ца олий, цӀога хьийзадо, всё, короче, уже бесполезно ду шуна. Цигахь цхьа а нохчех хьакха долуш хӀума дац шуна. Я ненан агӀор, я ден агӀор, цхьанна а агӀор. ДӀаяьлла хӀума ю шуна. И алехь, иц тӀе да дезаш ду-кх вайнца. ХӀокху каждочун тӀаьхьа а ваьлла, синагаш летош хан дин Ӏамийна дер дац. Ну, и хьажа Дела иштта. Ну, хьо хӀинца Европехь, хӀинца суна хьалха ца хаьара, иштта хьо бусалба буй хьо аьлла соьга хаттар делча, хӀун ала деза. Ас хӀинца дера вац, я хьо, я со ам олу. Дера олу, 100% уверенно олуш. И хӀун къамел ду ахь олий? Дера ду хьан Аллахо, хьан пайхамаро дина къамел олий. Аьлча хьадийш, левый, правый, боковой чул, гӀорт чул, аьлча шу туш под печень хьадис догӀуьйтуш ду, оп-оп олий, контрольный. ДӀа чу а туьйда. Кхин, короче, соьга бусалба дин, хьо бусалба буй бохуш, соьга къамел ма йийла олу, со уже маста яц хаьца, ловза а хаьций, хьо мичахь вуй, хьан вуй, дан, иллахин, хӀуне луьйш вуй. ДӀайолийша, Делан даш дӀайолу, шуна Аллах мила ю, я пайхамар педофил хилий, шуна ни хрена ца хаьа. Шайн дермо чу а йолий, шайн дермо Ӏама а хьаюьйла, тӀаккха цхьа къамел дийр ду вай. Ад амал яйнаш, ублюдкаш. Вас даимна ойла ма йора и султан, массарна а чохь мел волчун оццул дукха шец хабарш дийцар. Цу бес оццул дуьхьал хӀунда волу те вана, дам вана хӀун ду те бохуш. Мел дукха ойланаш вара гӀанас ца кхечу дац, мел довод шена ялийчий дуьхьал волуш. Ахри кхин дагӀа ма ца гӀал. Ас шега дика ду далахь аьлла, ас иштта шега аьлча, цо соьга аьллачул ойла йо-кх ас, массо а хӀума тӀелоцу-кх вай аьлла, вайна хӀун хуьлу аьлча. Вайна ялсамане хуьлу, оцу хьанна гина а ма яц, цхьа а юхавеана а ма вац аьлча. Ну, хьо теша ма веза, бахара цо соьга. Мацца загнать деш дӀожан цо адам шен дагахь. Тахьа ша нохчий ца хилла. Не, цигахь. Цунах ца кхеташ ма ву со, ванах, вара хӀун ду те дам вана бохуш, да? Ца хила, цигахь ца хила выиграть ца до ша, хила выиграть до ша бац. Да-да. Цу Аллахе дешар муха ду хьажа? Цуьнга бохучун цо муха бара, а? И цигахь ца хилахь. И цигахь ца хилахь проиграть ца до ша, типа, пустую ша дин леладар. Пустую, вай хьалте ара дерьмо, я. И цигахь хилахь, зато выиграть до ша бара цо. Это и ду-кх церан Аллахах, педофилах тешар, прикинь, да, и ду-кх церан Делах тешар, ма дар, Делах а может, а тешар, это ублюдкаш. Типа, беспроигрышно ю боху шайнаг. Да-да. А со сенах кхоьру хаьий хьуна? Бакъ ала хӀинца, бакъ волу Далла дӀадоху, представь, дӀа ца ху, дӀакхаьчча бу а, вай вари дай бу лаьтташ хӀорта корта айа. ХӀара педофили поклонникаш бу, дӀахӀиттина, хьаяьлла, не, зударий насиловать, бераш тӀехула лелла, нах байина, нахана цхьа. Представь, де, кху тӀе кхаьрга самый страшный динарг хӀун ду? И шайла дерьмо яц шаьш лелийнарг. И Делера ду бохуш, и вообще, короче, шаьш тешаш воцург, шаьш къоба вообще шайн цхьанна кепара касаться деш воцург Дела вац, цунна тӀе и шайн дерьмо тӀе а тоьттуш лелла. И цунах жоп хаттар. И действительно, и буя нах бу уьш. Это шайга Дала аьлла а доцуш. Дала аьлла, и ма хӀинца кхара вайна йогӀуьйтучу олу-кх, и вай цхьа, вай дайша вуьйцу, цхьана а хаттахь, язычникаш буй, буй хӀумаш олу, кхара малхан поклоняться дина, хӀун аьлла калли. А вукху нах, Дала аьлла, да ца аьлла, дера ца аьлла. Дера ца аьлла-кх Дала, соьга-м ца дийцина, цхьанна нохчи дайша, тхо дайша, Дала хӀара де боху, и Дала и де боху. Шу бала болуш яц, шу молланаш ю боху, шу проституткаш. Аша и подмена понятеш еш, Аллахо бохуш дерг хьакхетош, Дала аьлла олуш, Дела бакъала а Дела вац вай тешаш волу. И цунна тӀехьа а лаьтташ, ша Аллах мел кӀел Ӏуьттуш, шу ублюдкаш ю-кх тхуна юкъахь лелаш. И коренной дош ду цуьнан. И коренной дош ду цуьнан. Дала боху олу цо иштта цхьа шен хезча санна дац цо олуш. Ас цуьнга масийттаза олу, шен ца хезча санна дуьту цо, ас дукха аьлла-кх цуьнга. ДӀаяла, Султан, хьо Дела веца хьакъ долуш стаг я, хьайн Аллах веца котам. И тӀе Аллах бо алар аьлла, уточнить, и тӀе ца таӀа ду, ас боху, Аллахо бохург боху цо, Дала боху олу цо, ю. Представь де, иццал чӀогӀа вай хӀуманна тӀехьакхабала лууш ду, и тӀе. Юха тӀаккха боху шуьга, йохчу ваьлла, любойчуьнга ас даим олуш дуй. И ма далийтийша и чекх. Мичахь Дала боху аьлла, аятий название ала, Аллах ву цигахь вуьйцург, Дела вац. Муьлха аят чохь вуьйцург Аллах ву. Рахьим ву, Рахьман ву, Бухман ву, на ахи, ухти, шен цӀераш ю-кх цуьнан 99. Иза то цӀе хууш ерг вац, иза ша тухуш ша а хуьлу шуна. Цуьнга трон хьаяьлла шуна. Вообще бӀаьрг нагӀа туху зана, Сулейман трон хьайохьуш верг. Жинашал чӀогӀа ницкъ болуш хуьлу шуна иза, то цӀе ерг. И шайн Аллах вийца аьлла иза котамашка. Вообще Дела цаьрга хьеха а ма вайта. ХӀунда аьлча вай буян нах ма дуй, вай жахӀилш ма ю нохчий. Цхьа язычникаш, цхьа буян хӀун аьлла, мушрикаш. Дела вуьйцуш. Языческий Дела ву, Дела. И боху, нохчи шен маттахь Делах тешар ду язычество. И баьхкинарш, и муха олу? ХӀокхара муха олу? Кафирш муха олу хӀокхара? Аллах къобал ца веш берг. Иштта иза вай дайшан цӀе туьллуша, иза христианствоно, язычникаш, хӀун аьлла, безбожникаш бохуш. Цара тилла, хӀокхара иццахь цара хьа а лаьцна, цара джахилш аьлла кхара, многобожникаш, хӀун аьлла олу. Именно шен маттахь Делах тешар, шен маттахь Дела къобалвар бохург ду цуьнан прямой перевод, представь, деш. Исказить дина ду шуна. Именно и семитский религии дерьмо яц, иза христианство, цо исказить дина ду шуна вай дайшин кхетама. Вай дайши боцуш кхин а дуккха къомаш а ду, викингаш а ду. Викингаш, христианаш вовшахлеташ, хийла исторически динош цаьрга хьоьжуш, цу чохь и моменташ хуьлу-кх, дукха хуьлу-кх цу чохь. Циггахь дукха иза дерьмо ю-кх. И кино чуьра момент хӀоттийна цхьа. Цхьаъ вара-кх вайн, оцу чохь ЦӀаронин олу, оцу чохь вон дечу волуш, цхьа хӀун аьлла олу, дечу вахь, мусульманашна, оцу чохь а вара и, цхьаъ ваьхьаш. Бусалба дин хӀума ала, но нох, яра цхьа буьйсанна, цхьа тишина йолчунна видео хӀоттийна, жин меттах делара цунна чуьра христианский. Короче, и хӀун боху, и хӀун боху ду. Типа, Ӏийсас вай дайша, хӀун аьлла, шанс елли, хьала бу вай дайша. Аз бо, суна-м ца оьшу, цхьа Ӏийса ба, сан дайшна а ца оьшу. И хӀун къамел ю ба ас. Цхьа обязательно ван а веана, кӀелхьарбаха безаш бу и вай дайша, представь, дайша. ХӀокхернаш, видите ли, дешинаг тоьлуш ба, чӀогӀа кӀентий бу, цхьа уже бохьа кийча Дела а волуш, уьш тӀелаца. Вайнаш тана охьа а таьӀна, унизить бина, шанс елла, цхьа къурд алийтина чу буьтуш бу. Представь, дайша, просто къамеле ойла еш цунна. Цу хенахь дуьйна кхин кху чу и ву ша аьлла, кху чу вогӀуш вац и, цу буьйсанна шена тӀе дӀаделлачул тӀаьхьа дуьйна. ХӀан, ца оьшу Будда, Кришна, Ӏийса, хӀун, Мухаммед ма пӀеза, Аллахари, Кришнари, цхьа гечдина чу буьтуш, цхьа ца гӀур. Охьа а таьӀна, шанс ло вай кхарна, хӀумма дац, дӀаелла хӀумаш елахь, шанс йита еза кхарна. Да, иштта дац. Нохчийн къоман дайша, бакъ болу дайша бу йо, цара хӀо дуьнен тӀехь цхьана къоман дуьхьал дерг ца лелийна, цхьа, и цигахь уьш масса валахь, цигахь уьш цхьаъ валахь, 10 валахь, цхьа Дела реза хир воцу хӀума ца лелийна цара. Это вай тахана, вай хӀуманна бух бу. ХӀокхара цу тӀе, шу нийса ца кхета боху, шу цхьа хӀума яздина хила еза, шу писание. Цхьа писание хила оьшуш яц, цхьа хала хӀума дац. Шу писание, шу дерьмо тӀеваьлча, хьо адам доцуш волу. Хьо книги тӀехь бохучуьнга ладогӀа волавелча, хьайн адамалла йита езаш хуьлу, хьан бакъ болу тешам дӀатаса безаш хуьлу. Дера хуьлу-кх. Хьайна ма луъу теша йиш яц, хьан книго иштта ма боху аьлла. Хьайна хетарг яц, хьайн мыслаш уьш дӀа а яьхна, хьайн хьекъал дӀа а теттина, хьайн кхетам охьа а тесна, цхьа дебил яц, цхьа аморальный. Цо яздинчунах теша везаш ву ас. Суна дика вайза Дела аьлла. Представь, де цхьа мудако яздинчу. ХӀинца цунна дика кхетам бу-кх Делаца юкъана, связь дика ю-кх цунна. Ткъа вай дайша цхьа а связи ца ваьлла. Ас яйтина видео йолуш яра. ХӀинца тӀаьхьа. Дика доза. Если учёный в области шариатских наук будет изучать русскую литературу по человеческому анализу, например, Толстого и Достоевского, а также другие их книги, то он обнаружит, что они схожи с тем, что содержится в Коране. Их анализ близок к тому, что содержится в Коране. Тот, кто знает Коран и его толкование, если он извлечёт пользу из слов, содержащихся в их историях и длинных повествованиях, даже если он не мусульманин, тот обретёт мудрость. Почему? Потому что они не служили никакой философии. Русская литература не служила идеологии, они всецело отдались человеку. Здесь мы подходим к важной функции подлинной исламской литературы, которая заключается в служении человеку в том, что улучшит его дела в земной жизни и загробной жизни, что заложено в послании ислама, его религии и вероучении. Они заботились о человеке с чисто жизненной точки зрения, и в этом заключается точка сходства и сближения в этом аспекте. Машалла, блядь. И молла мила ву, Халиф? ХӀинца аса мин тӀаьхьара яра уже дӀабуьйлабелла хӀорш, ламаз ца дичи, цхьа хӀума ца дичи, просто бусалба ду аьлчи бусалба хуьлуш. Иштта дохуш. Толстой вай бусалба ваша ву. И молла гирий шуна, хьуна гойтуш яцара, хӀокхарна гирий те молла? Толстой, вай дуьйцун тӀедогӀуш ма ду хӀара хӀаллак. Бисмилла. Вежарий, яздина къобалдеш бай шун, бусалба цхьа, мел чӀогӀа тера ду Къуръан тӀера хӀуманах бохуш. Гучубойла шу, шу тера вежарий буй, шу цхьаьна дуй хаьа. Гучудойла шу. Алгъат Чапаев аьлла-кх цо дон, Петкас. Гучувойла вай шиъ. Вай дай цхьа киц дара олуш, Ӏуьйранна беттана пича суьйранна гучуболу олий. Вот. Иштта ситуация кхоьхьуьйту селларга. И всё. Йо, ара долу, да. Ну, та. 10%. Шен къоман бала болуш сачӀор. Алкхида. Цунна къаьмнаш орца ца дехьа. Сийна ца юкъара вайн тӀехь еш. Орца ца дехьаш дер дац хьуна. Рицкъан белхаш дуй. Рицкъи, свободи, нах. И вай хьуна хӀокху юьйлале ша петухиш яц, бусалба шаьш болелла мажош. Петухиш хьаялуьйш, цхьана бор еш ша юьллуш, шаьш кехат аннулировать дайца. Бусалба ма ду деза насихьат деш, нохчийн маттахь. Ас аьлча хьади. Йоккха движение яккха еза кхузахь. Мама, дӀаязва ши йо, старый педофил. Бам, хьуна цигахь Лубянкехь хуьлу-м ца суна, уже конторин хеш ма вий, уже старый педофил аьлла, позывной дӀаяздина йогӀун цара хьуна. Ай, дай до, йо, котам хьо ма ярил. Вах, хьан хазаеваш ма ца беш вах, бам. Это, тӀе болх беш. Беш бац, уьш беш ма бац, аш хӀунда аьлча гӀазкхи вац, и лелар ма вац, педофил защищать еш, ублюдок хьо ма ярил. Де лелар вац. Народ практически исчез бы с планеты. Тхо хьуна вай деш ламазора, ахь нийса дерг ма бахха. Ма чӀогӀа элира цо вай деш ламазора. Мискар с Франции, сатанер, сатанер, олуса мол, из думаю, шухса, ногӀун мех дахьийцтанаш. Аккуратно, хьадийш, эчти, киснаш дегӀала. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга. Махкой вайнах, нохчий цхьа кицанцийна долу лаьа суна вай къамел а. Вай дай олуш цхьа кица ду-кх: хьалха ца хьожуш, ког ма боккхийла ахь, юха ца хьожуш, дош ма олийла ахь аьлла. Вай тахана йолуш йолу технологицийна ахь деш долуш долу къамел а, кхозлагӀниг хезаш волуш бен деш дац иза, цхьамма запись еш хуьлу, и кхолла а, тӀехь ала а, хьуна тӀехтоха а, массо а агӀор а кӀело еш, деш хуьлу дукха долуш долу къамел а вай вовшийн, хӀинца хӀара технологи, к сожалению. Хьо цхьаьнций къамеле ваьллачу хенахь а, ахь къамел дечу хенахь хьайн къамелан ахь дола дан дезаш хилар гойту, нахана вовшийн юккъехь вай тӀекхуллуш долу дешнаш, вай олуш долу хӀума а, мел деш долуш долу къамел а дӀаяздеш ду нехан. Хьайна ца везаш мостагӀа и велахь а, эхь олуш долу дош а ахь ларийчи, ахь аьлла долуш долу дош деши делахь а, ца аьлла долуш долу дош кхин а деза ду хьуна. Стаганна цунна юьхь-дуьхьал ахь аьлча, цунна халахетар долуш, цуьнан сий тӀе кхойкуш долуш долу дош а, ахь букъ тӀе яхьаш алар, и чӀогӀа, кхин а чӀогӀа хала ду хьуна. Къаьстана хьо кхечу къомацийна хьо къамел деш велахь а, хьайн къомах, хьайн мотт, гӀиллакх-гӀуллакх девзаш волуш волу стаганна хьо лера кхин а доккха сакхтий ду хьуна, гӀиллакхехь дац хьуна, оьздангалла яц хьуна иза. Хьо цунна хьалха диканиг хир вац хьуна цкъа а, цунна хьо лахара хетар ву хьуна, аьтта кӀезиг хетар ву хьуна. ХӀунда ЦӀена боху, баса. И залуш деш вег вац, кхечаьрга зудабераш дӀахьежош, и вуй и накъост. Хьалха кхечу кепара вари, цхьа кхин вид ду цунна. Аса гойту, ниццера сатанер ву кхара. Так, собар, баса, нийса боху, кхечу къоман тӀе а тевжина, шен къомах волчарна лера ахь хӀинца хӀокхахь дуьйцуш вагахь шорта ма ду. Шуна шайгахь нуьцкъ тоьар бу моч, шу дӀадуьйдалера, хӀинца ши скорость яьлла шу. Юьхьиг байна яц шуна, шуна хӀара мел ворхӀ дер ду, шу вообще понятие йолчу тӀе дац пока. Шу тупой мозгу осознавать ца до, шуна хӀара мел бале дер ду. Так, Джавада. Хьан хӀокхахь мел грозно ву хьажал хьуна. ХӀинца Ӏад тӀе боху цо, бераш галдагӀийта, хӀума ма ала, таппале Ӏад тӀе шаьш дуьйцур ду боху цо. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вид даже мел грозный да, да. Со вай эго и вистхуьлча. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкой вайнах. Вай хӀара кхайкхам бар Ӏалашо хӀунда ю аьлча, селхана а кхозлагӀчу январехь Панкисера султана иштта и цхьа Делах яьлла мостагӀа, Делан мостагӀа цхьа Делах яьлла хӀума, антитеррор аьлла, оцу чу а хиъна, цу чохь а цуьнан цӀийний дебаташ ем и хӀума а яцара иза, оцуьнан цӀийний 4 сахьтехь цаьрга ладоьгӀуш Ӏийна вай, вай кегийрхошка а боху, иштта хӀинца царна и площадкаш луш бу бохуш болчу нахе а, и площадкаш а цара царна лур йоцуш а, и нах а вай вешан къоман юкъахь болчара массара а единогласно и ду вай, единодушно массара и дӀакхайкхор а, оцу Алхан-Юьртара шайн наха а и кӀант, и таг а дӀакхайкхина ву. И цуьнан цӀий хьанал дина ду. Вай, цундела вай а оцу стаганна вешан доьзалша а, вешан кегийрхой а царна тӀаьхьа базийта ца беза, оцу нахе дӀахаийта деза и Делах ваьлла стаг хиларца а, дин ислам чуьра и араваьлла хиларца а, цуьнца цхьаьна цхьаъ вай ваша-м хаза скромничать деш, хаза, ийманца, исламца, собарца чекхвелара цунна и дин ислам дӀадовзийта а. Амма и стаг а дин исламах а, и яхь мел чӀогӀа доказать дичи, и хьуна, я, и дин чу вогӀур волуш, я оцу динаца хьоьца гӀуллакх долуш вац иза, шена оцу чу хайпе Ӏаш ву иза. Цундела вай основном долуш долу, кхин дех долуш долу къамел а вай вешан канал чохь а, Ассоциация ЮТФ аьллачу канал чохь хуьлуьйтур ду шуна къамел, кхин дех дӀа къамел хӀара доцца а вай кхайкхам беш боху, оцу нахе а, оцу стаге и санна болуш болчу нахе ла ма дехьара аша, шайн доьзалшка а ла ма дехийтара аша аьлла. Вай, имам ШафиӀис аьлла, Далла къинхетам бойла цунах, Ӏилма долуш волу стагца къовсавелча, ша цкъа а цкъа эшна ца карийна шена, Ӏилма доцучуьнца къовсавелча, ша цкъа а цкъа тоьлла ца карийна шена аьлла. И санна болчу нахаца дин къийса уьш нах бац, уьш Делах йолу хӀума шу уьш, вай вешан доьзалш лардан деза, хӀорш дуьнен чу йовллалца вешан Ӏадат хӀун ду ца хууш, дин ислам хӀун ду ца хууш хила дац вай, алхьамдулиллахӀ, вешан дин дойзуш, вешан Ӏадат дойзуш, хьадаьхкина, хьадохуш нах ду вай. И оцу Алхан-Юьртара, и хӀара цхьа боьха хӀума яларх, оцу Алхан-Юьрта чохь ма вуно чӀогӀа къонахий а, дика нах а бевлла, Дела реза хуьлийла шуна ладогӀарна а, вай основном къамел а вай канал чохь хир ду шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Баса, дех цхьа Ахмета дӀавоьдуш тӀехь саламаш луш вара, салам-маршалла ду махкой, и хӀун цӀог дер ду ахь? И бусалба дин хьайниг мича догӀу? ХӀинца хӀокхул хьалха цо дина къамел дац. Эсте хьаьжча гӀийбат деш вуй, дӀаволавелла гӀийбат тӀера. И до тӀехьаш лер дац даган, хӀинца хьалха лер гӀо ду бахара цо, хӀинца ша дӀаволавелла. И эсте дӀаволавелла. ШозлагӀа дерг, и инарас дӀаволавелла Ӏадат бохуш, вай и ша чохь жима волуш хиллехьара, цунна хаар дара, и Ӏадат ваша, цхьаллиг цхьамма хьахош доцура. ХӀинца тӀаьхьа бан юкъадаьлла доций, вай Ӏадат, вай Ӏедал дара. Нохчийн Ӏедал муха дара хаьий хьуна? Хеза хир ю цхьа эшар, до цхьа шиъ тӀаьхьа виснера, цхьа кхоъ воккха стаг вара, цкъа а тӀаьхьа вуьйш вацара дона, тӀеман хьалакхойкхуш хилла уьш, тӀаьхьа хӀунда висина аьлла. Эццахь Ӏедал уьш болу дера. Хийцан царе дац, Цхьамма зуда ялийна хила шуна истори йовза дера, ега ца юьйцу аса. Важа и кӀанта, и йоӀ вовшах деша хилла, кхечуьнга яхана хилла, тӀаккха ирсе хир бац аьлла. Цхьа гӀазкхийн маттара локхуш ю-кх и дона. Вай Ӏедал дара. Понимаете? А и накъосто, ша жима волуш хилар, Ӏедал эр дара, цо Ӏадат боху. Суна тӀехьаьжна, Дала гечдойла суна, суна и ца хета и нохчи, и накъост вац. Нохчи хилча, цо иштта дуьйцур дацара. ХӀинца цхьаъ дийци цо, тӀехьаш ма ле бохуш. А ша тӀехьаш луьйш вуй. Юха нах призывать беш вуй, цхьа радикальный цхьа термин шу кхийсира цо, и дан деза цуьнан, важа дан деза, вен веза бохуш. Эхь доцуш стаг ву хьо, мила валахь, иштта дийца вацара хьо, жима вац хьо дона. Эхь до хьуна. Хьан доьзална хезар ву хьуна, хӀинца хӀун могий, эццахь и дийци а хӀокху хьара дуьйцуш ву хьо. Сел хабарш дуьйцуш. Хьайх дуьхьал хьой нисло, нах нисбан ца гӀерташ. ТӀаккха цхьаъ хир ду хьуна хьайчунах. Шайна ма ле боху. Цунах хьакхаделча, ма дийца, сийсаз ма ве шайниг боху, когда его коснулось. А когда он чужих сыновей, братьев призывает кортош хьадаха, это ничего. Иштта дегахь вай дайша эхь дайна йовсар алар дац. Цхьа наггахь хилар и случай, цхьа чӀогӀа редко хуьлуш дара йо. А тахана дукха яьржина ваша дона, оцу чухула дона. Суна ма цара хӀун ду, да. Хьайн роликашка хьажа дукха вага. Наха хьалха йоӀаш хӀуттур вац хьо тӀаккха. ТӀехь хьажий бай дош ма. Вот именно ахь дийцина дешнаш ма ду хьуна дуьхьал дечу деш. Йолуш хир ю. Нехан нах бай бераш кхойкхуш ву. Эхь дона. Къанъелла къокъа дона. Аса жёлтый ник йолуш, цхьа ник ю жёлтый точка болуш, и видео хьажа Ӏачу хьалатен вайн. ЧӀогӀа цхьа иштта бух бух къамел деш, цхьа накъост хьуна. Чулацам болуш кӀорг. Безаш ду-кх и зарплаташ ийдина ду, вообще задний а ца луш, и синош охьадоккху деза-кх аша кӀентий. Ма лолаш, Делан дажо ма довлаш, бакъала цхьа хӀума ду, хӀо цхьа къаркъа мелли, эца косяк оьзий олий, вадой, а саг дӀавуьгу аса тӀам тӀе. И дӀа а вуьгий, охьа а вой, цунах цхьа тӀемалой а вой, батальон а йой, цунах. Делан къаркъа мел са кху тӀом бийр бу. Всю жизнь шен 100 грамм йоккхуш лелла сагана. Анна ша уьш волу сагана хӀун тӀом бийр бу, вуьйлаш ша вуьлело ца хууш, дурак санна вуьйлаш лелла сагана. ТӀом беш берш шайн тӀаман подготовленный вай арми ю, дукха ахчанаш дойтуш вай махкахь, кӀентий бу Ӏедал балхахь хилла. Оцара тӀом бан беза кӀентий, юха ма довлалаш шу. А и миска нах цӀа а битта безар ял хета суна, меллаг, оьззаг а шайн цӀа а бахкийтина, шайн 100 грамм яьккхина, шайн гӀаж тохахь, мийра тохахь, чӀогӀа а бина, битта беза уьш цӀа. ТӀам тӀе дӀагӀолаш кӀентий, баккъала а вай чӀогӀа йоӀарш хӀиттийш яц. Ассаламу Ӏалайкум, ГӀалгӀай махкара. Аллах. Ма, вахадашис дӀадоьду. Хьой Рамзанний, шаьшин. Хьо газа бохуш, хьовша чучча еш, шу, цхьа хьовша реза доцу кепаш хӀитта, шайн цӀахь хойшина Ӏе, шайн диванаш тӀехь, шайн чӀагӀарш муьлш. Шайн диван диканиг кавказ озош, аргентинский. Нохча тӀом бийр бу шу меттана. Шу гӀазкхашна кӀел дийшина аша бан ца беза, и гӀазкхашна кӀел доьллина долу къам къомо бан беза. Ва шу юкъа цу гӀазкхашна кӀел йийшина шаьш байша ара йолий тӀом. Шу, да, йоӀарш шу хуьттуш ду-кх, нохчийн бац йоӀарш хуьттуш. Идите нахрен, Ахмедханов. Чохь дойнаш дара, кхета, эхо цӀаг йоша, ба, кхера, шу йойтчий а ца кхера велла, кхета, йо. Шу ба шай хӀун кара аша юьтуш ба, шу керташ тӀолу яхаш, йойту дӀайо, тӀе патарм ба ца яхаш. Кхета шу, ца кхера велла де, ца кхера велла. Шу нер яьлча ца кхера велла. Проституткаш еш ма дай долу. КӀентий боху хьалхара бала безаш. Шайн цӀоган дола дан нах йоцуш йолу. Шайн дом печатехь яьлла йолу нер йийцийта лаьий шуна? кхера мила велла, вай дуьйцур ду шуна, Дела дуьйцур ду. Дела дуьйцур ду. Вай юьхьӀаьржа хӀуьттуш ду. Дела дац вай ам юьхьӀаьржа хӀуьттуш. Шайн тӀехье йоьхкина долу шу ду-кх юьхьӀаьржа хӀуьттуш. Шайн Иванан шайн тӀехье царна отработать деш. Шу царна кӀелахь ца Ӏийса, мегаш яц шу лайш хьала ваха. Цига вогӀу веза аьлчи, дика ду, воьдуш ву аьлча, шу де герз хьа а эцна, шуна дуьхьал тоьхна велча сийлахь хир дара. Вай юьхьӀаьржа хӀуьттуш ду боху, в общем, Ӏовдалан дара хьуна цо аьлларг. Вай хӀун ду хӀуьттуш ду юьхьӀаьржа? ЮьхьӀаьржа дера хӀуьттуш ду вай, гӀуллакх долчу вай дӀагӀерта Украине, Сире, тӀаккха хӀуьттуш ду-кх вай юьхьӀаьржа. Нехан коьртеш баьхча, тӀаккха вай юьхьӀаьржа хӀуьттуш ду. Нехан махка семьяш дӀайига, нахагахь карахь йича, тӀаккха вай юьхьӀаьржа хӀуьттуш ду. Дера дац Ӏа тӀайчарна. Да-да, хӀара хӀинца дуккха а ма яц цара дӀайигна вукхо опустить йина нахана юкъахь, типа Россия авторитет ву бохуш лелаш верг вац, дӀайигна хьо газ ю, козёл ты бохуш, хетий? ХӀинца ма ду хӀара опустить йина. ХӀинца и муха хуьлу тӀаккха суна ца. Вай цӀахь арми ю Ӏамош. Вай хьан бераш догӀуьйту хьо а вон тӀаккха, вало, хьо молуш, узуш вац, хьо, короче, чӀогӀа дика кӀант волуш ду, вало, хьо ахь бе тӀаккха тӀом. Молуш берш, узуш берш уьш ца баа байти. ХӀун гон вао, но елла говр, хӀун яьдинг боккхур болуш. Онда говраш санна кӀентий бу хьуна улле. Пхьаьрш кӀелхула, троллейбус лелхар йолу ши пхьарс дац чӀогӀа кӀентий. Я хьайн уллехь болу чӀогӀа кӀентий дӀахьажа бе циге. Хьо хьанах ларлуш ву? Россия хьан ваьр цхьа а дац, хьо хьан насиловать ван кхуьйрахь. И цхьана уллера онда кӀентий дӀабохуьйту гӀийла мисканаш ца балбай. Арматура сеттор йолуш, тӀехьа ваьлла чӀогӀа кӀентий бу хьуна уллехь. И цхьа эшар яра-кх хӀокху тӀехь йилан Путин, зударий Украинера хьалахка хӀокхе бохуш, цхьа Сирия цара лохуш яра моьттура, палестинцаш бара те уьш дон, эшарш доьхуш бара. Сирийчу бара, сирийчу бара. Царел хьалха нохчийн зударий хьабалбе шен бохуш дон, цхьа нохчийн зуда ю шен тегришан, и дон эхь, иццахь дон вай юьхьӀаьржа хӀуьттуш. КӀай Ӏаьржа къасто хууш вац ас, хӀунда цхьа а таг мила ву, бадегӀ ван ала суна ца вайза. И ду эхь, вайн тӀедогӀуш дерг. Вайн лаха ца лаха. Ас хӀинца и мила ву гойту хьуна. Хьайна опустить дина. Дуккха хан ма яц, нахана дицдала мотт цунах. Шмакос. ДӀахӀоттина, козёл те аьлча, дӀахӀуттучара, шмакониг йисина мотт. ХӀинца ма ду аш ша цара опускать дина. Кадыров в данном случае, там же дать ему впитать. Тебя, хорошо. Я, говорит, говорю, что ты козёл или коза. ХӀинца гайта, хьайн тагал гайта, хӀинца ма ас боху хьоьга. Хьо таг борша вац боху ас, хьо къаравала догӀун. Делан неӀалт хилла хьо ма ю боху ас. Хьо йоккха газа ю боху ас. Он знает, что Хьо бохуш дара цо, хӀинца лехкар хӀинца. Вай вахьар шуьца ду боху. Вай-м дац. Да, да, да. Дац вай. Хьай нахана а газа борша таг яц баьхча, диста, хьа гӀор ву, ла ажу ийца.